I le soafa manu malo le tātua li whaole Jesu Kirisi o toe whaatalofa atuai le pa ia mawalunga le atinu e maise lau whaafonga le lita e ao. Whaatai le alofa ma le angare leo le atua. O mwhai o na tātou toe mafuta I runga o pia ungarungalo le ea. E ala le tautua le sifonga le lau mua. Ia I lau leiti o whaalongolongo le tasi ono tesi ma le tasi whaamo. Ia whaapefo I le tātou tautua I runga o tātou penga te whailangi. Tā lofa lava. O le tautua le sifonga le lau mua le aso nei o le aso lulu. Le aso lua se furu ma le fito le masina o te sema lua fe lua se furu ma le tolu ta lo falava ala maia tātou sauninga lotu le ate te ilea le sunga I le whawhengainga pasta sione le asi e ka le sia whapoptonga ale tua Samoa Johnson via le Wellington usi maia le whawhenga O le a tātou tapo I atu I le tua I le nei tai au fau. Alo maia, tātou o atu whatasima o I luma o le nofo ari I mamalu o le atua. E ala I le tātou sauninga whare ainga. I le swafa mamalu o le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Tātou te amata I nai le nei tāpua inga. Le atua e, ua maulo nei loto, o te pese lava. E fai pe senga lo ulava mamalu. Ala mai ia I le nā peli ma le kitara, o te ala I le taia o lava. Ia o vai, o te vivii I a te oe I luma o le nuu, o te fai pe senga foi I a te oe I luma o tangata. Awa ua sili lo walofa I le mawalunga o le langi, o lo wha mao ni foi, ua o iao. O le a tātou talo. A fio maia oia nganga pa ia I o mātou loto I le nei tai au fau. Ua mātou wala watu I lau wha unga mana. Ina ia wha uina ai lau whanau I le nei aso fau. A fio maia lo mamalu I le mea nei. A mātou sauni e whaitaulanga atu I lau a fio ma o mātou loto ua wha maua lalo I ate oe. Whatumu I mātou I le oli oli ma lo file mu moni. Ma ia te oelo mātou tama. Ina iei umea uma I le manuia, ma le vi inga e whafo I atu I te oelo mātou watua. Whamanuia e lau upo la mātou whalongolongo I ai. Ta tala iei o mātou loto mo mātou talinga e whalongo. Ina ia mātou langona lo si fufonga lofa I o mātou tangata. Ona Yesu ke viso ua mātou te talo tuai nei. Amene. O se tusi whaitau o le nei tai au e manatu foi e ta pena ina I foi fe au mati ute mga nuenga whai o le nei aso. O mau mai le tusi le mga lia luka I lona mtau kumua mua. Fia whaitau ina le whai upo e lua sumarvalu, whapau mai le whai upo e tolu sifuru. O na toi si I le o le whaitau le whai upo e tolu sumareiva e whapau mai le whai upo e fast sifuru. Wa ulu fale mai le angelu I a te ia o na whape mai lea o ia. Sio ua lofa I a te oe le ua lofa ina. Wa I a te oe le alii. Amu ia oe fafine. Wa vai atu foi o ia o na atu valele o ia I lana upu. Wa tau mana tunatu foi o ia pese ale winga o le nei alofa. Wa fai mai foi le angelu I a te ia mari ai. Awa e te fefe, awa ua alofa ina mai oe le atua. Wa tu lai Maria I o na aso, ua whaatele wawe atu I le atu maunga, I le tasi a ai o yuta. Wa ulu atu foi o ia I le fale o Sakaria, ma alofa atu I a Elisabeta. O le matua o te fia whaonga ina le evangali a luka I lona mtau poe lua, whai upoe lima suma le lua e whai tawina whapea. Ua tupu le poto ma le tino Yesu, ua alofangia o ia e le atua, a toa matangata. O se manatu au tua e tai alai nai fo I le nei aso a o whaawa wai pēr le anganga o le kirisimasi, e whapea lo na whaapuina. O le tangata ua alofaina e le atua. O se vaitau le nei e whailoa ma whaatino ai lo walofa I le ua e alofa I ai.
e ala i le feofof ta inga ma le whaasoaina o mea alofa. O le upu moni, e te le whaia se mea alofa i se tangata e te le fia ma e ita i ai. Pe ita i ane, e le taufisilingia le tele o mea alofa ese. Ua alofa maanga le leima i ai le atua i a te i tātou. Ti ngā lava o na tātou whaalongo tā i le atua ma tātou le usu ista i a te ia. Ai alofa mai pea o ia i a te i tātou. O le i tū wha te ia lea i tangata i utaia, ai maise Israelu le nuu o le atua. Ina ua asia si mai le atua i lona nuu, i lona taimi ua tofaina. I le whase lau tausanga sa no nofo ngungu ai le nuu o le atua, peise i o se lafu mamoe ua le aiso latou leo mamoe. Ai o lea ua tau nuu waloanga le perfeta o malaki e whapea. A outou o e matatau i lo ingoa. E alua e ia te outou le lao le amio tonu. E iai fo i le mea e malo lo ai o na apa au. E tapunia la le tusia malaki o le whengainga tuai. Ai tatala mai tusia lau fai e mungali o le whengainga fau. I le osoa e o le lao le amio tonu lea. O Yesu ke riso ua whanau mai. O le malama lama o le lalolangi. O ia foi o le leo alofa. Na tino mai le wha moe i na wasia si mai le atua, e ala mai ia Maria ma Josefa. E le ngata ia Maria ma Josefa na whana mai a Yesu, e ua whapea foi o na asia si mai le alofa o le atua, ia Elisabeta ma Sakaria, e ala i le whana mai o Ioane le baptiso. E mafua lea, ona o tina ua alofaina e le atua, mai le so ona whaia la se whai unga, ma se whaata taunga le atua i le atulanga, e fua na whai unga pa ia, i le ua ia alofaina. Whai mai le autu o le nei aso, o le tangata ua alofaina e le atua. O lo maua mai le nei lava ma ta upu sa whaita wina, ni nai mawhauwhaunga se tolu, e a fua ai o na wha autuina le neit ai au, o le tangata ua alofaina e le atua. Mua. O le tangata ua alofaina e le atua, ua wha atumuina o ia e le anganga pa ia. Whai mai le mau, i le whai upu e whaasu ma le tasi e whaapea. Ua whaalonga mai Elisabeta i le alofa o Maria, ona oso ai leo le tama i lona manawa. Ua whatu muina fo i Elisabeta i le anganga pa ia. Na alanga i Elisabeta ua leo tele ma ia whape atu i a Maria. Amu ia o i fafine. Amu ia fo i le a whanau mai i a te oe. Whauta fo i. Ua o mai le leo lo ua lofa i o utalinga. Ona oso ai leo le tama i lo manawa ma le ori. O le whatu muina o le tangata i le anganga pa ia. E afu ai ona tutupu wavenga i o tātou o langa. Ma tātou i loa tili ai le mamalu, ma le sili ese o le atua, i to tonu i a te i tātou. E afu ai ona perofeta ane, ma tautala i ngangana ese, o ngangana fau i o le langi. E whape fo ia Sakaria ina ua toi tautala o ia sa ngungu, sa whatu muina o ia e le anganga pa ia. Na afu ai o na perofetane le toi ina ma whapea na upu. Whafetai i le li i le atua o Israelu. Ina ua asia si mai o ia, ma tongi o la ina lona nuu. Ma ua whatu ina le nifo le o la tanga mo i latou. I le ainga o lana au auna o tāvita. I oe, ua mafua o na asia si mai i le atua, ma lofaina Sakaria ma Elisabeta, ona o tangata ua whaatu muina i le anganga pa ia. O le tangata ua whaatu muina i le anganga pa ia o le manatu e lua, e tumu i le loto o taritonu. I le whai upo e whaasu ma le lima i le ofo alofa atu o Elisabeta i a Maria whaapea. E manuia fo i le whawhine e taritonu,
A wae tau nuu upu uma na feta lai mai ai le lii ia te ia. I oe, e alofa le atua i tangata talitonu. Mai o le ki fo i lea o le ngaluenga whaata lai. Ia talitonu tangata ia Yesu ua liutino tangata. O ia o le alo e to atasi o le atua. Na maliu matoe soifua manu malo mai le oti ma le tuunga mau. I le tusi le ngalia Ioane sumar fitu faipo e lua sumar tasi. O lo o tatalo a Yesu e whapea. Lo utamai. O la utatalo le nei mo i latou wa e fo ina mai. Ina ia tasi i latou. Whapea o ta ua fo i ua tasi. O oe o i to tonu i a te au. O au fo i o i to tonu i a te oe. Ina ia tasi i latou i to tonu i a te i ta ua. Ina ia tali tonu le lalolangi, wa e awina mai au. O le tangata tali tonu e manuia o ia, mai te le alofangi a ina, ma le amana ia ina o ia e le atua, i taimi asi mai ai o ia. Mai o le fatu atoa leo le ngaduenga wha misionare ke riso, ma le au apostolo i to tonu ar tuspa ia tali tonu tangata i le atua, ma lili watu ia te ia. Sala mōma ianga sala umalava, a ia talitonu ma whaatu atua i le lii o Yesu, e ola ai o ia. O le tangata ua lofaina e le atua, o le manatu tolu, e tumu i le loto mauralo. Na toi fo i le angelu ai fai mai le tali atua Maria i le atua. Ua fia lava lo loto i le atua lo whaola. Ina ua sila mai o ia i lana au na fafine ua faa maua lalo ina. A wai a mata mai nei o na faa ia mai i a te au o tupu langa uma. Na toi faa pea upu a Maria. Ua tūle ifo e ia o alii na yo lato nofo alii. A ua faa ea ina e ia o e faa maua lalo. Ua faa ui mai e le atua lo na alo i le manava o le ua ia alo faina. A wā o le tina ua whaatu muina i le loto maulalo. Samo ai le atunu pene. O lo tumu le tātou lalo langi i tangata ua alo faina. O lo tumu foi i lo tātou lalo langi i tangata ua itangi aina ma ino si aina. Fai mai le mau ua fai nei mo tātou matua. Ua tupu le poto ma le tino o Yesu. Ua alo fangia o ia e le atua. A to fo'i matangata. E esele mana i o tangata i soifua, maola ai alofangia ina e le atua a to fo'i matangata. O se tangata ua whaatu muina i le anganga pa ia o le atua. E tumu i le loto talitonu i le atua. Ai maise o le whaatu muina o ia i le loto maulano. E le su angofia auro ma pe nina whape nei lo tatu si o manga. O lo tātou wola ai nei, ai maise o le mafu anga foi lea, na lofangia ina ai e le atua Maria ma Elisabeta, wa awala mai ai le tama ua taua o ia o le teu wala, na te whaalau le leia le ala o le ali, ai ua awala mai ai foi ma le tama ua taua, o ia o le ala, upumoni ma le ola. Samo ai, ia whaile nei fe au le lei mo oe maa u mai tātou uma mo le nei kirisi masi. Ai maise o le alo atu mo le tausanga fau. Ia avea oe o stangata e alofangia ina e lou ainga. Lou nuu ma lau e kalesia. Tu nei lo wola wha maua lunga ma lo wola wha sausili. Lo wola fe alo whai ma lo le awa i nis tangata. E lele leise tangata ino sia ina ma itangia ina. A ia whai oe ma tangata e alofangia ina, e le ngata ina alofangia ina e le atua, ai atua foi ma tangata. Aua e te whaatali mo tai au, ai sui nei, ma whaatino nei loa. Whapeila wa foi o ke riso ua ia whaia se whaata ita inga le lei mo tātou, na alofangia mai lava o ia i lona whanau mai, se ia o lava i lunga o le sātauro. O le tātou matua, whai mai ua tupu le poto ma le tino o Yesu,
ua alofangia o ia e le atua, a toa matangata. O le a tātou vivi i atu i le atua, i lona vi inga ua saunia. Tātou whai u le tālo le nei tai au. E salama nei o stangata e alofangia ina. E le ngata ina alofangia e lau fio. Ai alofangia foi e tangata. O le whiau le nao le nei tai au ta maua e au mai mātou te whalongolongo i ai. E nei a whatupuina i pēa lo mātou i loa le leo lau fio. O le ala lena e a fio mai e le lalolangi ma e liu tino tangata. Whaafitai fe au le lei e tō matawina i pēa lau whanau. Ai whaafitai fo i tama, awa o lau uporo i eile mana e whiriwa ina, ma whesuia ina i o mātou wolanga. Whaafitai lo wa lofa tū noa i le nei aso. Wala whai mai lo wa tū nuu mau tangata whātua tua. Ai mai sele li io i mātou umalaba. Wa mātou au lia manuia mai ai le nei tai au fau ma le nei aso fau. E whao popo i aso whaita wina o lo mātou wola i le nei o langa. Whaaftai lau tau singa mamana ua mātou wala whai mai ai le manuia. Te le nisi olo o ala mai i whaano noanga i lo i mata malingi ma le tangi au we. Wa mātou wala whai mai le vi inga i whaafoi i lau o fio. Whaaftai tele lava lo mātou o tua. Whaaftai atu o le nei tau sanga. Tele whita ma whaafita uli. Sa whesoa ina e la mātou sabalinga. Toi lava ala fua i foe o lo mātou waa.
ai vi ia oe lo mātou ua tua le lava ua tini lau o le wha moe moe. Toi o se ana o na mātou wha ma vai le nei tau sanga uru whale atu le tau sanga fau. A o lo tu mau pēa lo wa lofa mo i mātou. Mātou whaafitai o manuia i le tino. Le ola fo i ma le malosi wa e au maia. E whaauau ai o mātou tiute, fe au mga luenga i le aso ma le aso. Ai maise o le whaawawina o lo mātou valawina. E pei ona e totofi ma valawina ai mātou le nei o langa. Whaaftai mea umalava tama, laua fionga e soani mai pea. Ai maise o lo mātou vai ma lo mātou valea. E whaapoto ina i pea i mātou ma whaamalosia i mātou. Ina ia mātou i loa le lei o elo mātou watua. A tai lau whaamalo longa i o mātou tino. Ui lava i le nei vai tau le pesi o whaamai. Telefoi nisi wa mia le soifua ma le ola. Ai whaafitai o lo o mawina pea i o awa lofa lo mātou ola vai. Ma ua pea lo mātou malosi. Mātou te au nai mo o Yesu ma whaia lo fina ngalo. Whaafitai lau whaola tanga. E ala ia Yesu ke viso lo mātou wali i mo lo mātou whaola. Ua mwhaiai o na mātou maua le nei. Manuia ua mātou manuia whaatasi ai. E ala ina wali utino tangata Yesu ke viso lo mātou whaola. O mātou te talo ta mā so soani mai i lo mātou vai. Ni o mātou se ma ni o mātou leanga i o luma. Whama ngalo mai mātou o lau whanau. Au mātou tu ina atu le nei aso le ali ie. Angale le mai oelo mātou o tua. Yo mātou whaivalo filima. Au whata apelo o tunu i fe au mga duenga o tiute ma whaiva masani. Mai se foi le tapu inga nei ta mam tina mātutua i maota malawa. Lau o whainga nuenga ngā lulue o le tala le lei. O lo tau whaita talo whatasi moso mātou manuia. Ta mātou te vala watu i ai lunga i ate i mātou lo wa lofa. Whaawa wina ai fe au le lei o le nei vai aso. Mātou te manatua whatasi ai ma whamanatu ai o mātou loto. Le tama ua whanau mai. O le ola tanga lea mo i mātou uma. Mātou te oli ma fia whatasi ai ta mā. Whamanuia le nei o fisa whasala lau. Ia iai pēa lo manuia ma lo walofa. Fo ina pēa manatu ma mawhau whaunga le lei. Ma la ngona tā ua a ware whaua wina o lātou tiu te whai. E lui tau ina i pēa o mātou tangata mo a tai au. O la mātou te talo ta mā. Alofa mai le amatanga o le nei aso. Tātou malaua fio se ia o ilo na whai uina. A mātou wha fo i pēa le vi inga i ate oe le au noa. Tu mau mai o mātou lunga lo manuia ma lo file mu le atu o le tamā. Le alofa siri ese o Yesu ke viso lo mātou walii ma lo mātou whaola. Wa ia mafuta ina i mātou ma lo lava nganga pa ia. Nei tai ao maso umai o i le whaavavau lava. Ona o Yesu ke viso o mātou wole matatalo tuai nei. Amene. O le nā ua whaafonga le tātua tunu ui le sauninga loto le nita e ao, ia mamuli ai le nganga whaaftaitele, i le sunga i le whaafengainga, Pastor Sione Leasi, ka le sia whaapoptonga le atua sa Moe Johnson via Wellingtone, ia mo le tāpena ino le tātua sauninga loto whaaftai le nita e ao, ia meisa i o le upu fola i tō matau i nai fōi, ia fuafuanga, o le awhenga ia i le tātua tunu ui le niaso, ia vi ia le alii, ia ilana upu fola le nita e ao, ia aluma le mana fōi le upu, ia i fuafuanga le awhenga ia i le tātua tunu ia mātou whaamuni atu fōi le aso i lausunga le whaafengainga, ia whaatai fōi le tāpua inga le whaletua, meise le nofo alo, ia whaapele pa i o le kalesia, whaafetai tele lava. Luas for 5 minuti o te ai nele tu lai fitu le se whonga la Moe Wellingtone, o le vi inga o le atua, o na whangasoro i leo le tātou po kalame o le neitai ao.
Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua i le aso foraile. Ata o le taia. Ia atala e nga ni taimo le tai au ma lo le soifua manuia sa moa ma lo le langi mama ma lo le folau ia le lo fo le tu on fai foi on tato ta pa i lungo pe un ngalo ngalo e ala le tau tu ala wala le o le si fonga la mo Wellington le ata le tai au le tasi ono te si ma le tasi fa mo ia me si foi lungo tato penga te fai langi e pe ona ye le tato Facebook ia me si o le YouTube le ni tai au ia ma lo le soifua manuia ma lo le langi mama ma lo le folau ia ole o tato ia ile aso luas fulfitu mo to e fa nei la aso on tato fa ma vai atu lo lea mo le lua fe luas ful ma le tolu ia tato fa fe lo ia tu ia le lua fe luas ful ma le fa ile vai aso fo ia o le foi taimi ia ole tato mafuta e pe ona masani ai ia le tau tuar se fonga la mua pe mai al tato sauninga lotu ia so lo mal pukalame atal taiao el pukalame tato ti tala no fia ai ma tato tarie fai tatou tala maalie ia e meise foi ia o tala foi ia o ngā foi ia i tatou soifuanga ia o tatou au mawaile nei foi ia tunu o New Zealand ia awa foi ia sua ngā manuia ia meise foi nisi o tunu o lalangi o lo o mau mawai nisi o tatou o tunu ia o lo mafuta mai fepea i le tatou proklame nei o le ata o le tai au o le sifonga la mua ia e pei ona masani ai ma silfia foi le tatou o tunu ia e malolo manga luenga le telo nga luenga ia a New Zealand mai sia tu no lalangi a o tulanga i vaenga tau fa salonga pe ona i fo tatu tau tua e le malolo ia e pe fula ona tatu ia fo le ni tai au ia ole ua ma nga lue ia ma se usa mal fai valu ia tu fo i le sunga i fai la un tala lei ia le tai au ia le ua ma to lua tu ma va lua tu ia le tatu proclame atal tai au ata lo va tu lo sunga mari ma lo ale usu Merry Christmas ia to eluso tasi. Merry Christmas. Atalo fa fo ia to eluso leita au malo le eluso mai foi fia manga luenga fa talo fa le atunu leita au ia malo le sifo manuia te sa o le ia oi malo lo ai singa luenga. Ia ele foi atu uranga luenga o tu ina o tato tunu. Mo ile ia le sifo lo mo Wellington. Ia na tonua ia e mai le Christmas mari mo le fa fa yaso. Manuia me uma le lofa malanga le le tua mana fo ia na manuia fo ia le fai ngol fo ora yaso le tatu tunu ia mo ia aina telinga me alofa ile ile Christmas ia ai na mai le fai ngol tala le tupo herota ile ia fitangisi asi au lotu ia fitangisi fa le kale si al taimena taimi vole le wa salamo herota ia wo lo herota le sana me to fai ia ona la ua so i fu mai le tupu o le tupu e tau fo ona ifo ia matua to ele la lo herota fa tatangi no na ulu lunga len foa
Io na usalamo ia ona ile tupu e sili atu ia te. Ia. Mana tue sia tara loa tangata ile mena tupu muliani Ia. Ia pe ngata te mina fa na mai ro Yesu. Ia mo. Ia ile to ilole polale mena tupu ya hero tele. Ia le na salamo Ia ole ni monga tu alna hero tele to. Ito no fa ia ai fa tai ia na i mo manu fa sa uninga. Ia e fa fo vai aso. Ia sa fio fo i ngula wala ia si fo inisio ainga i le motu ia ukilani fo i ma ia mafuta fo i manisio ainga mai ukilani fo i taimi fo i malanga mai ai i ngula wala oka ia e pe ia le tatou tau le vai aso le nei ia pe fa le tau ia ukilani ia fa timu fo ia le fa ngula vai aso o mai so ngafua ia fa pena fo i matatou ia no mai te watu na i lau vanga le va pe mai tu lango pa povi ma poema fatu anga ese vai al mana yo le ia sa o le ia a tatou ia umasani a tatou anga ia ukilani manga i mai ukilani nei ia tau tio o mai lo i no fuanga fo le tonga vau ia na au tilo atu le sipito pa povi au tilo atu le sipito fai mai tu nga sol fanua ia o ma moe mana ia fo ia o mata i vanga fa pena ia ai ta ua fo le mo ila tau fo mai se fo ila tau le fa to ato e tau nu mai ia a ta ua la na ole o ai vo e piki mai na tau ai nga mai sa mo fa mata mai lo ne ta mala na sa wa mo ia la fa pe va fo le fa to ato nu mai ni sila mo ole sa mai au kilani Wellington ia pe na se tu la ia ai matua mar fi ti ta vale ia va nga le pe fo le fi ti ta vale sa mo ile umio malanga mai au kilani mai se fo malanga tu ne Wellington ia ele i yo mai wai kato ia ta fa longa tu tua i no foi tua le no foi vai ngana mai sa moi o ta ngulu wa ale a fa nga malanga ia fa pena fo ila tu le malanga tu fo i o kilani ia ele mana tu mauri o le nei foi vai aso ia ole a tele foi tangata na fai Christmas mai nisi Wellington ia le la fai asto tau sanga foi o kilani o nisi foi tangata sa fai Christmas o kilani le la fu le la fe wa ole mana yo le vai tau fe wa yo tangata ia ai ole te mi foi ni sa ole ia o ta faonga ma ia malanga ai ia ta tonwa ia lo ye fo ia sa ngale mui tu longa te minni ai sa mana ia lai tierna ia am fa mata mai fo le ni sila wai e se ai mana tu fo le pe na li tu la ia ai se fo mana lo ai fo le ai ni sila tu longa o tu si fo ai ma pito no le tu no ia o tu la fo la ele fe ta va ta lo fa to o il te mi vole lo sa ni ngalo tu por Christmas so le un mo lo tu wala no mo ala fa vole le ia kisi mai le lo matua ia tati o le fale ia pe ia sa ta sifa sa mo vole lo matua lipstick mo ta ala fa vole le ia mo le fe lo inga fia ia langa o le leifo o le fe lo tala nai ai tele ai lo matua so le ta fiu si tatou faatalofa mo le tatou atunuu le ni taeao faatalofa atu i le paia maulunga le tatou atunuu ia le sua i o sunga i faafeagaiga o auna le atua o failauga le talalei so o se fatafaitaulaga ia le gata i lea faatalofa atu mo le gaga faaloalo ia o tatou tuaa matutua o tuaa sinasina le atunuu i tona maota malawa ia faapea foʻi tona maota gasegase o maota o tagata matutua ia e lē mafai ona faagaloina outou i le tautua le sifoga laumua i le aso ma le aso o le lolo le tatou atunuu fe malanga i foʻi ua foʻi ia tafaoga ma fiafiaga foʻi o aso fiafia e faatalofa atu faapea foʻi nai te iluga le auala faatalofa atu i lau faigamalaga faapea foʻi ona te faigaluega lenei taimi ma e mafuta mai tono fa faigaluega e faatalofa atu le tatou programa i le ata o le taʻao le sifoga laumua e Wellington ia o le latou foʻi le asauni malaga ia manuia faigamalaga o le afeagai ma outou le agaʻi Samoa Australia e agaʻi ai nisi Amerika e agaʻi ai nisi ia misi foi nisi o le agaʻi mai New Zealand nei ia faapea foʻi o le taimuamua lea leu e faamafuta mai ai le tautua le sifoga laumua e te malaga mai Samoa ia o le te tafao mai ia i New Zealand nei ma so se atunuu foʻi pe ona i Australia ia e faatalofa atu malo le malaga manuia nai matua foʻi malaga mai Samoa e fai aso fiafia ma mafuta manai fanau ia faatalofa atu lenei taeao malo lava le malaga manuia manatu ia o loo mo pe outou le fiafia ia ua foʻi tou mafutaga manai fanau ia ua leva tausaga ia o valavala ia faafetai le alofa o le atua ua faataununa foʻi faigamalaga ia lea ua tou mafuta fiafia ai ma fanau
ia fa pe fo ina we malanga mai wa te ia si au tama na sau mai sa mo pu le ulu ai o mai nei ia u mi le ulu fa ina na poni ia ona o pau fo al soifuanga ia fa pe fo ina sau si au tama mai sa mo ia o leo tama ia leo wa fo le wa fe lo ia i si ona leo ia ona u pau la fo al soifuanga o nei o langa ia le la tatou anga i sina pese nei ia ona fa o le tatou proklame o le taro le tau as whanau, ia a whapea fo ise swing o le tupe o le nea so mara ula tupe, ia ona tu ina tu lea, ia na so lea ma tātou, talo mena tupu le tala whasol pito le langi tale walu, tala mai sa mua, tala fau ma disi fonga lau mua i Wellington. Good morning, kia ora, talo whalawa. Whamalova tai o le tātou tala le tau mō le nei asa mo tātou Wellington i o le whamele mai tau i e langi le lei susuru matanga o fia le la ai aini so taimi o le a au aoa e whapena fo i le aso a tai ao e le vai fo i le la i au fo i ni so taimi i au aoa le asfraile
Toi fo i mai le susulu matanga fio le lai le sto nai e fa pena fo ile sa lo no winga e lua tua le taimi nei e langi lei lava tātou Wellington ia e lava fo inisio taimi o le a wa tātou ia pe tu fo inai timu ia e le mama fatele ai ole motu isaute fa talo fatu ma lo lava le mafuta mai le taimi o tātou poklame o Nelson le fa mawina e langi lei susulu le lava pena fo ikala istete susulu matanga fio le lai le sa e fa lave Queenstown fe tau le foi mai la tau le a ta fa ni yaso e Queenstown fa pena foi tani len mo in makako o le malu lu le ea in makako le ono se fulu malu le mafana o tani len se fulu lu le malu lu le tau nei se fulu mali lima le mafana le ea o kala istete se fulu mali lu le malu lu o le mafana le maulunga se fulu mali malu ya Queenstown se fulu mali lu foi le malu lu le tau nei lu se fulu mali fa le mafana le ea Wellington o se fulu o tau le tau nei le malulu e se fulu ma le fitu le mafana le ea mo i tātou i porirua se fulu fo le malulu le tau nei lua se fulu le maulunga le mafana le ea o Apahat fitu le malulu le tau nei fa pena fo i lau hat e fitu o le malulu le mafana le ea i lau hat e lua se fulu ma le tasi Wainu o mata fitu le malulu ya te utau le tau nei lua se fulu le maulunga le mafana le ea o le whasoro atu ni motu i saute, ia o le whai mai le wa tau, o le asu sulu mātango fie le la. O le wainga le tūlanga le eile tau, mo ni usila atoa, a mata atu lava i le motu i mātu nei, whasoro atu i le motu i saute, ia o le whai mai le wa tau, o le tele lava, o le wainga o le atunu o le aso, o le asu sulu mātango fie le la, ia e fu i anisi o wainga, ia to inga tau voilele, ia e la, ia tau wha timu, o le tūlanga na o le a iaile tau, ia mo tātou i ni usila i le aso, o savili, ia ole angi mai lea i saute i sisifo fa solo atu ai i matu i sasae ia pe ona mai le vai tau le tai au nei o le tatou atunu i sa mo le so e papa fa tili e lua se fulu ono le mafana o le vevela le fa mawina e lua se fulu ma le fitu o suva i fiti mo la tole amalanga i fiti ya wa ne ya so lua se fulu fa mafana o le o le vevela le fa mawina e tolu se fulu ma le tasi o rarotonga e awa le ne yaso e lua se fulu lima le mafana o le vevela le fa mawina e lua se fulu ma le lima foi ngoto i fo le lare fiafia na nei mo tātou Wellington le toe tasi le minute le itula e iva e ngoto i fo le la na nei to yoso ele la le tai au i le toe kuata le ono po le toe se fulu lima minute le itula e ono i le tai au ona fa solo mai lea mo le au fa ngota le yaso mo tātou Wellington ia ua maua fo itala o le nei vai yaso o le to tele o la tau no e fa ngota a ua wa nga fo tātou fa manatu e fai atu i taimi o tātou porkalame ia o tele ina tufa fainga le Wellington le o tele no e tufa la tu fai vo le nei fo i vai yaso ia fai e pe ai a to ta milo nei luma tātou fisa fa salau ia fa e mai po to ta vale ia matu fa manuia tu le la fainga fai vo le tai e pele tai le auria na nei mo tātou Wellington se full minute te ele tu la se full ma le lua ona to e sua le o le tai i le fiafia na nei se full ma le iva minute e te ai le tu la ono ai mo au fangota i porirua e sua le tai le tau nei i le to e se full 5 minute le tu la se full ma le tasi pele tai le fiafia na nei i le te au le tu la lata lava le tu la lima i le to e se full ma le 3 minute i le tula e lima e pea i le tai mo tātou i porirua. Ia, manuia lava, ia fuafuanga nei yaso, manuia tā whaonga, manuia ia maftanga a inga, ia moa lau vau, mai tau ina le teimina usau ai, kasi umio vau isi a inga, ia whaonga lele tātou nei yaso, ia moa i lau vau, ma tū lei luma tātou la pisi nawa, pa o atu loli la pisi, ia pea na e ngalo ia ti, oe, tātou i porirua. Ia, ole tulanga na ia le tala le tau mo le yaso ia fa pe fo le tulanga ole ai ia le tala le tai ia mo le ufango to e fua ia fua fanga ia masalo e pe yesi swing o tatu tupe le yaso ia le wa ia mele sunga mari malo fa tai ole swing o tupe ia mo tatu le yaso tasi tala New Zealand ma wele tala lima valu sene Samoa tala lima valu sene Samoa malo sur tala New Zealand ia Australia le yaso ma wele iva tasi sene iva sultasi sene o le malo sur tala New Zealand Amerika ma wai le ono sefulu lua sene malo sur tala New Zealand fiti
ta la tolu ono sene mawai ta la tolu ono ya mo sa mola vai le ya so tasi tala New Zealand mawai le ta la 5 sene ia le umar Christmasi ia o se tipu mo le fatau sanga fou ia whaftai le alofa nei o tātu ai ngai sa mo vai fo isi au au nanga ia lo mo fo ini so alato rate le lei ia mo la fo ino se leni whaftai. O familianga wa soifua ma sa whanau, jato emaili masani lava lena, a sa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manu ia tere o tau wa soifua, o tau na soifua maile le yaso, o le aso luas fulufiti o le masina o te sema, ia wha manu ia tu le atua ia te utau, ma ia toi wha upopo nisi tau sanga stele, ia ma fo i pele malo si le tino, wa fo i whianga i whiau mga aduenga, ma i se fo i tau singa o ainga. Ai, o le tusi whai tau mō mailea i le lau tusi o salamo o lona mata upo e se lau tolu si furu ma le valu, a lona whai upo e valu. E whātaunu ina e Yehova o mea uma mo au. Yehovae, e o i le whaavavau lo walofa. Aua e te tūlafo ina le ngā luenga au a ao. Salamo e se lau tōru sifuru ma le valu o lono whai upo e valu. E whātaunu ina e Yehova o mea uma mo au. Yehovae, e o i le whaavavau lo walofa. Aua e te tūlafo ina le ngā luenga au a ao. Ia manuia tele o tau waso soifua, ia ma o le pese nei, ia o le api pese atuai, ia le tātou o whai ngā ruenga, e wha manuia atuai o tau soifua nei aso. Manuia tau waso whana, manuia tau waso whana, manuia tau waso whana, wha manuia le atua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Manuia to wasopana. Manuia to wasopana. Manuia to wasopana. Manuia leatua. Mai le se ufofonga le lau mua. Hip hip. Hooray! Tala fatu le tunu malo se fu si mai el fa fonga le va ile ile tala fo il tala fa so le pito lo langi me na tupu ile so ile so luas fu mo le fitu o te se mai tau sanga ua mavai o le sol tau sanga te siva luas fu mo le fitu na pale mai le tanga tele o Joseph Stalin e ita ia le kongresi al Soviet Union ia po le malo tele o Lucia ia maturi se ai ia Leon Trotsky ia mai le parti o le Communist Party e tonu o le malo tele o Lucia. O le tausanga e tasi iwa fast food ma le iwa i le so. I whamamunga o lo whapea mai na mali e le tupu tamai tai o Juliana e sainia le ioenga le malo o Netherlands e whamatu atu le tutu o tasi ma le pulenga i Indonesia o ia lava o ana ia lava upu fai. I le mai a o le tolu se lau tausanga o pule Netherlands le malo Indonesia. Fo ia tulu tausanga te siva fast food ma le lima i le so. Nalo ia ai le awaunanga le World Bank ma le International Monetary Fund. Le tau te ilo e tele malo lalangi no mai ala tau tupe i o fo ia Samoa. Te whaangalue inai le tele o ngalue tele mati nai. A le tausanga e te siva fast food ma le lima i le so. Na matai o nalo ia o na whaangalue ina le World Bank ma le International Monetary Fund. O le sol tausanga e te siva fitus food ma le lua na le toi a vea ise soani au se talia i le taua i South Vietnam
Ia ma uma ilo foi le auai Australia i le nei taua. O le sol tau sanga te siiva fitus funu ma le iwa. Na ave se aia pulenga Afghanistani na watu ia ilusia. Malafu tuina ai le Palestine e suafa ia Hafizullah Amin. Ia mawhapena o le whaasala ina i le oti. O le sol tau sanga te siiva valus funu ma le fitu na maliu e le tangata e suafa ia Rewi Ali. E iwa sfuru e iona tau sanga. O le tangata ni usila le nei e whaapea whaamaumaunga o ia sa tau la mua i le tau mawhainga o se whainga maa los o whaatasi le ai se le upulos o whaatasi o se vāna nofo le nei ai o ni usila masaina whainga paanga ni usila masaina na mariuna le tamalo le tau sanga ta siva whanfitu a le utato ilo le temine ia o le ua matu a whai paanga ni usila masaina te le tato o loa i whaatau o tu iai te le foi o loa saina whaatau mai nei te le tupe maua i nei whaatau inga ai pe o stamalo le na amata lia lava ngā luenga na mariuna whanfitu i le iwa sifuru o na tau sanga o le sol tau sanga e lua afe sifuru tasi na maua ai ni tangata e whainga luenga le malaiva alele i Argentina le whai tau se lau o ngata fe ai ia mangata wongo i se ato as tangata e sau malenu leo Czech Republic sa une tu ua le malaiva alele i Argentina e malanga atu mo Spain e maua i tono ana ato le tele whai tau se lau poisonous snakes ia ma le tele o isi mea ola whapena le tono le ato le ine tau sanga rua fisutasi le as whamanatu e manatua i le so le tangata leo Ioane le so pele o ia o se whaiwhaiva mai Kalileia e eno na uso fo i leo Iakopo e po James sa alu e feso mga lue ai e whapea la na inuina tangata le vai o ona po le vai la au ona e le imali wai e taunu ua i upal tatou whaola e o whainu umalava maso ia mulmuri atu whaelonga nei o alava me tupu tau tele a whainai na o foi tangata o le anu ina ua inua Ioane le so o pele le vai o ona a ele i umaino le soifua o tatou tala na te maua whapoponga le taimasani a tailava Whatalo whantulu tātou tino u leisi whaopoponga le nei. O a tātou talafou mai Samoa usi mai e le whafonga. Ua le mai le silsila le malo le toia lia e mai o le whaatupula ia lo le whainumera. O i lantou o loa a fia le siamo le COVID-19 flui vai le nei vai tau. E pe foi o le sila fio se tausanga ese le nei. E le whaatumulia o lo tātou tino i malo malanga mai whafo. A o leo o mai tawina. O le ua o atu i le 5 tupu tangata a fia le siamo le COVID-19. E maua mai whaamaumaunga i whare mai te tono le atino. E se sauna ang la pata i le fionga le suipa mia, le fionga tuala Josefo Bonifacio. Na toi tu o lalo atuai i le atino i nei vai tau. O lea fo i wa whailo mai e le matanga luenga o le soifua maloloina. Le toi si tia ai o le numero i la tau wa pesia i le COVID-19 furuiva. O le tutalo le tātou malo wha mole mole. Ia utangia puipuinga wha le soifua maloloina o lo whautuaina e le soifua maloloina. E le lei o na whaila utali fafonga e anga i mai ino whanga whaitele ma vaenga e tumutumu ai tangata. A whaifoi e whaata otolia i le fulu maunga whapena o le whautuanga masani malo lo ile ainga ba vai se fo mai mo se swani o le anava masani lava le soifua malo loina e le leile puipuia nai lo le tautonga fitia e le pepo whaamtalanga ua whaelo ai ua oantu le whaita ua whae o tangata sa mo wa fia le COVID-19 furuiva tal mai le amatanga e le se fulu ono afe valu se lau valu se fulu faa o lo mal au pea le soifua maloloina il totelo le atunu e le whaia tui pui pui o i lanto wanga waa, ma i lanto e le i mai a lanto tui pui pui,
ma whaasolo atua I mo I lātou e mana o mia le whai o le tui o le posta, mo le una ia leo le tūlanga o le pui puinga, ia saunga le muai mai lea a fia I sia maul wha mai. Wha lia le whaatun sili o mtanga ruenga se fu malo loina, e au sia lo le whai numero I lātou wā a fia e te tau wai o na whaia pui puinga, ma siaki wha soi fu malo loina le mlai wa lele ma le wafu wha vau malo. O na tui nā tulo leo se whautuanga le kāpeneta, e wha tino I loa pui puinga ia vaenga e lua. Wa wha maunia mai le sui kom sino mtanga ruenga o leo, le sunga papali I Mona Lisa tia I keti. E o mai le so, e le I maua lava le mtanga ruenga I lātou e to tolu, wa pito I sili o na mana o mie nisi o lātou su e suenga, o lo wha tino I se mata o puli te minei. Whai loe papali I, wa tā pai leo le mamalu le atinu o, po ai nisi o lātou I loni wha amtalanga ia I lātou o lo tau sa ilia, ia vave whaafso ta iane se ofisa o leo la tāne. O I lātou o lo sa ilia e au fiai, le tau le e swafa ia whawena le au tuli to ese sua, po sa muelu Sam Smiko, e loa I le to tele, e fast futasi te usanga mai tā whaingata, sa polu salolonga matanunga manono. Malita mai ta e swafa ia Marie Tusi Kepi po ko tine loa I te ngata, e luas fulta usanga o le soifua, e mai a fio ango tanunga manono masasa ai. Malita mai tai e swafa ia si vai kepi ma mea, po o rupia si le fia ia le to tele, e totus fruiva tu sanga le soifua, e mai ia fio ango sa ai, vai tele sa tupaitea, papa mamalolo le lei. E fautu ina le mtanga luenga o leo mfatpui pui bal soifua ta ina le mamalo le antinu. O se soli tu la fono, le tau mo fai e ta ofi pe fa alafi se tasi, o I lātou o lo sai lia. E se fulma le 5 miliona tā la se tasi fo I ofiso swani le malo New Zealand, le fo I wofo mai molo tātou o tino, o le ofiso swani na sainia e le vao le minstao tupe, le fionga lautimu ia a fo wile se va ai, ma le komisina le malo New Zealand sa mo nei, ia Dr. Trevor Matheson. O le malienga e whaapito il whainga pa angai tūlanga tau tupe me tā opui swinga o le tau. E te le se vaenga o le a ngai e whainga pa angai au fiai, lui tau wha au waupe o swinga o ngongo le tau, ma ma tā opu tau ipui ngolo tātu o te no. O I tūpito I silion tā oa na wha ai loe le whiunga lau timu ia, o le wha ta atia leo ne fuafuanga e langolong wai fuafuanga le malo Samoa, ina ia mawhai o na puipuia mai ia fianga o ngongo le tau. E le whesiringi e pēr nisio le atunu o le mafuanga, ua tau fia e matanga luenga o leo nisio ta avale e le I mafauwina, ia lātou so esu enga e se mata o polo whaanga solo pēr, mua se lia ma le lua tau sanga talu mai. Ua tali mai le sui komsina o matanga luenga o leo papa li Mona Lisa tia I keti, o ta avale I aulo o yei masau salonga o le whaavelave na mali wai na o mai le soifua se talavou I tausanga ua mawai. Ma o ta avale au fie minivan na su leo. O lo whaonga ai na ise vaila au na vesoa soani mai le vaenga su leo au se tālia. E whaonga e whana ai le pito I lalo o ta avale o lo o masalumia. Mai o le vaila au lea, e mawhai o na mawai po pipi I ai se toto I se vaenga o le ta avale, tu salava po le ale umi o le whana me lave. Mai o lo wha a wau pesu e su engal mtanga luenga, ai o se mata opu o lo mulmulta I e to tele, o na o lo alia e mai ai ni tua inga e wha asanga I nisi o whaipule o le pane mene. E ese mai lea mata opu, wa wha alia fo I papari I le file e mua le kirisi masi, e le lea I o ni wha alavilave mata tia na tutupu mai, se I vanga na ai wha alavilave tau ta avale peitai e le ima mawai se soifua. Ma le tala whaiu, ua ripotia le liti o whaavau māloa New Zealand, o su ngā nisi o lima te mai tai sae nisi al Pasifika, o nisi o vai Samoa e mawhai on te pē eisia mo le COVID-19. Ripotia o lo sa ilia le au sae nisi Pasifika se vai ngai mawai se fesoa suani, e whaaua wai ala tu su enga.
O le au sue mai le Universitea au Kilani, Victoria ma le Strauss. O lo sue ina pe feo na o ngā whaatasi vai Samoa, ma tong fitinga whaafo mai, ma o ia foi suenga, o lo awa iai ma tau la sea Samoa. O a tātou tāna fōia le o ngā tutono le neiva yaso whaasoi foia. Tala flava o tala fau mai le si ufonga le lamua mo le nei tai aulua sfulfito te sema lua afe lua tolo. O se ngaluenga tele o ni fale e tolu se lau e whaapitoa mo tangata e maua la lalo tupe maua po social housing. Sa whaatuayo na whaatino ina i te tono Wellingtone, wali puti o le ato e anga i eise fuafuanga e wha wau. E lata i le valu se lau a ingai Wellingtone, o le aono i le lisi whaatalitali mo ni fale le tau sangfo. Peona ta ua le post. O le no whanga le ka inga ora i Arlington e au fi se fale se fulu na whonga fale na talepe i lalo le tausanga i lua afe lua sfulu. Mani fuafuanga e whaua i se fale suia i ma e tatau ona mai a fale momo e tolu se lau i le tausanga nei. Peita i o mai le taimi nei e le itai ona mai ala ngā luenga. Mana ta wai leo lo fa aululu i lea polo keti o le taunga tau le ngaluenga talo mai le taimi na amatai o toi whai ai nisi fuafuanga masuinga ma o le ato e talo sanga ina i se pe mita fau i le lua afe loa wha o so i fue 5 ia na mau ina ua mule fale o le lofa slot i le masina o me i Newtown ua manino i le tūlanga mo o mio ia fale pe ona sauno le whaipule o Wellingtone o ngā titono ona o le tootele o tangata o loo wai le lisi whaatalitali mo ia fale. Sa fautuaina le Consumer New Zealand le atunu ina ia nofo sila fia i a lātou wa ia te tau, pe au ina toi whaafoi, pe whaafesuia i a lātou me alofa po oni o loa. I lalo tu la whono le Consumer Guarantees Act, ele o ieise a ieinga e ala ngā te tau le whale o lona toi whaafoi, se tupe a se tangata pe a whaina whaatawe lea tangata se o loa, o na toi sui le olo na mawhauwhau i se taimi mulimuli ane, pe tai na sanua Jessica Walker o le so upol Consumer New Zealand, e iai lava nisi o whale o loa e le lei tele a lātou polisi, pe a toi whaafoi ni o loa, a e tatau na mauti noa, o lo tau file li city po o se wha maoninga o le o loa na whaatau, pe ona whaali e Walker, sa lapata ina fo ila Consumer New Zealand lea tunu o, ina ia awane i whaapopo ina ni tau te tongi, po o taimi e o fo mai le whale o loa, e mawhaiona lātou whaali le iei le o loa pe a whaale tonu. I taimi e whaataweni o loa i le nei vai tau, o lo o lava le puipuinga mō tangata i lalo le tō la whono o le Consumers Guarantees Act, a iei se vai ngai whaale tonu o le o loa, e anga waa le tangata whaatau i le toi whaafo i atu i aiola na tupe, tusa lava pēna whaatau i se tau pa uu, na tūtumu whaatau ngai lea soana nafi pa uu whaapitoa, a whale o loa i le Boxing Day. Masai e se whaafitau li na tōla i mai i le mall i le Westfield, Newmarket, le na whaatanu ina tangata e o i whafumosina taimi, i le taimi pisi o whaataunga, ina uafe e whaailo ona o masine whaapasia i le asu, na se se ona ki po le te o le se fulutasi i le tae au. Ua fautuaina le tunu o anga i le vai ma le sami na ia tautua na fautuanga masani a i la taulo o whaianga alwenga lavea i matawhanga, taluai, e se fulu ma le tolu ni ngā alwenga lavea i mani ngā alwenga fsosani e se fulu, sao la tau whaia i le aso o le kerisimasi, e awhi se tangata na whaasau ina mai piha, ina ua le whaalongo i fautuanga i no fuanga saunga le mū. E te tawana ta e le ai, na whaaliele pole silo le Surf Life Saving Steve Fisher, se manu lava e mau se soifua i ngā luenga lavea ai, ma o se taulanga le langona i le whaanoa noa, ona ole le whaalongo tangata i a lātou fautuanga, mata i ala ua tuu ina atu, ele o lātou oni leo i matawhanga, a e ala ona iai, ina ifsosani tangata e whaini whai unga le lei, ma e laki ole i o tangata o lo ngā lulue, e fesosani e whaasau ma lavea i tangata pēao ina tutupu ni whaalavlave, e to ofani tangata na lavea ina le matawhanga i wainui, i tawhatafa o Kispan i le asonga fua, ina ua maua i se vaenga tatafe o le sami, e to olua ni tangata na tawhia i whale mai, ona o se whaalavlave i le sami i o take, i le afiafi o le aso kerisimasi.
E te o tasi se tangata na maua ua umalo na soifua ona o se mō I se whale I puke kohe pe ona ta ua leo leo na wala awina au nanga la vea ai. Mō se sosoani se whale Victoria Street pe tu sa o leono I le afiafia na nafi o loo wha ngā solo su e ngā leo leo le mafo anga le mō wha atase ma le vaenga au nanga mō wha alawala wha afose I le fence. O loo ta pai leo leo le sosoani le atunu I le sa ilingo se tinana le iloa a o asesi atu I se whanua maleo I Hamiltone I le tai awana nafi. O le taimi muli na wa ai Karen fitu tau sanga le matua I le New State Cemetery betu sa o le sfutasi tai au pe na ta ua leo leo. Mai ele talutonunga o le numero ta avalina malanga I Karen o le NFE ono valutolu ma o lo ofia maua leo leo ni wha matalanga I nisi o sila fia ina lea mata opo. E a whema le lua se fululua ni talo sanga na talia ina le ACC polo ofisa mo tau e whalavalava fosee I le tau sanga taluai. Ona o manuanga le whainga o barbecue. Mai lata I le 2 miliona tala na whaatupe nai tonga fitinga o tangata na tu ina atu ia talo sanga. Wauna ina le ACC ma le au nanga mo ma whalavalava fosee a New Zealand. Tangata umaina ia whaia ma le whaai tete pea o ina susunu pe whaini barbecue. Na ta ue saililinga o le telo manuanga e lo lava o vaenga e tutupu peitai e mawhai o na puipuia po le mawhai fo i ona tutupu pe a whai ma le wha e te ete. O wha maumaunga le ACC o le lua lua wa mātau wina ia la teina wha aluaina leo wha ingo le itu pāwali I e manunua I le whainga o barbecue pe a wha tustusal fo numero to maitai. O le tele o manuanga o le tino o vaenga pito I lalo le tua sivi so o ai malima po tapu lima pito iai tama I lima po o 5 matua o tangata I le wāle fast fulu ma le 5 iwa tau sanga le mātutua I pito to o tele iai le au manunua mai to o tolu se la onus fulu tolu na whaia la tau talo sanga e au fiei fo ita mai te la aite eni whalavelave tutupu I le whainga o barbecue. E lata I le 5 afe leo whaingo ni mea alofa le kewisi masi ua wa ia ilunga o le upenga o whiwhaata wa ingo le trade me e fōlinga mai o tangata New Zealand ia e le o fia ia la tau mea alofa mai silia I la tau le maua o se tupe na ta ue Tiana Barnes o le so upo le trade me e o maili tu lai se fulu le tai o na nafi ua lata I le 5 afe leo whainga o mea alofa ua wa ia ilunga le upenga ta whailangi e au fi se itu aingo whalai loloto I kukai le moa 5 se lau tā lalo na tau o se wila mo se tangata I leilo ti ai ma se whangu whaamanongi mua lii na se seo na whaatau mo se tamaitai. E fia tele New Zealand ma tamata I le trade me I le aso le Boxing Day e siaki ni mea alofa e le o fia I tangata o le tausanga taluai e se lau tolus fultasi afe saili linga I lunga le trade me mo mea alofa le mana o mia I le aso lua se fuluono te sema. O fautuina le atunu ina ia mate tu mamatala ini blue bottle jellyfish. Po itu aingo mea o le sami, ia ua wa ia ilunga matawhanga I vaenga ese o le atunu. Matawhanga ia ufa apitoa ia ilapta inga mo le saunga le mo. E ai wai mairi o Samna, Scarborough, Taylor's Mistake, ma South Brighton Beach. O isi matawhanga I sauti sisifo le talawhata I le motu I matu, watu inatu fo iaini lapata inga e au fia I Foxton, Himatangi, Otaki, Paikakariki, ma Waitarere. Ele masani o na whaina se soifua pe apapa I le blue bottle jellyfish I le tino o le tangata. Peita I matua whaina I lava I le ti ngā, ma o nisi taimi e puu, ma o nisi fo I taimi e umi o na paka ma whaina I le pa o le tangata. Olo I fautonga masani mo le atunu o pe a o ina whaina ma ia vaenga o le sami. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai au. O le nau whaafonga tātou tunu ui le whauponga mo tātou telefou o le fwoi tai hao. Ia pei ona tāpeneina Savina Kasiano. Mo le whauponga le tula sifurma le lua I le au le ana nei. Ia mai se o tātou tala mai sa moa e pei ona tuina mai. Ia le sunga ia tāse sa Lam Sam. Le ua se fulfitu minute wa te enei ia le tula valu. Kalame le atal tai hao. A le sifonga lau mua. Ia I Wellington e toi wha malo atu ma toi wha talo fatu nei taimi. Ia malo lava le mafuta mai e manatu na o to telefo I le nisi le tātou tunu na o malei fo mai fo I le tai au tonu ainga ia mata mai ia mwhaafonga mai fo ia le tātou pukalame le tai au malo lava le tapuai malo le folau ole
e mata utia li i le tūlanga le ia tasi le vanga e masani on tātou talitala no iai vai fo le o mea alofa e toi whaatau ina e tangata i lunga o le upinga tawailangi le o le trade me li mafe le o whainga o mea alofa o le Krisimasi le ua vai e lunga o le upinga tawailangi le o toi whaatau e tangata so e mata utia li ata uli mafe oka so le se ia alona winga o le tele o tangata e foi le whaatalitali a le taimi ole pe ona nafi whaatalitali a le taimi foi le o i lunga e wa ai mea alofa ia o toi whaatau e tangata e pe le o se tūlanga mana i le foi le tangata le ana whaatau ina le mea alofa ia e pe e se foi mali o le mata i tu tangata le aso le aso na fil boxing day le na e pe o le aso le tele le po o le tele o lo i fale o lo il mai o Christmas ai pe mata i tu la tu sala fa o le na va tu me alo fia tu etas ala la we o le boxing day we alo tu lo trade me e no se lo fa na tinga ina pe le ava tu le lo fa le me alo fa we alo e fa ta vo le sa o le tu so bela e fe to terrorista kat vai la le tāu o le tātou whaafesile ma sa nin tātou whaafesile le tero tae o lumana e Christmas ma whainga mea alofa pe ala ngā tatau ona e fesili le tangata le la whailau mea alofa e tau mai pole alto e ngā mea alofa e fia iai sa oleli ona fua leo iai o lau mea o lau alu te whaatau ia wa a tālu nei whaatau mai ia se ia vai na lisi mea alofa le mai nune tātou tala fau o le whalai falai lo loto vo le fai kuka ia lo no inga le ainga le o to tango fito e tu lunga le falai e lima se lau le ia le tau o le falai na fata wai isa ia el falai e lima se lau ta la no na tau ia inga tama lo loto vo le fai e mo me o falai vo le falai inga tama la poto vo le ale o fata ru ia ale wa mai fata lunga ia tama ia o le wila le amai lesi ia o toi whaatau no inga ai se wila le tangata le na whaatau na whai mea alofa ia i lea tangata fua le nofo matu ilunga whaatau ia o le alesi mea alofa lea tate vai atua ia o oi ma le tama la le whanu whamanongi fo le na ale tama ale ua veltina ia ale whai mea alofa le tina po le tama ale whai mea alofa le tangata ia upo se mea alofa whaatau le tama le tina tu sola na me alo fete va tu tam a te lo te lunga trade meal te min nei lo te lunga lo pega twa langa trade meal a te lo eta si le melo te ai te lo te talinga te lo se vai muli umi fo i te le yo ofu vo e tina na me a to mai ta elo te vai no winga te le me alo fa ta mane la va tu ia le wo tina tu lunga i o to talinga lo te talinga se vai muli umi ia o me ofu o necklace foi wala o mai lunga le fa tau le lima suta la les ia lo no winga o tau na am fa tau ai po nei taman fa tau ina na lava ia na va enga pe o le lua se lau po le se lau lima se ful ia na uto tu lunga ona fia mo stupe e va pertina ai pe lo bali lo 39 melo fana ai soli se vai la ia lo no winga la le o tulang fa pena o le fa pe lo no winga va enga na o fili o va pena na te vai lunga e lo porta mo voile na tasia susu le pai pa ai o tu le sia so vole lo o matafila asia si lu wal trade me o ina tello isi me lo foi o ina o te ofole ia wala ninga tasi na vai ngale o teringa na i tanga ta feira to fa tau lunga trade me wana pe pa u ia tau o lo tanga ta na to fa tau ma ai la ta u te lo ta to fa facile ia pe alanga tau ona efesili tanga tale le fai me alofa ia ile to inga me alofa fu ia lo tu pe wa paula le me mo va tu ile fia ia la lunga trade me fa tau le pela o tatu sa mo te lia mo fa tai yo ai longo i sa mo ro fu tu la me alofa ia ai bo te lo i tina sa mo ia le fia i tama ia tama ia se sila nei lunga trade me pelo se vai na se tang fa tau e lo tu tina le po le tau o Christmas na o tu lunga tina e to fa tau ia lo no winga e le fia tina e o po ai lo fia tina le umi o pito tu se vai lo ngai mana tina ia umi telefone le pe fonga fa le tolu lunga ia ole na
Ia asiasi ina ia nga fo i le fa mana tu wale nga iluma. Ia vai fa pena. Ia la tata wo sina pesel le. Ia tali mai va tu ni se ona nga fia fa la wilo. Me tata tala no ai la fo ni te mo tata programa atal tayao. Ia good morning. Ia kia ora. Ma lo lava le mafuta mai. Ia fa isko ko le sa po ko pai ni tayao. Ia se isui fo isi ai. Ia.
O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lungo le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. O le ai e ia i maunga ao, ma maunga maolulunga, se ia pa ia maunga iti au pa ia sautua whawhafa Samoa, ma o pa le solo. O pa ia e amanta mai le taisa masama o le tui manua, se ia pa ia fili mapole tuu na tawilo ai malo. Ai o le a whakatonu le malama, ma vili tonu lithia maina e ala i le neifa asirisilanga. Le pa iae o le tātu matanga luenga Samoa Katoliko i Wellingtone, po le tātu Kapelensia Samoa. O le a whakatonu ina pia le tātu Misesao le tausanga fou, i le itulaiva i le afiafi, o le asu sā tolu se fulmaritasi o tesema, i le St. Peter's and Paul's i le Wahat. Whamole whamanatu atu le tāpeneina o le tātu sauninga. Whawhetai sa inia le nei whaasisilanga e le suita i teifono Kapelensia Samoa Katoliko e Wellingtone. Mo nisi hamtalanga whawsotai le numera olua ono o iwa tasi iwa ono. Olua ono o iwa tasi iwa ono. O le isi whaasilanga nei, o le a whaia se konferenisi, o le a oina o le a whionga le atua i le Samani Pule Hall, i le a toru se fulu ma le valu Robertson Road, i mangele i le astofi a so lua se fulu ma le valu o te sema. Lono winga o le aso atai awe a mataina le wha moe lea. E o atu le aso sa a so toru se fulu ma le tasi o te sema. Manatu au tuu moe lea i le Ioane mua lono whai upu e se fulu ma le ono. Alofa tu noa e wha opopo i le alofa tu noa. Le whai a onga, Dean Mark Rasmussen. E wala au lia atu ai wo a inga ma so se tasi e wha anoina lau taimi tātou te mafuta whaatasi ma tātou whaalongolongo ai i lea oina o lea whionga lea tua e whesosoani ma wha malosi ai i o tātou o langa wha lea nganga. Upua Paulo e tupu le whaatua tua i le taulongolongo o le taulongolongo atu foi o a whionga lea tua ia. Mo le fia mamlama atili wha mole i a whaasotai i a le numero le telefoni na Wellingtone. Ia e pei ona whailo atu. Ia, ma le telefoni au kilani ia nana whaasalau atu le vason te nei ia le fo e vatu fo i le nei i yaso. Ia pauna ona i whaasilanga nei taimi, o le wa afa le valu, si fonga lau mua po kalame le ata le tai au, o lo tato ia i pea i ta whaonga ma malolonga fo i ma fianga o Krisimasi, a o whaatau mua vatu le tato sa folau le tato atenu, ia il whai unga fo i o le nei fo i tau sanga lua afe lua se fulma le tolu lona winga, o le so fo i, ia a e mana o e fia wha i loa pe mori na ur whaanga o as fia o Krisimasi iau ainga, ia pe wha pe fo i ele i la foa sau mea alofa i lau ainga po sau tupe i Samoa, ia maa nei al wha longo me si au ainga, ia o le watu o lo whaanga. Wai le sili le tupe na i lo wha longo mai, wei ta lo whae si au atari i lele mori mai a lo whaanga o fiu William telefoni vason te nei ia ua o tala na i mātua wha pe woi, ta lo whae si au atari o tasi lele o vili mai lele mai ona lo whaanga ia ta ua sunga ta pe ane ki wha leo tele ane Facebook ia wha longo mai fo i la ia sto ina masila o matua lai moli atu o lo whaanga ia o fiu vili me lau telefoni vason te nei stupe Krisimasi ane ia me sili na o lo wha longo mai lo leo moli atu o whaanga lono winga o le tala tata uleina te wala au mai ai mo moli o lo whaanga mwha mlianga fo i ia ina ua inga i so se vaenga lo langi ia whaamani i eire Krisimasi ia o tātou anga ia tue fo i le whaingo fo i le nizau sanga whaamani ia tue i maltau sanga fo Mana ia e whai asi toa te leo i la tau na huelele na tāru sanga i le ACC e awhe lua sifuru lua lata i le 2 miliona le whaatupeina o tonga fitinga o tangata i le tau sanga te enei ai maa fua mai ia no tamare o papakiu o va pepo la se va fuanga e fa fengo fa manuanga mai papakiu a fengo papakiu o mea ai e mu ai sole ole bali fe be le telefone le tau le le wata tu vai tau Whainga papakiu. Mo i le lei. Tasi na upasi na i le pakana tala tua nafi. Ia. Soli.
la so fora le Christmas Yeah. soli e fai fo io le pe e laina uma mai foi le o papa kiu foi ai ngai e vai e si ia le papa kiu ia la ngai ave il pakka por mata fa ngai e per tu langa na ai ia e ta u pe ale sa ngale mu ia wa vai la ile na o taro sanga ave ile ACC ia ai ono le tu langa le mata la il fa ngai no le ia te ofer fa ngai no li ofi ma tu langa masani ia e manu o tole ai vai atu la le fai mai ia pe o le tu pa o li ile fa lo ina le fa inga tanga tan man no ai papa ki lo no ia sala mu foi la ia le tu pa o li wa pe o la tau ia le tu papa ki na fa ma papa ki ia le nta to mo ma wina fa ia le va son te nei ia le tu langa le sa fa il ta to fa mo o ia ona ia li ina sa tu e o ta fa papa ki ia ma na ita mai ta to lua ia sala i mu la le tu paoli la la tu ia mai le ia mu atu ia ele se me ai no mu ba le ia fau tuanga le mai ia sa ngale mua ia wai pe fa matana al papakiu ai ia tu langa le pe fa moni ta telefon yo manu angala ia pe e tawa le matala o si va ngol fa ngai no ki ngor kesi ma pena eu vou erta finga e tile le papakiu ia eu no afia ia tato e pe fa ile matala ni so va ia ile rete me sale o fa ia sina velo ni tauma ia le mungala ia tawa tele matala i vanga ni ai pe ole o tau sanga ia tele na afia le mai i tato telefon ni taia ile va le fase fulu le limas fulu tau sanga ia lono ia sa ala langa o tau sanga ia tele na va ia tutu i papakiu na ita mama na ia ile o ia ta o le tio ata le mu ele no verifica agua dole ai albe ia ole na foi na ta tu tali ia langa o le ia afe luas fulu lua ia talo sanga tau sanga te nei ia al me foi lana o foi le nga foi wa le o tatu ia vai tai mi o ta fa o foi papa kiu ia tau tu na vai nga fa pena ina ia fa sa ina mai ia o mea ele fa fo ia ele tau na tupu ia ona o paula nga ia sasi ia sasi be uma ia me sia tai mi o kuka nei ia ele le ia la le mu foi le fengo papa kiu ai ava tu lai o fa le mai ai fa mai na mu ona o le o vela tele papa kiu ala tau samia tama foi le u atu mai tofa tu fa si mamole ia no tofa tu mai e vai foi le te longo fia o mu ia tasi na vai nga ma foi ona mu tanga tai mene o papa kiu o le fe le tau na fa ma lili ia o lo le o mai ai lungo o nga o mai loa tau ma fa lo ma na ia tau mai tau na vai nga tu ina tu le te mi wane o tele foi papa kiu o lo o fe nga mata tau te mi was fia ma tatou taimir Christmas ia tatou hanga et fo tau sang fo ma na ia foi fau tuanga le te mata mo la tu ta pena tu malanga tu samo to tele ia lo samo le te mi ta tu ia na malanga tu abu ia u tau ia te lo le mai mo mai nisio ai nga le ma fu tu mai samo a la tu la ia pe la tu ia ta pena tu mo ves fo tu fa mana tu la passport au wani ngalo va nga yo tu fo la ia ma va ngalo ta pena nga ne i me ani ia la tu male vale ia wo ia lu siu mo vai nga na lo le tape ni no fa le tu nga na yo fa mana tu masa vai le le me o le leva na ta o le malanga ai o tu o male vale le o le fa le tonu passport o me na ma tu ia to e fa mana tu atu fisili ani na yo walo to siaki le passport po fo le po nga po le uma ia le tape nang ina ia une ia se fa fitau le tupu mai o in male vale le ia ma va ve fo mala valele wa telefo ina pisi fo i fainga malanga ni taimi ia i tono mala valele ia me se lava nai matu le ia le mo i mo le kiu ia ma le si vai ngalen fa mana tu sunga ya su le tato programa tu la fono e ma fu fo ona poloka i wa sunga su e tele na fainga le mala valele e ma fu fo ona poloka ia kiu tem fo le wo la au tu tonu o si aki e fo le wa te atu ma i me le si aki ale la au tu tonu o tonu valele ia mai la sunga su o tele vai na te mai tawina ava pe e ia ia se vai fo le siaki ia sa ai loa o se vai siaki tatala fo le ina faingo fi na o ne na ai me se vai fo le faino noa ia sa le ia le o atu lu mai o
Ala fa mai tanga tala ilu mai o ia se tala ne se va ia ya lo i fo le taimi to e tala le manoa ma vai nga umo fa pena ia ina ia fo le lina huni poloka kiu me se ata mi nei ia ai lo e pe ona ise vai wa fa mai sunga su e ia se vai tala a mi se vai na e fai manoa e siaki le lei po ia ni vai ngo ton ia wal pui ngol fai nga malanga ina ia au ni poloka kiu ma le fo tuanga ma vai nga umfa pena ia male tele la va vai ia ona ma tu fo ia pe fo e aveni fo ala au ia fa pe ia all for ma ia mai ni fo ala ia lava fo ala au ave sa mo ia mai se ai ia o le utato fa longo tu nei tu langa pe nei ona il fa ma isa mo ia o matua mata utia fo il to special fa ma mele ia ta pena le tato ma nei lo to ia le to fa ila pusta pe va pe le ele fa ila pusta lona lua ma lona tolu ia pe va pe na la malanga isa mo ma le fo tuanga le vanga la fa ma covid ia ma fa tu langa tato test ia ta o tele ia mari o le wil tato wala pe ia o se fa mo nianga ia processi fo ia malanga isa mo ma lo si fo le ta lo fa valau ia ta lo fa lo sunga mari mata ma lo si fo ia tortina ma tfua Manuia Christmas ia manuia ho le Christmas ia o sunga lo fa tai ia voi ele ai ole tu langa ile au fai papa kiu awa ole si me ya le sa no le eu lo sunga ole tu pa di ile sa pe ona li poti e kalafo e pe ole si me la ta tau ma sa lo ho ile e ma fuaina mu ko pa ta e fai papa kiu e solo a me Memo mua e ka umai ai ia e foringa ole fa ka kango le papa kiuka matau sanga fale ma fani le operating ole machine foi papa kiu ia sa ofu sa olia male mele na ta uai e ta ia mo le ai bo muai le visitar le causa samia ya tanga te tau na mo mo ia sa le ai mi sa tama fu le na o me ai se tu lo wa ngana mi sa tama fu le na o me ai ya na fa mai to fo atu ya na u wa fa mai wa na mu ya le lungo papa ki wa le tiro mo fe au le va tu ia mal vai nga muli la se ala hoina mo nga la sa ku ai va va ia ta sil na vai nga mo sa ole ele o ila lo fonga ele so ese mal papa kiu tu mo ia tanga ta ile olai la lo ile il parleka ia mo ile le vai nga le ia wa melanda ia ole tango tu ai punga melke ia sa ole le matu ia ona ele I maua se ava no ho ile vai aso pa finalo mali go sunga se io fa kalo fa kwai ina I wo ngai wele ni konge o malta sanga ia moli atu ia fa manianga o ke visimasi ole la mata tau te ia ile vai tau ia mole kazena ia fa na unai na ole tau si ia salai male sionali o misa malo ya ule ngo ka ule le kamalo kiri tulo ule tulu mo su ya manuia ia le anga tui asa malo lo misa masalai si o no ainga masa so na yo no alo mawal file mu le tua ala vaia fofuanga o fenga ia fo I malfam na tui no ni as malo lo mo le to lo fanga tele mo to ia ato ai manisi kanga ka ala lampa pa ai Wellington le maile fio angale o solo maile nu o namo au le ani ale ke simasi tama fana umo solo si onu pele ia moli ato lo fanga tele mo to ia a o lo sunga tasi mo mari
E se le lua kamale le e longo fia o sang sang fia se kasi nei ka o sa o mal full license. Tawa tala tu fuele fai so. Kele lo atala kasi a makalong fo ri ho le akau kimu e ni. Ma no lava mo nga luenga fai pea. Aftai. Tu foi o tro ya solo le meto sanga a solo le meto sanga ya. Tele lava ya nai. Paenga ta ua e mana tua pea I lau tau tua. Aftai. Le fa algo longo tinga. Aftai foi fa mani atu le. Anga atu ile. Famna tuina o le tau sanga fo I pulenga. Masia le au whainga luenga lau tau le tio. Yeah, Mari, as I was said before, unless you tell me not while I was twice, heads off to you for the good improvement of your Fasamoa, man. Yeah, se vai nga later na mo later sanga. Sai tasi e o nga e fio Samokas. E loa le talo le tau, a timu ia e fua le talo le tau fo lea matafua. Fa le con wala senyo ka. Manuia lo fatu. Lo fatu mo ne yaso. Ni fo ki smas mata usan fo so fo. Ya, tu ya mata fo. Sa fo ta to pa anga mafuta mai ukilani. Ma le sa o le ia. Sa pa mata fo I tu lango o me mafu anga ton. Ia. Ie mafu ai mo mua ele yo o is papa ki fo le ato ato sanga ele sa ele tau si ofi ya ma faola le papakiu ia maua I mal fela lo fa wa tasile va nga mafuai ona e latu ele I lo po pe fa po le ale po fele ki ole folele ti ele ki ele ia na latu la ia me folele le la fa pe ole tapuni ole papakiu e fa e tau ai fa si povi ai le yo la ia me tau ai fa si povi ma va ngol papakiu ta sina va ia ma le sila vaenga le alta o matafua sa o le matafua tama foi le ai ule fangu le silima tu no le fa fangu le tu ia la u le I ofi le silima moni ia ta sila vaenga tele ina fia ia ila to I me ne o papakiu ma fia ai ta lo fa au ma no se fu monuia e mongu ki simasia ke o luamba Mari oi ma no se fu Mari Field fai Ei, alor si vota. Olha, isso vai o como ma mai ava. Ia, o sunga Mari fai valu. O fai valu. E não fa pel Mari feeling ba on ba ka si o. Ele ni skate so ye. E não era que mais ninguém go Mari feel. But anyway, let's go back to our topic. Essa vai no vai a kasi vede. So le sa wa e investere la sa Ole ta un ole topic so le pista ngata mo le. Ana ke mo ka ngoro ko ko ki o ole ro al ke ko dio ke pa ngoro ko. Ena ka ngoro ko ka ngoro papa ki me o ke le singa ka fa vale mo nei do papa ki. Le ya. Se vai papa o mo ringa papa ki ka fu ho ia di beo. Ato I ka ku sa bo ka fu ia ka. Sa ole le. O so ni o fa ngo fia papa ki ka wa ia I ru ma. E ke ran me ngai ma fu. O wo nga Ia. Al me pico fa di ka ri ka wa ya o nga wa fa solo ako I ngol papaki. Wa ni poki nga fa ngol ako ni. E de se ni poki we ha pe me ai wa e ke nga ke nga mu ba wa o le wa nga. Le we nga na ke sa o gula fa ngol ko ma ka fu. Yo we o le wa nga ngai. Wa yo ke le fa papaki nga wa ya papaki. Ai o vai ko o ngana po fai po tu po soli. E fa ko ma ho. O ka no ka o mai ma fo fo ai o mai mo ma le ide. Wa le fase furu le limas furu iva tau sanga le ai matua to tele tanga ta ma e fo le ma lu ai. Ona ko sanga nga wingu nga ai. Ia. O ke nga si ona wingu nga o ko ke nga wa I ngo me yung ta fanga. E wala ki nge fa sa ya. E pi I ngo mo ka fanga. Ai mai se ala. E vai pa ki ngo vai me. Mai se ala tama. O me nga ka vai e wa de pa pa ki we de ke me ro le pi am le ani. Mo ile le.
Ya misi mengi o so malo. O me ho va so ma kwa a kai ro fa so ma fa ko ma na mi o nga ko ya ko kiu. Ai ko ma mi o pia. Ai sa le ya la sa no. Ai misi ala ta ma fu I o lo mo numero ta I tolu ta I fa. Ala ta no no papa kiu ta te fa ai ta mana fa mai. Se langa ana le ai au. Ana le ai au e le tupu le mea le na le matu e kalesia. Usa lau fai tari ngā ngawhai ningo. Kusi ni mo kamba. Mai mea nengo ka buka mua ki fai na kusi. Ui Josi. No mea nengo mua ko ya ka huli ka ko fai. Tu sa la sa tu o ile paka ma si fai au ma le kalesia. Na watu o la tala no le ma si. Ya la ta pu ai mera o na le tu le kalesia. Ale ala o amata na mo numero ta mana no fai mai. Vai. Wo mana o fa te ta tu fai au. Ai o mo ko Ia te iara I ua mufa tope ai. Ona o tui titi apa ia le mata o lisi limonis. Mai ngā pena. Me wela le kasi mamari. O ka wai me ngi o fisia marako I kari. Au ko e vera uringa I. Ia. Wai mo mangi ka fa ho mai ka fa fongo le kari. Ia a ke o fa kes fa me o ka un fa malo. Ala mita upuna na ngā tui lau ona nai. Ale mo ka mo le una le. Ai sa ole le ia o le tele o tangata ia afe lua se fulu lua tangata tau sanga te nei. Avela tau sanga. Na avela tau sanga le ACC. Ante vai lá. Le o ke le ACC me ala o le e o lo fa pe sa lo ko fa pe. Le o video boy. O ki vi ke fa lo ko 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 ri yo. Ale ya la wa ale host. Ai so me ko na ki ho ide ka la mo mai a ko spa ia. Le ko ko ka Yo no le tau te ia I Jamie o fia ma ta faonga ma maftanga a inga ma. O se piri la so ngai kasi mamari. Ia. O se fia. O fa era kala ma pang pa pe uma so le ola. Ia. Ang pa pe uma fia uma ma. Ia o le ko e foi pouco le ko e fai existe no le ke mo le. Mai de ku mau. Mo le. O so le o mai dale mai kausanga ngai sole e sele swing o leo langa voi leo I ka ngata malango ele ngata foi la ile aso le nei mane nei vai aso tau fai ui u fo le lua fe lua fur mare tolu ai ele ngata foi la fia ma maftanga a inga e kalesia ia manu ai nei foi vai aso ia o tau na langona tangata le mea foi le la sala la foi le fia ile sio no uso o le vai aso fa manga longa ma aso fa le lenga pero ia nga abidi meilo iso abidi meilo uso e pa mai nga ang kiwaka e ke ori ka ki simasa Pero ka kuro la ko ba ya o le vi me sa mo ka ngore fa pa me ya wa sa mo ni ya dem si be nga ma I o le ai ke lo ka ngo hela pa a ko vi me ka ngole ya abi o ma o yang pa pa kisho ka ka yo ma yang pa pa kisho pa ye se me se ga we nga le fa ya no fani o nga yang pa pa kisho sa we la ngi ke le ala wa na si o me o le o ba nga ma o pakula ako e vini mer manga lai samo ave ai me yang pa kisho ka ko ai ka mo ke le ala ai o vini manga tau re fa me ke wa kai ke o ave no ko anga lo ko me se o su ye se Ia amani ale lo ai ke ko e dise so wasa no fa ngalo ngari sai ko e vini mai fa mero avino dan nem nga mai ko e ke vini ko pa ko dise no ko ke ro o wan ni so ko fa ngalo nga wa lo fa ya o e berengo o wo so badi ma po ara wa na kana yo ni pa kisho o de ka ko mai va ko sangue de mi la le usa cambia que le anda mai ka ko sangue quality mai na o wo pe no carnes mai sa o le ya nga sa le na ta o pe ka wa nga lo sa
Tawa haru. Wan mena ne fai mena ne penenga ta ngwange kasi pe. E hoi le wale le. Ya veka ko mo yang papkiso ko ka ko ai. Mania. Ya pa kan faki ka ko ai ngar kemingi. Ai ta me ko mo le nga fio MC. Ya. Ai le ko kar sanga ko le si ya wale ya me yo le so ne pe wale ke. Eso ite pulo yo ko makam ko. Mana mana ya. Ko ya se lo ire ma blamba kitchen machine ma ari ya ko ke mo yo da donge ya. Mala ya. Pa amla mai ngau ko. Iya. E que so ia ko ke o pongsa yo pe. Lo fio mai le di ol maram lam. O maram. O Yesu Cristo. No no mai. Ai mo sa ko. Maua. E te tau ona su so nu. Wa tau na su nu ai amata. O se pidinga pe ama pe. Wa tau na su nu. Ai amata se fam ta fale. Fata ta. Ai me de kuma ama ka se ritmo se fu. Wala ki o lua ka ho ko pe ati no TV le na ke ma mai o ka se de mo so wa. Se lau pasene. Wa ma lava vo, wa le Ia, Ia. Umalunga ruanga de leina reo no mai ang papiso. Tai. Nga koro ye ske nga I malefica ngai. Ia u ele fi de mo ole ka kori fa. Na nga kasi ma na ia te. Le la ave ama o mai. Oile offensive was kamanga Marie. Oi, ya. Tro le fi o sunga Mari ya o le fi o toa mua. Ya, la ma ya. Ya, tamo. Me foi na lenha na na tonu ana sunga. Ya. Oh ya la kamala ma ko kamala. Ya, sa. Mai ako fengi madi ngaku elo. Oi, sorry. Ale kuelo ko asa me nga foi ko lo o ma ho me la wo te quería foi lo que era la que a sanga pe no me que kana ya avisa mo que no malo va dai ya así akai no que son voy que lo uso tai que lo ma ne lu ka colección ya na podia ko no fanga ma mo bonga lo foi ko mo que son fo manguia e mas que se me yo ma ko crisi mas e ka ko po pe e to wa me oficia ma yo mo ile e mana tua mai ma o Mari pe a mo lo nu mana tua mai ma o Mari pe a fa pe o mori oi to wa me le ko se far ko ya te vai quan mo ka se fudinga ya mani tele la mani tau sang fo na sunga foi mana inga Yes. Ya, no fatu. Ya, pasi. Mari. Tele a me le ta. Vai ta tau mai. Maior baptizo. Ano baptizo. Ia, teu dela. Teu dela. Mania. Mania vai na foto ka no rosto. Io mania. A vidi mai sa mo ore. Io. Teu dela fer fa. Mai a vidi mai sa mo fa ili tala na ya vea o tau mai on el baptizo. Ia. Alo tala no al tanga tala tala no mai. Pe ia tala no ne kanisa. Ia na tata tu pesere. Ia na maturo leo tatu telefone tala mai sa wo. Ima tatu we vai va tu la fo ti ale ba. Tala per tatu reina wa foi familianga. Ia o Christmas ma tau sang fo. Siva mai, lue o mai, lue o lima siva mai, lue o mai ta mai, ata mai, ata mai, lue mai,
Whaatalofantu lu tātou tino u leisi whaopoponga le nei. O a tātou talafou mai Samoa usi mai e le whaafonga. Ua le maa mai le silsila le maa lo le toia lia e mai o le whaatupula ia lo le whainumera. O i lantou o lo oa a fia le siamo le COVID-19 flui vai le nei vai tau. E pe foi o le sila fio se tausanga ese le nei. E le whaatumulia o lo tātou tino i maa lo malanga mai whafo. A o leo o mai tawina. O le ua o atu i le 5 mon tupu tangata a fia le siamo le COVID-19, e maua mai wha maunga i whare mai te tonu le atu no. E se saunanga la pita e le fionga le suipane mia, le fionga tuala Josefo Bonifacio, na toitu o lalo atuai i le atu no i nei vai tau. O lea fo i wa whailo mai e le matanga ruenga le soifua maloloina, le toi si tia ai o le numero i la tau wa pesia i le COVID-19 furuiva. O le tatalo le tātou malo wha mole mole. Ia utangia pui puinga wha le soifua maloloina o lo whautuaina e le soifua maloloina. E le lei o na whaila utali fafonga pe anga i mai ino fuanga whaitele ma vaenga e tumutumu ai tangata. A whai foi e wha ata otolia i le fulu maunga wha pena o le whautuanga masani malo lo ile ainga ba vai se fo mai mo se so swani o le anava masani lava le soifua malo loina e le leile pui puia nai lo le tautonga fitia e le pepo whamtalanga ua whaeloai ua oantu le whaita ua whae o tangata Samoa wa fia le COVID-19 fuluiva tal mai le amatanga e le se fulu no afe valu se lau valu se fulu wha o lo mal au pea le soifua maloloina il to telo le atunu e le i whaia tui pui pui o i lanto wanga waa ma i lanto e le i mai a lanto tui pui pui ma whaasolo atua i mo i lanto e mana o mia le whaia o le tui o le posta mo le una ia leo le tūlanga o le pui pui nga ia saunga le muai mai lea a fia i sia maul wha mai. Wha li el whaton sili o mtanga ruenga soifua maloloina e au sia lo le foi numero i lanto wa afia e te tau wai o na whaia pui pui nga, ma siaki wha soifua malolo i nel malai wa lele ma le wafu wha vau malo. O na tui nā tu lo leo se whautuanga le kāpeneta, e wha tino i loa pui pui nga ie vaenga e lua. Wa wha maunia mai e le sui kom sena o mtanga ruenga o leo leo, le sunga papali i Mona Lisa tia i keti.
E o mai le so e le imaua lava le mtanga luenga i lātou e tō tolu, wa pito i sili o na mana o mie nisi o lātou su e su enga, o lo wha tino i se mata o puli te minei. Whai loe papali i, wa tā pai leo le mamalu le atinu u, o ai nisi o lātou i loni wha amtalanga ia i lātou o lo tau sa ilia, ia vave wha fso ta iane se ofisa o leo la tāne. O i lātou o lo sa ilia e au fiai, le tau le e suafa ia whawena le au tuli to ese sua po sa muelu Sam Smiko e loa i le to tele e fasfutasi te usanga mai ta whaingata sa polu salolonga matanunga manono. Malta mai ta e suafa ia Marie Tusi Kepi po ko tine loa i e tangata e luasful te usanga o le soifua e mai a fio ango tanunga manono masasa ai. Malita mai tai e swafa ia si vai kepe ma mea po rupia si le fia ia le to tele e totus fruiva tu sango le soifua e mai ia fio ango sa ai vai tele sa tu baitea papa mama lolo le lei e fautu ina le mtanga luenga o leo mfat pui pui bal soifua ta ina le mama lolo le antunu o se soli tu la fono le tau mo fai e ta ofi pe fa alafi se tasi o i lātou lo sai lia. E se fulma le 5 miliona tā la se tasi fo i ofiso swani le malo ni usila, le fo i uofo mai molo tātou atunu, o le ofiso swani na sainia e le vao le minstao tupe, le fionga lautu muia a fo wile se va ai, ma le komisina le malo ni usila i samo nei, ia Dr. Trevor Matheson, o le malienga e whaapito il whainga pa angai tūlanga tau tupe me tā opui swinga o le tau. E te le se vaenga o le a ngai e whainga pa angai au fiai, lui tau wha au waupe o swinga o ngongo le tau, ma ma tā opu tau ipui ngolo tātua te no. O i tūpito i silion tau ana whaai loe le whiunga lau timu ia, o le whaata atia leo ni fuafuanga e langolong wai fuafuanga le malo Samoa, ina ia mawhai o na puipuia mai ia fianga o ngongo le tau. E le whesiringi e pēr nisio le atunu o le mafuanga, ua tau fia e matanga luenga o leo nisio ta avale e le i mafawhawina, ia lātou so e suenga e se mata o polo whaanga solo pēr, ua se lia ma le lua tau sanga talu mai. Ua tali mai le sui komsina o matanga luenga o leo papa li Mona Lisa tia i keti, o ta vale i olo o yei masau salonga o le whaavilave na mali wai na o mai le soifua se talavou i tausanga ua mawai. Ma o ta vale au fie minivan na sue leo. O lo whaonga ai na ise vaila au na viso swani mai le vaenga sue leo au se talia. E whaonga e whana ai le pito i lalo o ta vale o lo o masalumia. Mai o le vaila au lea, e mawhai o na mawai po pipi i ei se toto i se vaenga o le ta vale, tu sa lava po le ale umi o le whana me lave. Mai o lo wha a wau pesu e su engal mtanga luenga, ai o se mata opu o lo mulmulta i e to tele, o na o lo alia e mai ai ni tua inga e whaasanga i nisi o whaipule o le pane mene. E ese mai lea mata opu, wa wha alia fo e papari i le file e mua le kirisi masi, e le lea i o ni wha alavilave mata tia na tutupu mai, se i wanga na ai wha alavilave tauta vale peitai e le ima mawai se soifua. Ma le tala whaiu, ua ripotia le leitio whaavau māloa ni usila, o suenga nisi o li matamai tai sae nisi el Pasifika, o nisi o vai Samoa e mawhai on te pe eisia mo le COVID-19. Ripotia o lo sa ilia le au sae nisi Pasifika se vaenga e mawai se fesoa suani, e whaaua wai ala tau suenga. O le au sue mai le Universitea au Kilani, Victoria, ma le Strauss. O lo sue ina pe feo na wha o ngā whaatasi vai Samoa, ma tong fitinga wha fo mai, ma o ia foi suenga, o lo aua iai ma tau la sea Samoa. O a tātou tala fo ia le o ngā tutono le neiva yaso wha soifoia.
Talaflava o talafou mai le si ufonga le la mua mo le nei tai au lua sfulfito te sema lua afe lua tolo. O se ngaluenga tele o ni fale tolu se lau e whaapitoa mo tangata e maua la lalo tupe maua po social housing. Sa whaatuai na whaatino ina i te tono Wellingtone, wali puti o le ato i anga i eise fuafuanga e wha wau. E lata i le valu se lau a ingai Wellingtone o le aono i le lisi whaatalitali mo ni fale le tau sangfo. Peona ta ua le post. O le nofuanga le ka inga ora i Arlington e awhi i se fale se fulu na funga fale na talepe i lalo le tau sanga i lua awhi lua sfulu. Mani fuafuanga e whaua i se fale suia i ma e tatau ona mai a fale momo e tolu se lau i le tau sanga nei. Peita i o mai le taimi nei e le itai ona mai ala ngā luenga. Mana ta ua e leo lo o whaaululu i ei lea polo keti. O le taunga tau le ngā luenga talu mai le taimi na amatai o toi whaiai nisi fuafuanga masuinga. Ma o le ato e talo sanga i nai se pe mita fau i le lua awhi lua wha. O soifua e 5 ia na mau ina ua mule fale o le lofa slot i le masina o me i Newtown. Ua manino i le tūlanga mo o mia o ia fale pe ona sauno o le whaipule o Wellingtone o ngā titonu ona o le tootele o tangata o loo wai le lisi whaatalitali mo ia fale. Sa fautuaina le Consumer New Zealand le atunu ina ia nofo sila fia i a lato wa ia tatau pe a o ina toi whaafoi pe whaafesu ia lato me a lofa po ni o loa. I lalo tu la fono le Consumer Guarantees Act ele o yeise a yeinga ya langa tatau le fale o lona toi whaafoi se tupe a se tangata pe a whaina whaatau e lea tangata se o loa o na toi sui le olo na mawhauwhau i se taimi mulimuliane pe tai na sanua Jessica Walker o le so upol Consumer New Zealand e iai lava nisi o fale o loa e le lei tele alatou polisi pe a toi whaafoi ni o loa a e tatau na mauti noa o lo tau fileli city po o se wha maoninga o le o loa na whaatau pe na whaali e Walker sa lapata ina fo ila Consumer New Zealand le atunu o ina ia wane i whaapopo ina ni tau te tongi po o taimi e o fo mai le fale o loa e mawhaiona latou whaali le iei o loa pe a whaale tonu. I taimi e whaataweni o loa i le nei vai tau. O lo lava le puipuinga mō tangata i lalo le tu la fono o le Consumers Guarantees Act. A yei se vai ngai whaale tonu o le o loa e anga wa ale tangata whaatau i le toi whaafo i atu i aiola na tupe. Tu salava pe na whaatau i se tau pa uu. Na tu mu whaatau ngai lea soana nafi pa uu whaapitoa. A whale o loa i le Boxing Day. Masai e se whaafitau li na tula i mai i le mall i le Westfield, Newmarket. Le na whaatanu ina tangata e o i whafo mo sina taimi i le taimi pisi o whaataunga ina uafe e whaailo ona o masine whaapasia le asu. Ana se ona ki po le te o le se fulutasi i le tae au. Ua fautuaina le tunu o anga i le vai ma le sami na ia tautua na fautuanga masani a i la taulo whaiangalwenga lavea i matawhanga. Taluai, e se fulu ma le tolu ni ngalwenga lavea i mani ngalwenga fsosani se fulu sao la tau whaia i le aso o le kewisimasi. E au whise tangata na whaasau ina mai piha ina ua le whaalongo i fautuanga ino fuanga saunga le mū. E te tawana ta e le ai, na whaalia le pule silo le Surf Life Saving Steve Fisher se manu lava e mau se soifua ngalwenga lavea e ma o se taulanga le langona i le whaanoa noa ona ole le whaalongo tangata i la tau fautuanga mata i ala uatu uina atu, ele o lātou oni leo i matawhanga, a e ala ona iai, ina ifsosani tangata e whaini whai unga le lei, ma e laki ole i o tangata o lo ngā lulue, e fisosani e whaasao malawea i tangata pēao ina tutupuni whaalavlave, e to ofani tangata na lavea ina le matawhanga i wainui, i tawhatafa o Kispan i le asonga fua, ina ua maua i se vaenga tatafe o le sami, e to olua ni tangata na tau fia i whale mai, ona o se whaalavlave i le sami i o take i le afiafi o le aso kewisimasi. E to o tasi se tangata na maua ua umalo na soifua ona o se mū i se whale i puke kohe pe ona ta ua leo na wala awina au nanga la vea ai. Mo se sosoani se whale Victoria Street pe tu sa o leono i le afiafia na nafi o lo wha ngā solo su e ngā leo le mafu anga le mō wha atase ma le vaenga au nanga mō wha alavlav wha afose i le fence. O lo ta pai leo le sosoani le atunu i le sa ilingo se tinana le loa a o asesi atu i se whanua maleo i Hamiltone i le tai awana nafi.
O le taimi muli na wa ai Karen fitu tau sanga le matua i le New State Cemetery pe tu sa o le sfutasi le tae au pe na ta ua leo. Mai ele talutonunga o le numero ta avale na malanga i Karen o le NFE ono valutolu ma o lo ofia maua leo ni wha matalanga i nisi o sila fia ina lea mata upo. E afe male lua se fululua ni talo sanga na talia ina le ACC polo ofisa mo tau e whalavalava fosee ile tau sanga taluai. Ona o manuanga le whainga o barbecue. Mai lata ile 2 miliona tala na whaatupe nai tonga fitinga o tangata. Na tu ina atu ia talo sanga. Wauna ina le ACC male au nanga mo mu ma whalavalava fosee ia New Zealand. Tangata umaina ia whaia male whaai tete pea o ina susunu pe whaini barbecue. Na ta wesai lilinga o le telo manuanga e lo lava o vaenga e tutupu peitai e mawhai o na puipuia po le mawhai fo o na tutupu pe a whai ma le whaae te ete. O wha maumaunga le ACC o le lua lua wa mātau wina ia la teina whaaluaina leo whaingo le tu pāwali i e manunua i le whaingo barbecue pe a whaatustusal fo numero to maitai. O le tele o manuanga o le tino o vaenga pito i lalo le tua sivi so o ai malima po tapulima pito iai tama i lima po o 5 matua o tangata i le fast fulu ma le 5 iwa tau sanga le mātutua i pito to o tele iai le au manunua mai to o tolu se la onus ful tolu na whaia la tau talo sanga e au fiei fo i tamai te la aite e ni whaalawalawe tutupu i le whainga o barbecue. E lata i le 5 afe leo whaingo ni mea alofa le kewisimasi ua wa ia ilunga o le upenga o whiwhaatawa ingo le Trade Me e fōlinga mai o tangata New Zealand ia e le o fia ia la tau mea alofa ma e silia i la tau le maua o se tupe. Na ta ua Tiana Barnes o le so upo le Trade Me e o maili tu la se fulu le tae o na nafi ua lata i le 5 afe leo whaingo mea alofa ua wa ia ilunga le upenga ta whailangi e au fi se tu aingo whalai loloto i kukai le moa e 5 se lau tālalo na tau o se wila mo se tangata i leilo ti e ai ma se whangu whaamanongi moa lii na se seo na whaatau mo se tamaitai. E fia tele New Zealand ma tamata le Trade Me i le aso le Boxing Day e siaki ni mea alofa e le o fia i ei tangata o le tausanga taluai e se lau tolus fultasi afe sa i lilinga i lunga le Trade Me mo mea alofa le mana o mia e le aso lua se fuluono te sema. O fautuina le atunu ina ia mate tu mamatala ini blue bottle jellyfish po itu aingo meola le sami ia ua wa ia ilunga matafanga i vaenga ese o le atunu matafanga ia ufa apitoa ia ilapta inga mo le saunga le mo e ai wai mairi o Samna, Scarborough, Taylor's Mistake, ma South Brighton Beach. O isi matafanga i sauti sisifol talafata i le motu i matu, watu inatu fo iaini lapata inga e au fia i Foxton, Himatangi, Otaki, Paikakariki, ma Waitarere. Ele masani o na whaina i se soifua pe apapa i le blue bottle jellyfish i le tino o le tangata. Peita i matua whaina i lava i le ti ngā, ma o nisi taimi e puu, ma o nisi fo i taimi e umi o na paka ma whaina i le pa o le tangata. Ulo i fautonga masani mo le atunu o pe au i na whaina ma ia vaenga o le sami. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Malo whaaftaile whaafonga mai tātou wa tunu o le nei tae ao i o le whaapoponga lona lua ma le whaapoponga muni o talafou lea ua tāpena mai eisa mlina kāsiano i le tūlai se fulu mani lua i le au uliana nei ia meisa i o tātou tala mai Samoa i o le whaatatianga o tātou pokalame i o le tūlai se fulu ia o pe on tātou iei fo i ia ua tere lawa ina malo lo pokalame le si fonga lau mua ia mo le ni tau sanga ia o le a whaonga fo i nā taimi ia e wha mo foi fa fianga so filoi le tato tunu ia fa fia foi ma fa fonga mai ai e le ngata i tonu ainga e mai se foi maftanga ia e kalesia ia mai se foi lato ia le o mafuta mai tonu ia o fa la tonga foi ia mai se ainga ni taimo le taiao ma lo lo foi ia le tele nga luenga e mai se foi maftanga aina ainga ia i nei foi taimi ia o le tulas fumatasi ia manalo e spoke la me tulas fumatasi charge for road for pongo telefon ia o le tātou mafuta atu leo fo ilea se i pa ia le tūlai tasi i lungo le ala leo o le tasi o na te sima le tasi wha moe wha amahe aina i le tūlai tasi ia ma tātou mafuta atu e leo fo ia i lungo le tātou upenga te whailangi o le Facebook ma le YouTube se i pa ia le tūlai lua i leo uli ana neilo na winga ia umi le tātou mafutanga
ia e fai mali le nei fo i tai au ia manatu tele fo i na ua tapena fo i o e ta fa ma ta fanga ia fa manatu ma sani lava ia e pe ona matu fo i tatu telefou ia i le nei tai au ia fa manatu ma sani lava ia pe ona mai fo i tulanga e pe ona i fo i o le sami ia i ta elenga fo i le ngata le sami e fa pe fo i vai o le nga ia inga ta fa ai le nei fo i aso wa le mana ia le tau pe ona watu le tala le tau na le mana ia le tau mo ta tau Wellington ia maso se vaenga o New Zealand le nei aso ia wala nga tau fo i ta faonga ia mawhainga papa kiu ia nga ia o i matafanga o le uta mai tau atu pe o le fa ali mai sita si fo i tatu paanga ia aina toso atu se loli fo i lelei o se ainga po o whai se papa kiu o le whanua tanu le mātou i whanua tapu ia tiri lo pe whaatanga na vaenga ale o pe whaatanga ia ta ilo ia i le tula fono whanua tanu pe whaatanga o na aveini papa kiu e sunu ai o i au tafao tunga mau o ainga mai pere i ainga ia ma mafuta i lava ia i le nei fo i vai aso ia ai o toi fa malo atu ia si tatu asia fo lunga tatu penga fa ilangi leo fa talo fa mai to telo le tinu ia i le nei tai fa talo fa tu fa tua ia fenga ia isila ia me se fo le sunga pro so ia saulo ia fa ia malo lava le mafuta mai mata ia aina fa pe fo ia le sunga ia po le tina ia le linga le ota talo fa tu fo ia le sunga ia tupai ia feta malo lava tupai ia fa pe fo le lani yone fa talo fa tu nese back off ia fa pe fo ia le fa ia maima penina fa talo fa tu malo lava le mafuta mai ia o pua na fatali ia talo fa lava pua manu ia fu on ni tai au ia o le mau le le tu po sa tali ulu fa malulu tu ai swafa ia fa pe fo tu ia ma fo Eric talo fa ma fo il sunga Tassie Williams ia me se foi ia o maima penina ia o isia Rosita Paramene fa talo fatu ma lo lava le mafuta mai Erika Maohe ma lo lava wa mai sa mo Erika ni taiao ia fa pe foi ia le sunga ia porfatu ia avatui Robek pe avatui le na mai tu langa le ia na to so tu le loli avatui le papa kiu ia stasio ainga o tu mau le so fua ia le lope fa tanga fu le mafai ona ave ia fa talo fa foi le fatu ia Yvonne po fa ula Hokem ia fa pe foi le sunga Laurie Perry ia ma le sunga ia po le sunga saluvale a kui fa te le lava le mafuta mai ia o isi tau sanga fa io tina matu ia tau sanga fa io ma lo lava tina ia fa pe foi ia le sunga tua tau mata fa talo fa tu le taiao ia o nisi o lo mafuta mai lungo tatu penga tfailangi ia fatua ia Natalie Pesamino ia mata ia mai mata fola ta lo fatu ia sungu ia tiu na lilo ma lo lava fa tele lava le mafuta mai le taimo le taiao ia ma le sungu ia fili lo longa ma lo fili ia fa pe fo le sungu ia Ed Hunt ta lo fatu ia sungu ia taulanga ma lo taulanga ta lo fatu le taiao ia lo fatu fa pe fo le talenga le vao to le mata pula Julio ma lo lava vavasa ma lo lava le mafuta mai ia fa pe fo il faltua ia luiva mapsua ui talo fa ia luiva pe luiva le la tu Wellington e malanga ia mo Australia ia lo fatu luiva ia manuia fo i fainga malanga le afenga ia le neiva iaso ia mana tua mai pea ia mātou Wellington luiva ia tu fo i fiatini Australia e ngalo mai tu ia le sunga sanga saulanga ia sunga saulanga fa talo fatu ia moisi mafuta mai ia faltu ia Savelina Mikaele fa talo fatu le taiao mafuta mai meleponi Australia woi talo fa ia talo fa ma lo lava fa tele lava mafuta mai ia va pe fo le sunga ia Nora le teu ia ma sunga Ed Hunt fa tele lava ma lo mafuta mai 2 minute o te nei le tula iva le sifonga la mo Wellington ia o tala pel tatu leina ia e nei vala au ina vala au mai te mi tatu telefo ma tala mai Samoa ia o le o tala tatu leina pe a fia morine o lo faanga o tau sanga fo ia u ainga o lo mafuta mai wa ta ua tele maenga le ia ma na ia fo le faanga tatu tu e mo mole o lo faanga ina yo ainga le fa fo mai so se tu no lo langi Christmas ma tau sanga fo ia le lo po fiu e su e mai o se o fe ele tamale o le o te vai atu iai fe ele tamale o le se asa to fa longo atu iai
ai te u whaalongo mai o lae mole atu lo whaanga i lunga le tātou leiti o. E ha whapea, woi, tālo whai vai lale, ti se ki hana i lunga le leiti o ma le Facebook, o se tālo whai si au tama. Ia, o tala nana i mātua, pia whaalongo mai ate o nai, mo mole atu o lo whaanga, ia e tau mai i olo e mana tua atu pia lātou. Ia whatalo whātu ia i lātou na malanga mai Samoa, lo mafuta mai nei taimi, ia i tono mātou ainei o Wellington, ia whatalo whātu, ma lol malanga manuia, whatalo whafoi le sunga ia tālo sanga setu, whaafitai te lava, manuia foi le Christmasi, ma le tau sanga fau, ia la tātou mafuta, whato a tātou tā apea li tū lai lua i le afia fipo le aulia nā nei, ia i lungo le tautua, ale si ufonga o le lau mua i Wellington. Ia whaamanato atu pea ia tā elenga i matawhanga, ia e tautua nāna ia tātou whana witi. Ia i o atu fo ia tātou whafola ia whala i lalo la au ma tā auto oto ai ma whaasavidia i le malu. Ia e ngalo i nei whanau lai o tā momo i le sami ma le vai. Ia o le tū tā ua pe on whanonga watu fo i Samoa. Ia e leini whaalawlai fo i lele wa awhia i nisi. Ia o le tātou tinu i ne soifua. Ia e meisi fo ia i nei New Zealand. Ia e tātou tālusia ia umatu le Christmasi ma le tau sanga fo. Ia o lo tū mau pe le tū langa o lo ia i le taimini nei. Ia i le tele. Ia fo i la on tupu whaalave lave. Ia ona o le mātāla fo i o le afta vale. Ma le mea le nei se i tūlolu whaafonga mene e tunu. O le ava malosi. Ia e peia on tātou tāua. Wa e sa o le leia le vaenga le na tāua se tasi o tātou wala au. E mafua o na tele mui papakiu. Ia ona o le tango fia o le ava malosi ia mawhait papakiu. Ia i tu pele ava ma ia le tu le ava malosi ai whai mori papakiu. Ia se i mawhait papakiu na whai fwoi leo sina wha malosi tino e ala i vaenga wha pena. Ia awa e na on tātou tari e. Ia ai sa o le liso inga. Tua mawhoi lele o na nā loi lunga le papakiu. Ia te wa ai i la unga na tau. A le taimi e le i o nā se i tulo. Ia e lei ma se tau tala. Ai o lo ina tolu le whaafangu e tala noi lunga papakiu. E te wa ai ia le tā ua mai tātou tala fau. O le tele o isi manuanga i papakiu. E mū lima matua. Ia o tapu lima. Ia mai si vahenga o le tino. Lona winga. Le taimi fo le tusi atua i le lima o le isi o nā i le si o na whamai. Vai. Ana le ai ia ue le sau i le tama lea mai Samoa. Ia na whaapeala ia o le tusi i le tangata le la te whinau. Ala ua tusi i lunga. La fo le lau pa i lunga le mea o le mea papakiu. Ia ona mua i lea. Talu ai le ona nām papakiu ma whai whaasoa ma la unga i lunga o le Facebook. Lunga o le papakiu. Ia, ai tautua na ia wha mua pēr tātou saunga nei. Mu whatalo whatu fwoi le sunga ia Wilma atoa ai ono, whawhitai tere lava o pua maasani ai. Whawhitai le mafuta mai i Texas, i Amerika. Ui, tā lo whai. Ia, lo whatu, manuia fwoi ia lena yaso. Whapi fwoi le sunga Laurie Perry. Ia, maa lo lava, tasi lea whai papa kiu mata utia. Tama leo Laurie Perry. Ia, tā lo whatu fwoi le sunga ia solo malanga o maa. Ia, ma le tō tēlo le tātou tunu ule mafuta ma nei taimi ia esi tātou woisi na pesel nei. Tari umai, tala le tātou leina, ia wā fo i whaamanianga o le Christmasi, lele i mai atu. Ia umai atu. Ia, ai meise fo i le tātou anga i atu ai, i le tausanga fau. Ia pei fo i sisi vaenga tā ua. E te manao te whaasoa mai ai. Ia ina ia sira fia fo i le tātou tunu. Au tātou anga i atu ai. Ia i le whaamnatuina o le tausanga fau, ia i le vai asa fau. Luas fulona minuta te nei leiva, whaafia nei teimo le tāo, ia o leo talatu le tātou leina. Bye.
Ya, toi fa wa tu tatu fa fianga na mai la vai pese tam mo le vai aisa. Ya le o il tatu vala le tam fai mai talo fa vala au. Ma lo so fu la le ni ta ya. Ma lo so fu la le ya o go suo. Ma lo so fu tina mani o mai manuel Krismasi. Ya fa pena ni fu ya ma wo le be wo. Ba wa ni kama I manguia. Ma lo Aftai. Wa mai kia fai ngā marunga. Ia, watu fo ia saunoanga o tina matua. Ia manuia fo ia le mātou Krismasi, mātou pitonu. Ile ia se vevesi o Wellington ma meise Paul Rua. Ia oi. Ia pe on masani ai le tele waso. Ile ia se vevesi na o le feo ia mafuta lei ma whanau ma tolua ma tamaiti. Oi? Ia. Wa fai poipo. Malua. Ja, mai tau foi stete. Ja, pepe ya le fa ma inge ya mako. O swinga le tau o le malulu o singi. Ki munga. Ja, man ko dinge ya faye. E fa la fa lo no umaya mako ni mako po piko. Ia. Ya sekali aku lulu faya foi singis kaini kimu aisa. Nga singa kimu aisa ipe yole. Kekede o polo ka polo le di polo ka aisa. Tetele wa? O yo polo golf. Le kekede o aisa. Sole. I talo fai. Ia fai tete wa o tou nai tina ma tua foi mana ita mama tua le nga foi to fe wai ava ia tua o timu ia tu le alu falo le ai nga se i ma se la fiele le fa to alu e ta fa ai ma ai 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 fai tete ia el fa ma iro pesi ai o pesi ne tai e o mai ya kanga ka wanga wa fa me mau se o ta ku le ai ai kimu ai o me va ko ku pe yang ko lai mai al kupu mai do mas ia vai ele se cai me furinga e kupio mai e bolivan kupio la fia mas minha kwa ko uma ia ranga ta o al kau ku ta si mama malo aku I ko ngali na aftai ia malo kido kwa mo kalo fa ku fa te ngai tama de ase de fai no ko ngalu nga ko ke ma fa do loko I poro kala me fai ko ma foi nga ko ni mela ko fai ya ku kala ma lo nga kenge mas ko na fio ya mas tanga ia wa ta wa foi le tu watu fa pena vo fa fasili ta tala mai ile atu pona ya o to ma tu foi wa foi le tatu watu no fa fonga mas se o to na o leva na so fu le olanga Io bala ba kwa nga o me ponga ya le te ponga yo la ine o foi lele ale fe malanga I tangata I Samoa to tele tangata ina foi la weva ai to pitonu o malanga I Samoa ta to tunu io e ta sika ke vai ya ku o kele nga wa kanga ka fa I Samoa ia o pai aku foi video isi ba nga dile nga mai le causa mo esta uma pai e colosi le vai cafe ia e moi sa ia ole me ia ta si nei vai kai ni ole sa nga le mu ia mo le sa nga le mu ia ole fai pa ki o kanga ka foi ma ko piko ia me foi nga ku ma ko piko me foi le o fai pa ki o nga host leo ngali el paki ko fai uma ia leo ngali ia ale se va ia ngai kamai ia mo ilele ela tu foi le afa pe ia wa ingur ko kasi ai va ia ai me sia kinga ba ko kanga kai mo ia wa ka wo ia me paki ia ora kai ne ka o fia ile ava malos se uma le va ia kanga kai me ia sa olele o nga fai ngai leo kama ke ia kanga kai e o kwa ka fa fa ai tango fiero la malo si suido ka fa o ile lama ia na tonua awa fa pela o e lo fa ngau ke ma kua ale ke ia ke ko e mala mangi wa afiengi se fa ngau I au ka fa fa ole sa olele
Mo ilele. Le ia la le. Manga ia la vale. Aka pe kalimalo o rua maku e se fia. Ia. Le por kamalo ia va io tina pe le for fia tina va io de kama ia fa na. Ia. Ia e malama le mea la kupu lo fale. Sawale mu o isi mau mea. Ia sawale mu ngai fanga. Mo ilele. Ia le kasi ia male lua ngai ngai ia so ia a lusi e kamaiki. Ia o se mea piko siringa fango ngoi. Fia nga fo yore ngai kausa. Ia ai tu sa fo ia pe inu se tu lo le fa fo me. Tu sa fo ia pe inu le tama le inu tina pe inu fo le tina le inu tama. Ia vai ngai tu pu fo le pe fa pe le loa a taupule le amalos. Por tama ho le file mu ele a inga no ia o wo o lo na fale ia a mataron si le pe a mo le nu fai numero. Ia mai a o fo inga vala aulia kanga kai o mai fai ko party. Vala aulia nga kanga kai ke malama le ia. Ia. A wole vala aulia makanga ka foi de ke ia fa menga lu fe ka wi de sio pira sa ua. Ia. Ale kanga ka wale va dua ma sangi za mo ai ke de ko de fa ai ia so la ki mas sawa makua. Mala aulia kanga kai malama le ia I lo ku kalaanga. Mo. Sai mo fi foi control. Ia. Pe ave foi da ingol tama por ingol tina I tamo ti se uma foi fianga va to ato va to ilesias. Ia vai le fainta tu tau fia ai vai va pen. Le fainta tu tau fia ia fia ma pa ti ai nga foi le I nei tai mi foi os fia. O le si foi a wala fai ai tasi. Mala aulia urunga le ila ko fanga we o mai mala ko fanga. Ia. Mo ilele. So wala o mai fa la ko kamai ki e o mai foi ama fia fa kasi manga yo wala. Ia. Ia wa le fa pela fia o ko ma ku ia ele fia ngai kamai ki lai. Na. Ia ele ia se panga le o le fai le pinko. Pe fa pe wo de se pia inua. Fai le pinko. Pinko masa ni ta tau tono le fale. Fia mai ainga. Pinko. Ia wa escala wa mai fo le pinko fai do e kere o me manga la ia ma ka ko pinko ia to ia. Ole mala ku la mai ke ngo fo ai ku ka ko la pinko ia. E ke fa ka di kalia ma ai de sa do ma ke ia si la pinko ka wo ma al pa ku. E mai. Ote. Ote mai. Ote mai. Wale si. Ia man ko for kin ke kira singa pa ki de e se fia dia o ka ngale la fa malo si me de pifa. Ote mana tu a so la fo ia tatu sa mo fa tu le mamau le mete no foi. Ai e lo me I le pongi sa I taimi o se fia e tate te ia le le tate tu le sa fa tu le si pitu va tu no. Sole. Vai e se voltanga tale fa to le mamau le me sa voltanga tale sa fa I mai le tu li manu le fale. Pe sole. Ya wa foi taimi o le sa o wa so pe ya kali la kuile ngi kupe o pinko. O hanga le ko wa ko e ko ki ta wa le fai pinko pe me enga ko ngi ma ko pe pai popo. Ko fai ya ku e o le pinko kupe le ngi pinko popo ya pe ka ika fai ya kupe o ko pinko inga so. O ta masa ni fo la masa ni si ma tu no fo il taimi I lo ai lo tino I po I taimi o ta longo pinko. Ta te fa longo atu tonu nei lo ma tu. Ya ei ma ai uma tau mukuka I ulo si uma le fale e o le taimi anu atu ai ta fa pe fo ila ia o po mari le fa o tu ia tala nei lo matu ia esa o e mala male taia o te fa longo atu ila fo e su ele ulo le ainga fo le ia ta si ta ia fo po adu mari ia me mau me ia esa o ka ko esa fo ile au ko ku fa mai ulo ka pi a me ile de fu ko ulo kala ko mai ia de fu ya nga ka lo nga si fia ma wa ma ko kilo pe ma nga ia pe fa le anta male over ya nga fu ka lo nga ma nga ia
o le anta ma le ova e ki nganga le singa le kasi senge dua senge lai u ai alu ai kakao la ia ma le sine akava ai ko le fai anta ma le ova e au le lei nga ke ku ia e ki nga e umai ala ka kupe nga ai anta ma le ova ai umai fai chalu ele fa ko ia au mai fo ia ko inga ngar ka longa fa singa poso ka di au le lei fai lang ka longa Asa olele tingala na umo le siliva volele na esa umo ana te tu ya wa a me sia na pe fa te vai tu ila le le fa le taisi wa ta o le taisi le si ye pole anta mo le la o le lango io vai vole lo ta moiti le ana tu ya o no fo le finole o le fai anta mo le o ia ma le sime ki nga la e ola le moli fangu e ka kama fai e ka pese sa puta le du e wa kula vai le mali o nga so ola mai ngai ka mai ki ngai vai ka mi le ma se se ma wala ko ku spasi ko ola mai ko ku spasi la ke nga fe wa ma ko ila ia tu ane rona le fanga vo le wa vo le o to e fai le talonga na mali le fanga vo le e fai mapu e tolu le ai va ala o mapu ia le ia ta si denga fo fanga po fe me ngai ka longa ila i sa o le sa na kuai ia o fanga denga me o le fanga e se mali ia ase ke le fanga ai lu marka mai me nga fe mai sa po le polo le mapu ia mo le pitona la tu mapu ai va o jon ia nga se ma ngai o nga po me o ia ngai kai bi ia o te lo ai nga ma kuwa ia le fa palang yo le ia ngai la ko me nga e sao o fa ia ku le fa singa kamalo kai le fe me o si kama mai sala i dua le ke o la le ma ko fa o yo ta se me kai se fu kala nga me nga wi ai sa okay achani sawa iseme ye inga lo ka wa akalo fa ku ye sa use furukala malo mali ya e ne o fa nga fia mole le tau sanga fo ya inga ya me se wa te lo la fa lo ngo me sto no ke lo sa ku ma ku ai nga ka ku ki ko di lua ia anko ya fa tele maleu ke fori e taulia ma ke pola venga se ma ko vai nga nga ulua nga yo aku sa mo le do po sa mo nga yo de ponge ma le ko vai nga sa o ke ro krei ma le ma ko vai nga ako au malala ya ka o sai foi ta se va stay safe au so ri tango ma ba ai lenga i ka mai ai alo foi sa mo ya tasi ya wa ka ma va ya ko vai ke alo sa mo ia au makai ia e koe fo i mai anga oi koe fo i mai anga oi ia me mangu ia fo i lau kufangaku lau kufangaku kai di dei lau kufangaku ia ulo so i fo i sa mo ia ma fai ala nga kau fai fa makai o wale banga kau ku ai o ke e o me ai alo ka ku tasi ya lo ma tu mari mo mo ainga mo fa nau ya mo nia vo da nga ya tu de sang fo ai on ke ya ma ta ya lo fatu ya tina ya mari ma ya stadia vai o tanga ta o leva na o la le soifu nga mala malama uma i me tupu sa mo le vai tau e vai dai le o langa le sa o lai tongi maa tu le au lau pinko ia tu ia au tafa ila to lo fa ia ta longo le taisi me le ta longo le le anta male ova ia o me ta longo le fana ia na le lama le me sa fa ia mali ia so la ia le la o to mana tu o me stina ia tu langa fo isa ia so la ia ma le lo ia o lo a inga pe o me pinko to es 45 minutos antane o le tu la es fulu fatalo fatu Natalie Pesamino Julia Suliana mawingo a luni fa ftai tele lava ia le mafuta mai o va sea lo jam fa ftai ia o telesia le levanga fa ftai tele lava le mafuta mai ia fa before ia mane fa tu ia matafua fa matua inu ia lo mafuta mane taimi ia Olivia Oliveta miti ma lo lava fa ftai tele lava ia le la tatu o sina pese le
Ia o fa matu tatu pese lan ta ia e vidi mai no martina ia mali ia pe ia mali pe tau ngase fa longo tu si fonga stina ia mele more ai fa lole ainga usu fa lole ainga inu ti ai ia alu fa lole ainga fa ai ai po mare fiafi mare udi Olo talpel tatu leina te wala mai ai mo famnianga ia o le tau sanga fo o i le sauli statu wala au lea ia talo fa wala au Malor sai fua. E fa mole wo ko vala ua. Oi, talo fa matfua. Ya. Wa ngalo ya o lua mamari e se le lua le nga fa ya ku si o nga tala no atu ona e tau su se fale tua. Oi. Se to ani nga nga o kia ku mari ai sa tauna. Ia le se uma avele telefonia mali si awa ole na vidi mai ia me musu aku ia mali ia e fa nga kakau i fo longa ola ia sa le ia wa tu sala o la ma tu le wa yai ia nga le ia pa mangu nga ma wa ka ni sala mo ai malekele o le lolo male ai sai ia skadi ma na yo le fa manatu mo va nga le mata fu sa le ia le ofitau ia le vidi me le awa o le ana leila ia le fo o sau martina matua ia mari o ofitau ia fo ia la ua ia pa wale mea tarusia tatou te talo ia vave ona mose la nu oi e manga ia la ufa longa ku le kufa mai asia oa ia wale e foringa mai la o ka paua la le o le faife awe o le aso ai mo mori ai malona fale tu ile ngu o le aso ho ngai fo ai ile e karesia ka te fa lo ku ile sau ale ale o le kanga ka mo kwa malo sila va va ile tala no pistol no as fale tu to inga tanga la ye pa fa pe o mo selanu ia te wa ia wala vale amata le tasil mata fale pe lu mata fale ya mata na kasir kanga o manga ia mala wa ia nga fai mali ai dia esa oi no na fale jo pe telo male tamai titipa le manu alo fa tu mata fu ya lo tu ya base wa ya na ya ole o to spul 5 minutes sa le o tu la se fulu ya to fa talo fa tu ya tina matu ya to sang fanga i ole o mafuta mai ya le fa pe foi ya se usa fa niko le pepe o maloniko malona fa te tele la mafuta mai ya manu fo Christmas ma ya tu to sang fo ya te lo so ma inga ya ma to telo tatu tu le o mafuta ma nei taimi la fa o tu tatu pese le ya ma tatu e vai va tu la fo ya lo tala pe tatu le na pe fia vala mai ya Mori ne ono faanga ia ina yo ainga nei mafuta mai ia mfa longo mai Ya, to fa o tu tatu pese na ole o tatu valau. Talo fal valau. Kasi. Malor se fo. Merry Christmas, my friend. Oh, Manuel Christmas lo to fam ta fa. Ya, que va el sol. Lo kasi wale. Lo ko manga ba. Ona na sa fenga luenga. Iyo. Iya. Wa me na pa o mai tu, sa u masini. Era po ko tapi aku foi lang ay. Ia le. Ko tis daning en no. Melo ke fenga ngai.
Oh, na fa ta pela o computer. Ia, a fa me fea langa e onu mo mai me dua langa o le alu i fafo ma ko kongo angi sila leo ke whaunganga. Oh, ia, malo ngā lue, malo te watai. Ia, o kaumwhai vidia. Tēnā, ala o lo ke pisi. Ia. Au ka mo whai a sua sewa ngoa o ke fia kalangok ke lo wau. Halu ko e mo whariwhenga ruenga ngiri kai au. Ia. I le lua te sina whainga mari i kai au. Ia. Hoi le lenga whakumari, hoi le i kakanga re. Ia. I kala voi e kisi masinga iai. Ia, oe vai lai. Ai vai la foi phone falonga mari. Ia. E kala ngoa aka kai ko inga nga Yesu al fanga ade. Ia, e vai lai. Vai te ngai ke leo la o nga ave ia i fainga le patole. Matua te lea le o nga e rota na mo mai. Ia pa pe ia sabe la kiska mo Mario la ile. Ia, e mo. La fa kwa kala ngoa makaka. Ia. Faya mea ya la la ba shiu ya na la ko e mo ko farfenga ngange la fa sanga i oli la lokonga le kinga afa la lokonga afa Samoa ya fa sanga mai pa la ngi de siku ya faya le loke aka ya ako ke ho so le siku me kainga le fenga ngai fa fo la wala foi atanga ya lo official mapo Ngara ta olo fe me. We fa no le kio. E fa no no ya ka singa mama. Jo fa longo ku lo o lo ka lo I pole lo. Ia, pole zo Christmas. Ia. Yo fa jo. La bo mo na usa mole de fe go be fe me. We fa ko ya ka singa fe me we alu le fa lo mu ma la pa uma. Mu mala pau. So. O le vai mo ma. Ya me so le. O pa asia. Ana fe me kasi. O mai o lo ma ku ala ku le lo ma ku kisia, la ku le lo ma ku kisia. O ba. Ana ko ala mo ko fe me. E ko ngi kange si como ma. Vai na o ko. Me ngai o kasi kala ngo sa o ia la foi o ma ku e kisi ko inga le sila ele va ama kisi por lo mo ku o inga ko la si io la o fa lo mo la foi lo ma ku o ko inga me la si mai fe la ngi de fe ka wi me ko fe mai male Ala foi mas wei a perna ko wa de mo que vai a sia kala o mer kala bou le leu a kuru ngai ko pa u lalo me la ko o la lo makua o te mo te o so vai que minga o te mo tu ai tu ringa mo ya so la mtafa i la utala no na tinga na sulu si mo vo le lo fa pulo lo fa mai tongi Ele me conhece com isso. Não cala o faco e tal como canha não mas. Aí esse o casi kana ngo sa o de pe o isi ori. Nana kana ngo sa makas. Ko lo mai ko la ngala lo ma ko i mai. Ele papel lá o rua. A quando faz uma mumu mala, vamos lá, o vai. O vai para o macuari, que anga para a cola, vai alanga ele te tau ona ta si le vaenga e se le tau tata wa o ina la langi mtafa. On me vole le failonga lanu. Ya tangata pe matua pe lo matua pe te vai tu la tau pa u mai se alo e opo mai fusi ai fa manu Christmas ma tau sang fo pe vola la mela na fai. Tingano vai atu nei. Io. E moi le te vai e ka pa u mai lo makua foi ka pa u aku ai. Alberga o fa Carlos, eu estou vai lá o caminho. Eu vou para o Ura Loma Xero Makua agora. O vai pensar. Eu vai making. Ana me para o Ura. E não vai lá o caminho.
Nala ngale anga mo kiki polo. Na vai. Yeah. Nanga fulele uta mita wina foi vai nga va pe mta fa. Ti do foi na ti foi o sa ye foi sa fa mania foi Christmas de porto no mai al tolo. Ele te tau ona wa ia i foi vai tu lo si lo matua ele te fia lo fa filo. Ya te lo tu langa foi na sa ye o sa fa filo ia tu le lo matua ya wa a fa filo ya le si lo matua le si to ina ia o le tu ta wona na. Hey, ele fa filo ia solo makua ia solari kasi ponge. Ia. Wa ke fa ko le taimi nga umanga fusio kai kari o le va le fainga o kai kai lo makua ia sol. Usala ta pai o le fa mai. Pa no wa ku le lai ki kia va le mangupuru la le mangupuru ma. Wa taimi foi. Sala de u fainga lo makua ia. Wa taimi foi nei. Taimi foi nei se wo ia le vahenga fulele o lai fulele e fa filo ai mama ni tama ia lisiti na le ulutu. Ala fulele wa tate va ia tula ile to luo le tama le. Se pe fulele pe wo e ni langona masalo salo. E na tau mai tau ina vahenga ia mtafa. Ia kamalo porkinga. Le tina le tama loa por tama lo le tina fa pe fu lo wa tu tama ia fa filo e Christmas le siti na le ulutu. E ia vahenga fa pena Ia wai akala ngok o ka u o kama Ia. Ai kusala wa ka kede popole ka u le nga me pe lo ko lo po ia lu fa mangui aku ia Ia. E dai pa wa me ia kar ke me o la ka vale wa ko ko nga me la nga ka lo ros ka ka va pe nga pi Ia. Ya kusala nga ko mai i fa ma ka mo ia ka mo ko aka si da fa un purua vai ka para ka lo mo fus ka para si nga mo wa ke ia nga wa la para le amo la para le ko fa ma ko ava i mar sari a fa ya malo ia va ftai po me masangi ko pu ai e mo anu ke le swinga ya ka ko ni vai ka ia sa olele e mo ile le o le fa lo uma mai a nga ku pulanga le ka ki ia me nga mai wa fio lo isku pulanga ila lo ko ka ko vole o fio la ngi ma so i fuangi wo ke le awa ia fo isi ta mai nga wa ke le wo isi o so i fua mai ngi nga mai mo fai o me ka alo ia a o me fa fia e o ai sa olele mo ile le ka ko so le e kasi ale vai a soka kelo la fuli ka ko wa sa na tonu wa vai a soka kasi o le fongo mo le wa ko e foi ta umba e mo ile le ia wa sola sole tu ti a tole ma sino io sa ole le ia le mero ka sa wengi wa ke le sin masiaso umba masiaso umba e mo ile le o me ka alo fo io fe ka ni se mai ka mo e le lo i fo Wai va ila mata fa le tala na mai nei tara fo savelina. Ia. O le tele o loa fo i na fai me alo fa isi tangata. O lawa va ai lunga le upenga. E tele o asi lunga le trade me time nei. Si o le kau su engia o mena ngale lo kau so la ko o me fali. O la ko fo lo makua pe lo ia lunga nga. O makua fo ia o ngalu lunga me ia kau le sau la lo. Ole ko ki o le fale o ke o ko le te o lu ma la ona ye se vai na fa mai se vai fo le umitua na fa mai ona i lunga se sila le ye pe lo ni se vai lo matua na wa lu tu lunga yo ai la ma le fa manongi na fa mai ai sa fa tau ele tama molitina o ele tama molitina ai sia ki atoltina o le fa manongi la va na fa la e o nga moltama isi aki ane la pele o se vai lo matua na wailunga se isi aki fale le le yo paul no se fale le fa mo o le mela wa ye fo ri el fa mo ngi ri nga se ari lua so va ko pe o pule lo ka kingo ri paul nga le me mo fa nga fa mo ngi ya le na e malo ya le ke ya lo fa ka de la sola o kingo ri mo ya ka kala le ale lo wa ma ka pe Malo va tai ya me si la wa ma e foi ngan vengo le tai am ta fa yo ya so o foi ale o foi de di kas ala
o walu foi kai u ka oko le la foi e u ka o. Mana ia. Ia mahala e. Ko le ka ko vai mai. Tu po alu le kai ka fa la le o po le la fo. Ia, Ai sa le ia. Ia wa te mine wa le vana wa fo isi I foi le tai la wa mana wa mo atu ia le la ka va se tu lo ia o le foi le au lama wa fa pena. Le ia la sa mo sa o la wo pol au ngai da ia sanga ka fo I ma ku sa le wo ka sa fo ngai kai au kai lo anga sa wa le tai mana ha fu le o mai la kai ka la fu ale tole la ora se kala ya lo fa mo vai de kai ka la fu o ya vai de nga mo ile sa o le ya ia o manuia ia fainga so lua tele foi papakiu ia wa vai le tala le na foi na mai nei papakitata mu papakiu Besi pe nga ri mo kwai skolo pu lo fai news nga ngei ari ia mo le le palingo news so ia vai la ia pe lo o ma fo o di mari mana nga o ia o pa kuari sa o le ia o lima matua o fai news ari o va soli ai se me ngole ari o ka mu ari fai ngal fai news ari ia va felanga I se va ele te leo le tupele na alule le tau sangante nei to titi alua miliona o tong fitinga tanga tai mu na o papakiu akelo pe kele le ku pa ka malo lo ia runga time foi le la e o le fanu le si pito le lima ala e to titi tu ia le mata o le si akelo foi ka tanga mu ari kas ia ele un tanga ka ai ngai o nga papakiu aya o le o ka fa wa fo kinga ngai lo wo nga la ka mo fai e fa sanga pe au ia o nga le la ai foi io no puedo le ai ngai o nga papakiu fa no ala pa wa roke ala fu e uma le pati le ai to ai to mana a vese me ai se pu me ai ti na ma ai we ko ni ma fa nga le fa ka ni ma le fa io ala wa usala ke ida ai ngal fa lo ma fa finga mai o mai I ken pulu le ia mal ai o mai ken pulu le o le kau le ai vi o le ida o fa mai o la ke le pa o ke si mak alo fa meltina ile a inga le sa yelon to lua ma ai ele ilo o il mato fale ele ilo fa si papakiu e o le me tu ele ki ole nga umo ele ilo po feki ana wan watu pe o ye pulele pe o ye mal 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 fengo papakiu le ai ale ko fa tama lo le nga o ave fal se adu ye vai nga lai ale ai adu ye si nga o nga kere le alo va pe ka ki ele yo ele lo po ye alo to fisi dia tulto lu ole li le fale mai e ala se to te mai o mala ala fa mai ai ngale no mo le ai na pa wale me mo te mai la we to no reportu na mo te fa no tu le fa mai masini tit la fa la la malo mo ko fi mal mala pa o masini nga ya kinga no finga o la de wingo me la fe me de la de pa o masini mai ko lu mi ya mo ya sora mo ya le aso mal por kalame alo va tu mta fa mo ni fo tau sang fo I ta to fe lo pe ya fa kai ya lo va ya fa se fo ya tenga mta fa ta se pa angal tatu ala leo ya nai tala fo ye na tan tali ala ngai mo ya pe na mai fo tatu telefo ya le la fa o pe nai fa fiang nei ya mta to we va to la fo ye le tau ala wala leo si fonga la mo Wellington fa talo fa tu ya lo iva ma pusua talo fa tu lo iva ya lo si sio fa talo fa tu ya pe fo tenga le vao to le ya va se lo tem ya ma le faltua ya meta ya fala Krismasi fala va ai manuia lo so ifua Krismasi ya wale ngona faltua o Krismasi fala va ai no winga lo na so ifua Krismasi ya manuia lo so ifua ma pe fo ifa talo fa tu ya pai ya ala taua ya manisi o mafuta mo tatu poklame la tatu mafuta pe ala tatu si fonga la mo se ya pa ya la fo ile tu la e lua ile fiafia na nei
ia ilunga o le tātou Facebook, ia maise o le YouTube, ia ma le tātou wala leo. Leo 12 minuta te ai nei le tūla se fulu, tala pele tātou leina pe fie wala au mai ai, ia o le ala a tala tāta atu nei wha fia fianga nei, ia ma whanono atu ma tala atu le tātou leina, ia mori fo olo whaanga, ia mori tausanga fau. Le a o ai ai uli na usina Samoa. Manuele tau sanga fo. Si ufufonga o
O le whawhiwhianga ma si uwhanga mani o le whapese le penino tia whau nofo i sala whai lo motu ia e sa o le leia. O le motu e whai mea ma whai, o le motu e au le leia o na tangata, ia o le motu fo i e while e mua o na tangata, o le motu fo i e ami o le leia o na tangata, ia ma vaenga umana whapena, ia o le motu fo i ia ia ami o i tangata o le motu e
Se fulu fa minuta te nei se fulu si fonga la mo Wellington le o tato il proclame o fa fianga se filoi ya malo fa anga tau sang fo ya le tala tu tato leina ya stem fo i fa se mai le si a cherry tapu manaya ya fa wina tato tau tuo nei fo i taiao mo nei fo yaso ya tato tala no atu la fo i tato mafuta tu ya ilungo elengata le ala le o le tasi ono te si mo le tasi fa mo ya fa pe fo i lungo tato penga tawai lange pe ona ya le Facebook ya me se fo i o le YouTube manatu ya telefo ya kalesia yo fai fo la to maftanga ni yaso me se fo ya inga ya mafuta fo ni yaso mata alo ma fia e fo ni se ainga wanga i fo i mata fanga ma le sami ya wa fo i ya maftanga ya mai fo i wa to telefo la to malanga mai sa mo e fai Krismasi mai fai as fia mai ya i nei fo i New Zealand ya ngata fo i New Zealand ya fa pe fo i Australia ya mai se tunu o langi ya alfa manatu ma sani la vai ale tau tua ya ilunga le wala fo nei taimi ya o fewa i fa tasi fo ile ona na mare au le ona na ya mata tua nei vai nga fa pena ina ia oni tau sia pelo sa o pe ona fa manatu pel tatu klamel tu la fono ya fa mo sa nga le mo me se lava ya pe fa pe ave nei fa na tono ta vale ma nga i fo ya wa fo ta fa nga mata ile nga fo ia i vai ma swimming pool e me se foi ia o mata fanga foi ni yaso e me se foi la fanga ngota o tele foi la to la o fanga ngota le ni yaso ia ma ili saunga le mo fa mo pea ia manatua e lima pa o me fai ona ave lunga e le se fulu fa talo fatu ia le faltu ia susi talo fa lava susi ia mani foi le Krismasi ma tau sang fo ia ava be foi ia le sunga ia antele liva ma lo lava antele ia ma lo lava po fe fu sia inga na te inutia de nita yao ia paulava le tu famanatu ya e alu te inuti pe te alu fo te lunch o le ainga le nana e alu ya alu ave sa tai tai ya se falawa ya pa se vai nga ina le fa yesto ta maftanga ya o se vali vai men ainga le sa vali atu fo ile vai aso la fo vai mai fo to sa vali atu ya no winga ya ta ona fa ma o sina mai nga fo ile le sina tanga pe pa yo se me ai tonu ia po se falawa po se vai fa pena ia e ngol tu tim tal no wa tai mine yo maftanga tai mi ani o maftanga ai nga tal no ia mafuta fatasi ia fai tala o Samoa ia fai foi tala New Zealand ia ma so se tala lava ia mai tau ai lungo penga fai langi tai mine se mafuta fa fia ai nga le se me la pole ai tala no lo i vai nga foi le polo kiki mo ai nga ia lo ngala lo tato mai tau ia ele se fia wa te mai ia isi o ilunga o penga te whailangi. Sole, na mata mai ai le lua tau sanga talu ai, ta te wa ai a ilunga voi lele o ngangana o upu e lalafo, e o maana po, ta vai atu iei. Ele o mawa se fia ia tangata soli. Ia, o le alawa iei lo mafau. Ia mata loa le masina fau, la so mua. O tano loe po loka o maa ia o wola ilunga le Facebook. Le tati va ai atu ai le imisa ma vole le faitala o lea se wala va ia na me o faitala wala va ia na me o faitala fai le aingo tangata ia le se fulu 5 minutos o te nei le tu la se fulu le tato proclame o fa fianga se filoi ia fa talo fa tu le tai manuia fo i fu fanga ia fa tatia o le nei fo ia me se fo ia tapenanga ainga ia me se langa ia tu ia i le tausanga fau. Wa toi fiaso, toi fa. Aue, toi fa aso. Ona tātou au lia lea, ma tātou fa feilo i atu, le lua afe lua fa. Ia e tātou fa ato fa atu, ia lua afe lua tolu, lono winga. Wa mea sa te tupu le nei tausanga, wa mea sa tātou fe ese iai, ia wau te iloa uia ele ia ma se isi na ma fe ese il nei tausanga. Ioi. Na ore, a mata mai ai Januari, na o fia, e fa me petelo, o lunga i nei na o fia. Ia, e fa talo fatu ia sunga a marutafa, fa te tele lava le mafuta mai, a maua le fia, ma tātou tala no fatas. Ia, mausus tātou pese. A fia usu foi sau pese, se vini mai e usu mai sau pese. E te au alofa iau a inga ma vainga umfa pena, ma tātā mai lau ki tara. Ia wauro tele ina malo lo tātou proclame. Ia, e wa tasi le vaenga e se fata au le tātou tautua o lau tāleni pese ia e fia vidi mai usu mai sau pese vidi mai mana ia se fulu wale minuto te nei le tu lai se fulu se fonga lau mua Wellington ma lo lava le mafuta mai
O te tala pele tātou leina mo lo whaanga o le tausanga fau.
Asua Felice Mikaele he mo le pese le sitala mua ya pe fa pe wo mo fa ila sa fa pe fa ila ngo matai ya o mai tawa tu fo i nei fo i va yaso mo le yaso te nei me se le masina le tele o sa fa ya ingo no ma fio ang ya lo fa nga solo le taimi le nei ya to titi ale se no ma se fio anga o le tatu tu no sa mo ele o fa yani sa fa i fo i mani fa fo tupu mani fa fo tuoli io ona o masani fu tatu o tinu jaim fa pene ya wa pe o le krisi o taimi o te sema tele na malo lo inga luenga e ava no o mai la le to tele io na malanga le sa mo wa fu fuanga nei o sa fa ima ma ele ngata fo i sa fa i tamai tau atu iai ya ai fa pe fo i o umusanga ya mafa o faleina o malu tapuai o le tatu o tinu io e le ngata fo ina ia o nisi o ainga e malanga o ni vanga fulele o ni unveiling ia po ni maa fulele fa manatu ai ia e pele ainga o fai langi fo launga ta sina vanga lo to tele ina ia o fai poiponga lai tele na malanga i fulta te o tinu ia isa mo ia o asofa nau ia o matua ia e mai se fo ia matua pe o vanga na tele ina malanga i le to tele le taimini nei o aso fia ia isa mo le tata o tinu no me foi le tate fia ta itama moli la te fa fetai ai nai ainga fo yo alo matama fa na wa no ma fio anga lo ala lam papa o I fa fo me Samoa ia ona ole manatu alo fai ele ngata I ainga ai fa pe fo I numa e kalesia e ala la fo ino se leni ele ngata lai se leni e la fo I vai so uma ai fa pe fo se leni e so so ani le fo siena o manu tapuai ia e me se fo se leni o lo malatu e fai ai sa fai ia o tamai tau nei sa fai le no mata tu le fai ngon vai aso so le e te amale se lau ia sa fai ia le sia fio anga na mata tu ia ile fai ngon vai aso ia male amatanga fo le vai aso o fa pe lo na ubinga la matua o lo lu o matai ma tu ia le o la to ia ona ia swafa ia e matai ele to tele o al to tele o tangata ia matai pe o tangata fo ia malanga tu nei tamai tau atu ia fio anga isa mata atu ia. So le, ai tau mai la le afoi. Ia tupe o matai ali, a lesi a inga nana o matai. So le lima afe le matai ali, ia lua afe lima se fulu le matai tu la fale fa apea. O la so le. Ia, o le, o tau na po mai, o tupe na e tutongi, fo le tangata ia nofo. Ia o isi e ta iafe, o isi e ta ilua afe, a pia sole. No winga afa e se lau ia tangata ia fai sao fai e pe va pia e lima se fulu matai ali. Ia po sao fo. Ia lona winga le matua te fia afe ma afe o tupe maua. Ia isa fai a lea nuu ma lea nuu. Iwa ele na asitasi se ainga fai sao fai tele o ainga ia fai sao fai ele si ainga nei fai sao fai ele si ainga tai au le nu wa ia ape sole o matua o lu wa la o tangata matua ma matai matua o fio anga ia e fai sao fai ne ele ngata ile o fai poiponga ia o fa aulu falenga ia malotu fa manatu tasina vaenga tele no malanga tangata sa mo lotu fa manatu ia male to tele ai malanga ona o Krisimasi ma felo ai foi mainga ai pe ona watu tala ia ona o vaenga va pena ia ma foi ona malanga tatu Samoa ia o lesi vaenga e sele mana ia la mata le nei tau sanga atoa o se fa mama avenga foi mo tangata ia no foi ni atu no nei fafo mai o Samoa wa fai ia e me sia so nga tupe foi lele o ekalesia ia o no mafio anga wale o toi mai ni malanga voi masani ni malanga mai ele pule nu ia o matai ia o fai fe au se tu lo o na le tua manisi o e kalesia iso nga tupe ai pe wa fai ngo fiel fai ngo o vang vlele le tau sala online le u fanga solo tele le taimi ni uta mai tau tu ia pita sina vai nga fa mama venga ina tangata ia wa fai fo ole o mai o malanga a o le talinga fo ila e ma mai nga un fa pena ai pe u mana ia le fai nga le u fai le taimi ni o fai tau sala online e kalesia manu ia wa le o to ye ni malanga fo le to malanga mai ai ana ia tele fainga le wai tau se fe fo le tupe tangata ia wai e pe ana tau ia o le tau singa ia
a o tupe fo ave iai ma pe amalanga mai au malanga au mana ia le whainga lea le tausala online wa teli na whai nu ma e kalesia ia na ole lafo a tātou ia e whaonga ia kia unti e lafo mai sa mo e vaenga lea whai ia tausala se wha mama venga fui la mo tangata lo o au mau ia tunu mau ai maloa le tātou tunu le ai misi tātou lo nofo ma papa au i whafo mai o Samoa ia maloa lea ngalei ia i a inga foi o no me kalesia ia e ala i latou vaenga whapena ia e manuia whainga malanga o tau le amalanga i Samoa ia toi wha manuia atu ma manuia whainga malanga o le awhenga i mautou o tau foi o le amalanga mai Samoa o mai a foi tau tawhaonga ia manatua se oso ia wae pia le alo whanga le la alo i tātou pe a mai Samoa se o mea ala e mo i nei e mo foi New Zealand o mea ala e mo i nei e mo foi Australia ia pio alo whanga nai alo iis ia ai tio fo pe esa wile so wo so talo mate fatu ya te pora malo te pora ia alo fatu moni for Christmas ia te mala inga ia vai pole sunga Chris malo lava le vai mai lita yao ia fa pe foi ia ile le au pepe ia mi se foi ia le to tele o mafuta mai lita mi le tato proclame fa fianga so filo si fonga la mua ia i Wellington ia tale sfululua ia o tala fou fa poponga ia le o tapena mai isa vina kasiano le sfululua me se ia tatou tala mai Samoa Stemi ia na mafuta mai lea ma fata semai le se Jerry tapu manaia fa wina tatou tautua ia pe ona to mafuta mai foi mal sunga le o ia tu fue le aso nga fua mal aso nafi ia le fula o sui mal tatou o va le aso ia mal aso atai au to pa foi nei o le vai aso ia o le tatou tautua o le lua afe lua sful mal tolu io so nga fua le aso fo ia sui lo foi fai numero o lua afe lua sful mal fa no winga a mai atuale aso lulu ia o le masina o te se mo le lua afe lua tolu tau te le to e maua io en melna ia fata ua le aso esa ia lo fatu mo tatou tinu fa wat fa fianga o pese ai ma lo lava le mafuta mai tiri to inu se kokosa mo fata lo fatu le se ajo malo to tunufi oni for Christmas ia te malainga
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Vavali malefe alofani
lainga aele ia fio le langi Peio lana feta lainga aele ia fio le langi Manuele tau sanga fo
Whapiwhianga mai tamai tai atina si mao o au anga nuu sa moi na ua toes fultasi minuti ana tale o le tūlas fulmatasi, tāras fultasi. Ia ona whaatasa mai fwoi leo leo sea Terry tapu manaia, wale whaawina le tātou tautua o le nei aso. Tau te mafuta pea si pa ia le tūlai lua, ia i leo o ulia na nei lunga o le Facebook, ia meisi o le YouTube o le sifonga lau mua, whatalofa hatu nei taimi. Ia inai mātua o lo mafuta mai tono ainga, ia au tari ai fwoi ia le bevesi ai fwoi le au kuka i tua le mukuka. Ia wa foi la tu tau maftanga o le uli le tu la sifuma le lua fa malom fa talo fa tu le ukuka ia o lo fa longo man ni taimi tu le mkuka ia manatua o le tu la fono la vai o tu le mkuka tofo le spuni ai au to foina le apa fano io e tu la fono na tu le mkuka ia e malo la vane au ngasese ia me se foi ia la tu lo na fa mai matua ile ngati tonu ainga e fa be foi fa talo fa tu foi ia ila tolo ngana lue mai tono mau tangata mātua mwhatalo whatua i nei mātua o lo whalongolongo mai ai, mamai mo mai ai. Ia i so se nofuanga o lo tau whanofo e se ai, e mai se fo i tono mau tangase ngase, o e lava o ki maila na Facebook, e mai se o nana YouTube le nei taimi, ia po o le liti ofo i tono so se mau tangase ngase, ia toi whatalo whatu nei taimi, e mai se fo i whatalo whatu i so se to ese lava i tono New Zealand nei, ia o lo mafuta ma whaafonga mai ai nisi, ia whaatalo whaatu, manuia fo i kirisimasi, ma le tau sanga fau, ia te utau. Ia ma le lono le tunu, lo mafuta mai tono ainga, tono ngā luenga, e mai se fo i tono lau ta avale o lo ki mai ai, lau leitio, le tasi ono tesi ma le tasi whamo, ia e whaatalo whaatu. Nei taimi ma nei ale tau, o lo ma lu fo i le mātou pitonu unei, Wellington, e mai se porirua, ia i nei taimi, ia manuia fo ia, o i lava o ngalua i fafo e moa le vau whaina na tongala au ma fuila au ma vaenga umwhapena vali le fale ma tūnanga whapena ia e whaatalo whaatu nei taimi ma lola fo le ngā lue. Ia e o nei fwoi taimi ia e mone atu fo i le whaafitaitere le tātou tautua nei ia e maise i mātou nei o lo ngā lue ia i le aso ma le aso. Ia i le tātou au mai moa maise i lava i lātou o lo whaongai na mai le Facebook ma le YouTube whaafitaitere lava i lau tau ia e lau tau tala noa mai ia i le a mese fo o tau fina ngalo fa alia i lunga le tātou Facebook a mese o tau comments o lo tau tala noa mai ai ma lo lava le tala noa fa tamali ia se e loa le alo le tamali i alo le tupu ia i lana sau noanga i lunga o Facebook ma vaenga umfa pena i le whaangaina le melea o le tātou pokalame ma le tātou tau tua ia maute mai tau ma tau te mai tau matai tuina lama foi o ai lama tangata foi le e upuleanga se itu lofa ngā tūne ngana whapena i rungo le tātou Facebook ia mātou te poloka i le teimi lawa e saunoa mai whapena ia ai whaftai tele atu lau fo i le tātou au whaafonga i la tau o lo talatalo mai lungo le tātou Facebook ma lo lava le tala no whaatamali ma lo fo i le fo i le ia le e ilo ale le whale a onga sa e a onga i lau tala noa e mai tau le tātou au whaafonga e mesi la tau lo whaaina le tātou Facebook e mesi le tātou YouTube le aso ma le aso o ka se mana ia tate fia i lau hata ita ia i tātou au whaafonga ma tātou le tātou siufonga lau mua au whaafonga mai la tau lo tātou paanga ia o le taimi e whaasoa mai ei pe whilau na ili tai au ia whaaftei lau fo ia i la tau tupu ma tamali tamama na itina ia o tama ma le teine o tupuna tala vau ia misi la tunu whaasoa ma nei tai o ka se maa nei o le tātou whaasoa mai lava le tai au na reila ia se ipa ia ma nei taimi ia lo mai tau tu pia o lo tala no mai fo lava nisi whaamanuia mai Krismasi ia whaamanuia tu fo Krismasi le sunga atu spepa tunu mafono ia po le o lo mafuta mai au kilani whaaftai tele lava le sunga J.J. John whaatalo whaatu nei taimi ia misi fo ia le whaletua ia matalena sister ia ma le to tele ia lo fa nga mai le tato Facebook ma tal no mai ia fa talo fa tu manuia fo le Christmas ia mesi langa ia tu ia le tau sanga fo le vai as fo ma lo fo le nga lu ma lo tau atai ma lo fo le fa so mai ia talo fa Chris ta mo le Chris sole ia ma lo ai ma lo ma te ma lo nga lu nga le taimi ia me le fo le nofto tas ia mai le ia si fo le pule atu ia te oi lo langa pe fa pe te nofto tas e pule a oi ia me fai ia e pule fo oi el taimi te mo ai e pule fo oi el taimi te alai ia o le la o malo lo le taimi ia na malo la vale mafuta mai le taimi ia fai mali le nei tai au
le o toi ono minute ona talo le o le tula e sfuma le tasi le pese nei o lo fatu le tato proklame ia mo o tau malava lo mafuta mai e ala i le tautua le sifonga lau mua le nei taimi o le tai au i whawhia nga so i filoi tars fultasi ia leo tapena mai le uso ia Jerry tapu manaia ia awa le tau maftanga foi ia i le nei foi taimi o le tato proklame sifonga lau mua i Wellington e whawhia tele lava ia o tamana e whaasoloi ma fau mo le tai au ia mafuta mai tonu ainga ma so se vahenga lava ia awal pole tātou o lela a il tātou wala aule tau whai mai lupo se tātou whamonianga ia po sisi fo malanga i Samoa ia po sisi fo mana o miel tātou soani i tūlango i aile ainga lite talo fatu Malo se fo mo miel i sunga tasi malo se fo Manuia Krismasi male o di veta fa mo mo lava tenga lo fi Cecilia ku a peke sila fia e mo ngai au kulingu mela al fu ma io Brian Taffy. Oh, ia whatever le itoe mo te le itoe maua ia le numera na ia se ia mo te le itoe maua le numera le sunga ia Brian. Ia okay. Ke le lava mangia ki ke mga mea ngia ia sa woilo. Ia mania fo ne yaso. Ia mania. Ia le sa. Ia sa. Na ia fa o tu tato pese le itoe tolu minute ia ona talo leo le itula se fulmaritasi. Ava
Tatonu lava le tūra se fulma tasi whaafia fianga sui whiro i si whonga lau moe Wellington ma no fo le tawa tai tiu te mawhai vole nei fo yaso ia me se ta whaonga wanga ia toi fo le to telo le tātua tino ma lau whaafonga ia i le ngata i paka e whaapia fo i mata whanga ia me se fo i la tau lo ta alo kirikiti o voli o alava ta alonga lo whanga solo le taimine nei ia ma lo lava ia mantua wha mua mua le saonga le mu i la vea fo i sisi i ona pisi fo i leo le ACC le amatanga fo i ona masina fo ia i tāru sanga o le atu ina atu e mise fwoi le ufai papakiu. Whatalo whātu whatu e awatu i Ropek, le lopo o fwoi mai awatu i mai runga le maunga wa awatu e koleni tele awatu i runga le maunga lea mātou le nople i Porurua. Ia whapea umalati i nā Porurua, le ame le tūla i lo i runga ia maanga i lo i le maunga, ia whaisin savali msina koleni pe awatu i. Let's go! Here we go! Grupo Steyler! Hip hip hey! Grupo Steyler! Hip hip hey! Música Maria! Let's go! Here we go! Música Maria! Aceite! Aue! Some more. Got all the dirty stuff. Shake that pom pom all night long. That's the bomb. Then that song, and I heard it again and went.
masau ai la pili mafuta matua tele tau sanga ile mafaila o whakalo ina Lami ai ole ni pesi o usuina mo oela tele Ua mo atu mai ai tele A tala no atu tai ni kuma kuana o ni kupu italinga ai la ngona ni sia ole mafutanga Sa fia whalo no atu de sau kala si whai mai o whama whana tu mau lia lo whamo oele kuma Sa fia whalo no atu de sau kala si whai mai o whama whana tu mau lia lo whamo oele kuma Ia, whaatalo whaatpa e morunga re tātou tunu le nei vaenga o le tae au ina o suru minute o te ele tula sumaretasi. I le tau tōmana unanga le nei al tātou ana le tasi ono te sumaretasi wha mo le nei vaenga o le tae au. Ia, mātou te o whalofan whaatalo whaatou e pa e morunga re tātou tunu o i ona tūlanga whaalupe. Ia o tau Sama o tau whaingata Samoa. Ia o le ale o ia isa mātou whaamatalanga nonu o tuia whaatini o tau sanga. Ia au hau tau pa ia mo tau mamalu le nei tae au fau. Ia e le nganga maulunga o lo solonga le nei ia fuafuanga mpurkalame wha ngā solo le wha tātou a whainga malanga le nei tau sanga ia lea o toi o seanga ia o na tātou a savaria fo i leo le wha mai aina le nei tau sanga lua filosu maritolu ia e tātou ngalo atu mo le tau sanga lua filosu marifa. Ia i le nganga le loto maunalo ma le wha anualo le nei bahenga o le tae au ia mo le tole nganga le wha mahalore ngata fo i leo le nganga o le wha talofa alo ia atu i fo i le tātou tunu malo tele o le tātou tunu i ona tūlanga wha lupe ia na i tātou ta mama tina ma tutua ngata fo i leo sunga i wha whiangainga mo lātou wha le tua ia o wha le tua matau si sao hao i o le au manga le mahalosi o le tātou nuu pe o le mahalosi o le tātou tunu ia ngata fo i lea nio ona i whana witi ia malo so i fua maua malo le langi ma ia ile nei tae au fau ia i loutou so i fua lau le lei whai ona maua i fau i seola ma se manosi ia au wari wha au ina pe o le tātou ngā ruenga i lea tae au ma le aso ma le aso ia mo le atu le nganga wha aftai tele lava le nei tae au ngā te fo i lea le sunga ia tasi tuto le wha ngā te fo i lea le uso ia Murray ia wha i vanu mo le porkalame o le nei tae au. E au loto au auna le nei, Jeremia tapu ma nei le nei o tātou wheloa ima o tau le nei tae au fau. E aso lo sumare fitu le nei masina o te se malua whilo sumare tolu. E au wale tau wha mai e ina fo i o le tātou wholango le nei tau sanga. Ia o ama i o tau le nei tae au, long time no see. Ia a wha pe o lewa e matamata ma le tātou porkalame. Ia ma lorso i fua manuia talo mailo a au. Ia le la talo tfoilo lima manuia Christmasi. Ia le ala tātou wanga te fo i tau sanga fau. Ia manuia lava fo i fuanga porkalame le nei tae au. Ia ngata fo i lea. Ia le mamalo lau tele o le tātou tunu inisi fo i o i la tau. Lau oto e amatalia tūlanga fi au mangaruenga. Ai pei o le toa tela lava o i la tau. Ia o lau aso malolo. Malore ngā rulue. Malore ono sa i ate o tau.
Le o tātou porkalame le nei tae ao, ia ele ai ani, ele ai se vevesi o le tātou porkalame, ia le afofola atu pea, ia fala o le tātou porkalame le nei tae ao, ia o lea le atu inatu na ia tātou whaafisianga mo o tau, ia tāle tu la suma le lua, tu inatu le whaapoponga, ia o tātou talafou, ia a mai alo foi, ia o le a whaiama tu inatu na i whaafisianga manai whaamanatu, ia a wale no fosila fia o le tātou atunoo, ia a lea foi ia tatala le tātou leina, o whānu o tolu walu limalu o whātasi ia e te wala au mai e mori o lo whaanga ia whaapene te ua misi a te oeni o lo whaanga le tātou kirisimasi ia ma le tātou wanga atu tausanga fau ia o le ale atatala atu tātou leina tātou ia te utau malu au telo tātou tunu ma lau whaafonga ia a wale moriina o lo whaanga ia i se ua pele ia te oi ia ma nisi foi o i lātou ia o lo apena ono tau whai aso fia whaatasi whai ungore nei tau sanga, au nei whaafi siangare nei mo o tau nei aso, ma loro so i fua manuia, ma loro so i fua maua, ili nei tai a fau. Time
shapa sui ua numera tasi I le la lona le la lona aua e singa uma I la toe a matama I le taita le au peperu pina motora pati eri ila sokuna fa apetai lo otomana tumale fai ainga lele ole shapa sui ua numera tasi ile la lona aua e singa Pamalo Samoa, ua o wilo, wala wilo, lo wingoa. Ila none, mare masa atoa, ilo wano, fafua lea. Lea I se oi, lea I se popole, lea umai fai mufia I le fa mole mole. Tau fima, lo pale Samoa, ole ano fala u Samoa. Tau fima, lo pale Samoa, ole ano fala u Samoa. Samoa, ala mai do, sapa sapai, lo wingoa, mea e te fai, fai a ma fai, tamo pe ona e ai, lo fa a vai, ia fa a mua mua, tamo ole manuia le nau ta ua, pe a mu fai, no fo fatasi, sa a mo o a, o oi ole penina, pe a mu fai, no fo fatasi.
Na toi fa malo atu le nei vaenga o le tae au ina ua toi fito ne minuti ona afa le ola i tu la se fulum ma le tasi le nei vaenga o le tae au au fea ngai pelo tātou tunu i au mangalu wenga peo na masani ai le nei vaenga o le tae au. No toi fa manatu atu lava ia le tātou tunu ia mo i lātou mana ia le taimile na o sau nei le tae au. Te anei or se fulu a wari tūlanga fo i o ngā ruenga nei tae au. Ia o sau le au wala. Ia wa mana ia le fo i le ngau. Ia e mo i lawa fo i nei tae vale le na fetau. Ia ae o lo to tele lava i lātou. Ia e pei o le to tele le atu nuu le ua wha mato o ngā whai tai le sami. Ia o whiani mata whanga o lo o anga iai. Ia po fia fu se vaenga o nisi o ainga e wha o ngai nei aso malo lo man nei kiusimasi ia po lo o fa ta fa i la lato ainga i tua atu nei Wellington po ta lato Wellington ia o le vaenga la volo pena ona la walunga pe le tato porgalame ia o la mato vala au mala mato fangu ina ia tautuana pe ma o tou ia le tūlanga o whaalawelawe tupu whaafuse. Ia ua e pe ona nei le tae au, ia na o malanga atua i lungo le tātou wala tele wawele po le tātou motou wei. Ia ua lati ala, ua laki e whaiasi na wā mamao ma ua mare taawale sa pito i luma. Ia leo mo meo whelea fo i o le taawale. Ia ua o te i le anga whaia le lea mai o le tamal na le lea mai o le tamal na ia tamala na o so i lungo le pa o le taawale. Ia e o lua ala mana meo le pa fo i le pa. Ia wai o tu inga la popo fo i le fai e taawale fo wili fo i e whaala tu tele i tua pa o taawale. Ia wale lea mai la le kawale na i lungo le awala. Ia ala e watu ia taawale a mātou. Ia na owa ai atu loa wale lea le vaenga na ia la sa utilo atu le situ ia o laiava no ale tūlanga o le situ o le awala ia la sa apena to te le lato la na lato silafia ia e le vaenga le paulunga le awala ia o vaenga fa pena ia awa tautuanga na foi matato mo ila tau foi o le amalanga mo tūlanga o ta faonga ma me uma fa pena ia e te tau foi ona siaki ta vale ia e te tau ona siaki ta vale pe yeni vaenga o tau no toi fale le ia wow me umala morena ia e mau al tūlanga o fala velave ia me tato tele mana o mia ia ile tato wanga atu tau sang fau ia e ile nganga maulunga ia o lo to telefo i la tau ia o la faia la tau papa kiu tu o la tau fale mana ia la tau i male fale ie fai male moa nga vao ia fai mana si au tau bele ina luma fale matua fale ia ma fai ele fale ie tu mana ia tele tūlanga na ia e sefe mai e fo ile me le fewa ia matulanga fo yo fa lave pi una yai mana ia tele le tulanga na ia ni sol tatu tunu la malanga tu sa mo amu ia o to ia amu ia o to ia o na o to malanga tu sa mo ia ba ai le tulanga le sanga le mu ia o lo ia o to ia ina tunu ai o le time nei ia ia ni si va ngan fa no long po ia le tatu tunu ia o le avala o tu pea ia o le tala le tatu leina malu la tele o tato tunu mo la to fia fa manuia tu langa Christmasi ia ma tato wanga ia tu tau sang fo ia o le tele le avano ia o le ia ni por kala me tato wala leo ia le taimi nei mo le fa inga malolonga ia o le ale atu na tu pe na fa manatu tu langa na fa fianga ia mana ivala au mo auto ia wa tu langa o tato por kala me nei yaso malolo sa ia tau malolo nganu lue malo fala fo ile tau atai ia isi au mangalu wenga lo tatu tono alo fatu mo o tau nei yaso mai fasi sianga mo auto Soy matino
O te mana tuele tasi a soile mawhai na ngalo sa ongo o atu lo ai na a e na ngalo a ea. A o leilo pe wha a pe whea. Tali pupuni mai e lo tina. Wai mai o lai te alu atu lo na ai ngai su e lo tama. Ai o te leilo pe ai sea. Te ata ata mai wo o wi lole le la masuma oe. Wa e tutu ilo fatu ai tele i oi mai a te a ua ua atange mai a yu manatu. Ole a e tu ua a e alu. E sa ole le o o wi lo o mautino sua e a winga. Le ti a wailo aiwa. E te leo mai lume I polonga. Olo ua lofa ia ole wo watasi lo ua nganga. O o e mana tole mafutanga. Ole nei me watasi ai lofa amui moe. Ole atu ua na o oe. Au so wa lofa sunga mate mo moe. Ia e mana tu mai pea o a upe a e alu. O a ufo ia o te mau pe e lo fatu. Saulo o sunga pia ina e alu. E te ata ata mai wo o wi lole le la masuma oe. Wa e tutu ilo fatu a tele I ai mai a te a ua ua atange mai a yu manatu. Ole a e tu ua a e a. Ole aso ai sau ole ponga ni mai o alisi ole vava ole mawhaisa o moia oi leo ole a ngalo ni mo aku oi lo loko. Aka mai lava wo ulo le ole a bea ni me whai masese. Vea lea lofa sa ingo fwai ngi o wha bengi sepa ai mai ngi. Rausia oi lo wha moe moe a sikisi mo a be leo ko koe au mai sau upe deo lo lo koe. Whai ele ai so ke fusunga pepe a whai ele mawhai a o ai e o kau wai na wha. Se whai mai lava sunga pele ai. E fonga o au ake le sau loa ia au le a waku. Tu mai sua tamo ita. Ine ina loa tu o foli. Please don't let me go.
It's me, Mama Iha, na
the music on the radio on. Rocking on your two lanes, leaving on the jet plane back to Altara for the holiday people. Here it comes. Samo le pele, lo fakunge wakangu ilengei ele ele, kele makausanga, umile folonga, ese usila mai mo ese yo fa makala kala le wasau le banga kiu, wakau mai le banga kau, ala lango peo foi a wai kelo foi lau fangau, a wai fo ki malie le koko masaa, le kama se ala ilo a wau wakafilia le ngaa, kolo loma le kali sua foku kule le kayo kumua, wa au maflamangu le kayo kuia tua a wau wafakalunga fakala lo malie le fangai pa au. Kaya kokoa, male kaya o langi mama Wa pepese peku, kai makangi Pepu la pipeku ole langi a pio mai sopa olo Ma sopa malunga lunga Aku lang sa soli a lofi Ma se kau kou maangaia Se paki mai lau aba awale So a maua lunga Tawau abe Ilo alofa ya oi Lindewa e au lima Lutau
tai e le tu mau lo noto I se tasi aone taimi o te tau tino atu wana o e le tai le o lo ufatu Ramona pa maoni olo alofa se yo o ile oti
Toi whaatalo whaatol whaapopunga o talafou ma le si ufonga le laumua mo le nei au auli. E to tolu ni tangata na manunu aina o whetawine ta avale rimu taka heo le Wellingtone le fōlinga na mafoi le mua se tasi o ta avale. Ile na talata le itu lai se fulul taona le la. Sa tapuni ai se tasi o mga ala le itu I Featherston mo wala pata ia I fo itangata whewa I le whaatuwai o whewa inga I le avaenga Wellingtone. E o mai lea so o to ono tangata mali liu I whaalavlave. I lunga o awala titele talo na amata wha amamalua so malo lo le kewisi masima le tausanga fau. E to o tasi se tangata na maliu I se whaalavlave Canterbury le poana po. E to o lua I se tangata na avel whalemai mo tonga fitinga maolo o whaawau pea ia I suenga. O whaalia se tasi o whaito whaal soifua maloloina, e te tau I tangata New Zealand ona sui tu ainga o tau mafa, whaapia fo I le tele male la itite o tau mafa e a ai, ona sali potia le Consumer New Zealand, le mauwalunga tele o le maasima I oloa I peo chips nga o sima le pateta, o tamato tu apa male salami. O saili linga I alfa la potopotonga I tau mafa nga osi, mai nisi fo I o tau mafa e au fiele nga o mea ai maasoa, suka wha o popo maisi, na saunua Cran Schofield. O se polo fe Samuel soifua maloloina lau tele I le University o le Tekonolosi au Kilani, wa mai ona fausia le leile tino, ina ia tala fea ngai fo I le masima e ave iai, o tau mafa o processed food, o le whaafi tau li tele lea, pe ona I le tel tonunga al polo fesa, ona I le mawhai ona tofo ina le masima I le tele o loa o tau mafa, o le muesli bar e le masima I tonu, o le keke e iai fo I le masima, mai umane ua tele le masima I te tono le tino, na ilo le tulanga mo umiaina pe ona saunua le polo fesa. E iai nisi tangata manatu e le o se tulanga te lebe itai, o se whaafita au li tele ilo na manatu, e mafua, ona o loa e tu e tangata I te tono lātou whaataunga I vai aso te tasi, wa wala au Schofield I tangata New Zealand, ina ia toe tangatanga I le leila vai tau mafa o loo a ai, mafa I titia tau mafa ni e toe ngā osi mai, I se tau mafa e peo ngao, tau mafa masoa, mai si lava tau mafa. O se ngaluenga tele o ni fale e tolu se lau e whaapitoa mo tangata e mawala lalo tupe maua po social housing. Sa whaatuaio na whaatinoina I te tono Wellingtone, wali puti o le ato e anga I eise fofuanga e whaawau. E lata I le valu se lau ai ngai Wellingtone, o le aono iei le lisi whaatalitali mo ni fale le tau sangfo. Peona ta ua le Post. O le no whanga le ka inga ora I Arlington, e awhi I se fale se fulu na whunga fale, na talepe I lalo le tau sanga I lua awhi lua sifulu. Mani fofuanga e whaua I se fale suia I, ma e te tau ona mai a fale momo e tolu se lau I le tau sanga nei, pe tai o mai le taimi nei, e le itai ona mai ala ngā luenga. Mana ta ua e leo lo o whaaululu I ei lea polo keti, o le taunga tau le ngā luenga talo mai le taimi na amatai, o toi whaiai nisi fuafuanga masuinga, ma o le ato e talo sanga I nai se pe mita fau I le lua awhi loa whaa. O soifua e 5 ia na mau, ina ua mule fale o le lofa slot I le masina o me, I Newtown, ua manino I le tūlanga mo o mia o ia fale, pe ona sauna o le whaipule o Wellingtone o ngā titono, ona o le tootele o tangata, o loo wai le lisi whaatalitali mo ia fale. Sa fautuaina le Consumer New Zealand le atunu ina ia nofo sila fia ia lātou wa ia tatau, pe au ina toi whaafoi, pe whaafesu ia lātou mea lofa po ni o loa. I lalo tu la fono le Consumer Guarantees Act, ele o ieise a ieinga ia la ngā tatau le whale o loa na toi whaafoi, se tupe a se tangata pe a whaina whaatawe lea tangata se o loa, o na toi sui le olo na mawhauwhau I se taimi muli ane, pe tai na sanua Jessica Walker o le so upol Consumer New Zealand, e iai lava nisi o whale o loa e le lei tele a lātou polisi, pe a toi whaafoi ni o loa, a e te tauna mauti noa, o lo tau file li city po o se wha maoninga o le o loa na wha tau, pe ona wha alia Walker, sa lapata ina fo ila Consumer New Zealand lea tunu o, ina ia awane I wha opopo ina ni tau I te tongi, po o taimi e o fo mai le whale o loa, e mawhaiona lātou wha alile le o loa pe a wha le tonu. I taimi e whaataweni o loa I le nei vai tau, o lo o lava le puipuinga mō tangata I lalo le tō la fono o le Consumers Guarantees Act, a iei se vai ngai whaale tonu o le o loa, e anga waa le tangata whaatau I le toi whaafo ia tu iai o lana tupe, tu salava pena whaatau I se tau pa uu, na tūtumu whaatau ngai lea soana nafi pa uu whaapitoa,
a whale o loa i le Boxing Day. Masai e se whaafitau li na tola i mai i le mall i le Westfield, Newmarket. Le na whaatanuina tangata e o i whafomosina taimi i le taimi bisi o whaataunga ina uafe e whaailo ona o masine whaapasia le asu na se seo na ki po le te o le se fulutasi i le tae au. Ua fautuaina le tunu o anga i le vai ma le sami na ia tautua na fautuanga masani a ila taulo whaiangaluenga lavea i matawhanga. Taluai, e se fulu ma le tolu ni ngaluenga lavea i mani ngaluenga fsosani e se fulu sao la tau whaia i le aso o le kewisimasi. E awhi isi tangata na whaasau ina mai piha ina ua le whaalongo i fautuanga ino fuanga saunga le mu. E te tawana ta e le ai, na whaalia le polisilo le Surf Life Saving Steve Fisher, se manu lava e mau se soifua i ngaluenga lavea i, ma o se taulanga le langona i le whaanoa noa, ona ole le whaalongo tangata i a lātou fautuanga, mata i ala uatu uina atu, ele o lātou oni leo i matawhanga, a e ala ona iai, ina ifsosani tangata e whaini whai unga le lei, ma e laki ole i o tangata o lo ngā lulue, e fisosani e whaasau ma lavea i tangata pēao ina tutupuni whaalavlave, e to ofani tangata na lavea ina le matawhanga i wainui, i tawhatafa o Kispan i le asonga fua, ina ua maua i se vaenga tatafe o le sami, e to olua ni tangata na tau fia i whale mai, ona o se whaalavlave i le sami i o take, i le afiafi o le aso Kerisimasi. E to otasi se tangata na maua ua umalo na soifua ona o se mu i se whale i puke kohe pe ona ta ua leo na wala awina au nanga la vea ai. Mo se sosoani se whale Victoria Street pe tu sa o leono i le afiafia na nafi o lo ufa ngā solo su e ngā leo i le mafu anga le mo fa atase ma le vaenga au nanga mo fa alavla fa fose i le fence. O lo ta pae leo le sosoani le atunu i le sa ilingo se tinana le iloa a o asesi atu i se whanua maleo i Hamiltone i le tae awana nafi. O le taimi muli na wa ai Karen fitu tau sanga le matua i le New State Cemetery betu sa o le sifutasi le tae au pe na ta ua leo. Mai ele talutonunga o le numero ta avalina malanga i Karen o le NFE ono valutolo ma o lo ofia maua leo ni wha matalanga i nisi o sila fia ina lea mata opo. E afe male lua se fululua ni talo sanga Natalia ina le ACC polo ofisa mo tau e whaalavlava fosee i le tau sanga taluai. Ona o manuanga le whainga o barbecue, mai lata i le 2 miliona tala na whaatupe nai tonga fitinga o tangata na tu ina atu i a talo sanga. Wauna ina le ACC male au nanga mo ma whaalavlava fosee a New Zealand. Tangata umaina ia whaia male whaae tete, pea o ina susunu pe whaini barbecue. Na ta ue saililinga o le telo manuanga e lo lava o vaenga e tutupu peitai e mawhai o na puipuia po le mawhai fo i o na tutupu pe a whai ma le whaae te ete. O whaamaumaunga le ACC o le luafe lua wa mātau wina i a lata ina whaaluaina leo whaingo le itu pāwali i e manunua i le whaingo barbecue pe a whaatustusal fo i numero ta maitai. O le tele o manuanga o le tino o vaenga pito i lalo le tua sivi so o ai malima po tapu lima pito iai tama i lima po o 5 matua o tangata i le wāle fast fulu ma le 5 iwa tau sanga le mātutua i pito to o tele iai le au manunua mai to o tolu se la onus fulu tolu na whaia la tau talo sanga e au fie fo ita mai te la aite e ni whaalawlawe tutupu i le whainga o barbecue. E lata i le 5 afe leo whaingo ni mea alofa le Kerisimasi ua wa ia ilunga o le upenga o whiwhaatawa ingo le Trade Me e fōlinga mai o tangata New Zealand ia e le o fia ia la tau mea alofa mai silia i la tau le maua o se tupe na ta ue Tiana Barnes o le so upo le Trade Me e o maili tu lai se fulu le tae o na nafi ua lata i le 5 afe leo whainga o mea alofa ua wa ia ilunga le upenga ta whailangi e au fi se itu aingo whalai loloto i kukai le moa e 5 se lau ta lalo na tau o se wila mo se tangata i leilo ti e ai ma se whangu whaamanongi moa lii na se seo na whaatau mo se tamaitai. E fia tele New Zealand ma tamata i le Trade Me i le aso le Boxing Day e siaki ni mea alofa e le o fia i tangata o le tausanga taluai e se lau tolus fultasi afe sai li linga i lunga le Trade Me mo mea alofa le mana o mia i le aso lua se fuluono te sema. O fautuina le tunu ina ia mate tu mamatala ini blue bottle jellyfish. Poi tu aingo mea o le sami ia ua wa ia ilunga matawhanga i vaenga ese o le tunu. Matawhanga ia ua whaapitoa ia lapta inga mo le saunga le mo. E ai wai mairi o samna
Scarborough, Taylor's Mistake, ma South Brighton Beach. O isi matawhanga I sauti sisifo le talawhata I le motu I mātu, watu inatu fo iaini la pata inga e au fia I Foxton, Himatangi, Otaki, Paikakariki, ma Waitarere. Ele masani o na whaina se soifua pe apapa I le blue bottle jellyfish I le tino o le tangata. Peita I matua whaina I lava I le ti ngā, ma o nisi taimi e puu, ma o nisi fo I taimi e umi o na paka ma whaina I le pa o le tangata. Ulo I fautonga masani mo le atunu o pe a o ina whaina mai ia vaenga o le sami. I whawhata New Zealand to o lima ua maliliwe au fisi tēnei te te iwa tausanga sa le iloloa I le taimi o matangi malolosi I totono se whaata whenga o Suawai I le tu I Sautu Brisbane I Ausitalia na ta ua leo na mawale tēnei titi mai alato sa I linga I le pōlea solua. E se tangata nei lungo se wa ana sa I le talawhata I o Brisbane na umalo na ola a o sa I le isi to alua o le wa alefa pe to o sfutasi tangata na ave ai mai to o walu ua I le whale mai mo tonga fitinga. Ini usa wele se olo ini la pata inga matangi malolosi ma wila mawhai titili ma lo walu Iei Sini, Creighton, Newcastle ma Central Coast ni timu aisa. Talawhawia ma le si ufonga le lang mua mo le nei vaenga o le awa uli. Whatalawhantu lu tātou tino u leisi whaopoponga le nei. O a tātou talafou mai Samoa usi mai e le whaafonga. Ua le mai le silsila le mālo le toi alia e mai o le whaatupula ia lo le whainumera. O I lantou o loa a fia le siamo le COVID-19 flui vai le nei vai tau. E pe foi o le sila fio se tausanga ese le nei. E le whaatumulia o lo tātou tino I mālo malanga mai whafo. A o leo o mai tawina. O le ua o atu I le 5 mon tupu tangata a fia le siamo le COVID-19, e maua mai wha maunga I whare mai te tonu le atu no. E se saunanga la pita e le fionga le suipane mia, le fionga tuala Josefo Bonifacio, na toetu o lalo atuai I le atu no I nei vai tau. O lea fo I wa whailo mai e le matanga luenga le soifua maloloina, le toi si tia ai o le numero I la tau wa pesia le COVID-19 furuiva. O le tatalo le tātou malo wha mole ia utangia puipuinga wha le soifua maloloina o lo whautuaina e le soifua maloloina. E le lei o na whaila utali fafonga e anga I mai ino fuanga whaitele ma vaenga e tumutumu ai tangata. A whaifoi e whaata otolia I le fulu maunga whapena o le whautuanga masani malo I le ainga ma vaai se fo mai mo se fsoswani. O le anava masani lava le soifua maloloina e le leile puipuia nai lo le tautonga fitia. E le pepo whaamtalanga ua whailo ai. Ua oantu le whaita ua whae o tangata Samoa wa fia le COVID-19 fuluiva tal mai le amatanga. E le se fulu ono afe valu se lau valu se fulu whaa. O lo mahal au pea le soifua maloloina il to telo le atunu e le I whaia tui pui pui o I lanto wanga waa. Ma I lanto e le I mai a lanto tui pui pui. Ma wha solo atua I mo I lanto e mana o mia le whaia o le tui o le posta. Mo le una ia leo le tūlanga o le pui pui ngā. Ia saunga le muai mai lea a fia I siama o le wha mai. Wha lia le wha tonsili o le mtanga ruenga soifua maloloina. E au sia lo le foi numero I lanto wa a fia e te tau wai o na whaia pui pui ngā, ma siaki wha soifua malolo I nel malai wa lele ma le wafu wha whao malo. O na tui nā tulo leo se whautuanga le kāpeneta, e wha tino I loa, pui pui ngā ie vaenga e lua. Wa wha maunia mai e le sui kom sena o mtanga ruenga o leo, le sunga papali I Mona Lisa tia I keti. E o mai le so, e le I maua lava le mtanga ruenga I lantou e to tolu, wa pito I sili o na mana o mia I nisi o lantou su e suenga, o lo wha tino I se mata o puli temi nei. Whai loe papali I, wa ta pai leo le mamalu le atinu o, po ai nisi o lantou I loni wha amtalanga ia I lantou o lo tausa I lia, ia vave wha fso ta iane se ofisa o leo la tane. O I lantou o lo sa I lia e au fiai,
Le tau le e swafa ia whawena le au tuli to ese sua po Samuelu Sam Smiko e loa i le to tele e fasfutasi te usanga mai ta whaingata sa polu salolonga matanunga manono. Malta mai ta e swafa ia Marie Tusi Kepi po ko tine loa i e tangata e luas ful te usanga o le soifua e mai a fio ango tanunga manono masasa ai. Malita mai tai e swafa ia si vai kepi ma mea po rupi e sila fia ia le to tele e totus fruiva tu sango le soifua e mai ia fio ango sa ai vai tele sa tupaitea papa mama lolo le lei e fautu ina le mtanga lwengo leo mfatpui pui bal soifua ta ina le mama lolo le antenu o se sodi tu la fono le tau mo fai e ta ofi pe fa alafi se tasi o i la tauolo sai lia. E se fulma le 5 miliona ta la se tasi fo i ofiso swani le malo ni usila, le fo i uofo mai molo tātou atunu, o le ofiso swani na sainia e le vao le minstao tupe, le fionga lautumu ia a fo wile se va ai, ma le komisina le malo ni usila i samo nei, ia Dr. Trevor Matheson, o le malienga e whaapito il whainga pa anga i tūlanga tau tupe me tā opu i swinga o le tau. E te le se vaenga o le a nga i e whainga pa anga e au fiai, lui tau wha au waupe au swinga o ngonga o le tau, ma ma tā opu tau ipui ngolo tātu o te no. O i tūpito i silion tā o ana wha i loe le fionga lau timu ia, o le wha ta atia leo ni fuafuanga e langolong wai fuafuanga le malo Samoa, ina ia mawhai o na puipuia ma ia fianga o ngonga o le tau. E le whesiringi e pēr nisio le atunu o le mafuanga, ua tau fia e matanga luenga o leo nisio ta avale e le i mafauwina, ia lātou so e suenga i se mata o polo whaanga solo pēr, ua selia ma le lua tausanga talu wai. Ua tali mai le sui komsina o matanga luenga o leo papa li Mona Lisa tia i keti, o ta vale iolo o yei masau salonga o le whaavilave na mali wai na o mai le soifua se talavou i tausanga ua mawai. Ma o ta vale au fie minivan na sue leo. O lo whaunga ai na ise waila au na viso swani mai le vaenga sue leo au se tālia. E whaunga e whana ai le pito i lalo o ta vale o lo o masalumia. Mai o le waila au lea, e mawhai o na mawai po pipi i e se toto i se vaenga o le ta vale, tu sa lava po le ale umi o le whana me lave. Mai o lo wha a wau pesu e su enga le matanga luenga, ai o se mata opu o lo mulmulta i e to tele, o na o lo alia e mai ai ni tua inga e wha sanga i nisi o whaipule o le pane mene. E ese mai lea mata opu, wa wha alia fo e papari i le file e mua le kirisi masi, e le lea i o ni wha alavilave mata tia na tutupu mai, se i wanga na ai wha alavilave tauta vale peitai e le ima mawai se soifua. Ma le tala whaiu, ua ripotia le leitio whaavau māloa ni usila, o sue ngā nisi o li matamai tai sae nisi al Pasifika, o nisi o vai Samoa e mawhai on te pē eisia mo le COVID-19. Ripotia o lo sa ilia e le au sae nisi Pasifika se vai ngai mawai se fesoa suani, e whaaua wai ala tau sue nga. O le au sue mai le Universitea au Kilani, Victoria, ma le Strauss. O lo sue ina pe feo na wha o ngā whaatasi vai Samoa, ma tong fitinga wha fo mai, ma o ia foi sue nga, o lo awa iai ma tau la sea Samoa. O a tātou tala fo ia le o ngā tutono le neiva yaso wha soi foia. Tuya, tuai, mai, tamasoa.
Nai vavi fianga nei vaenga le woni na o toe fitu ne minuto na afale le tula suma le lua. Ile tau tuma unanga le tatu ala le tasio no te sima le tasi fa mo le nei vaenga le aso. Ea ma tau te follow fam fatalo fatu le mo lungo le tatu. Tuno o le nei vaenga le oli. Ma loro sei fu maua ma loro le langi ma loro fole on sai au manga wenga le nei aso ma lo tatu fam na tuina fo le tulanga aso fie nei tau sanga ma loro la vole on sai ma le tau ata ia te o tau ngata fo ile. Ngata mole fo denga ngata fa tele lava e inisi fo yo le tato ofo ngaruenga ta si salam sam mai sa mo fa pele to fini ya Severina Casiano mo sa nia ina male to a fa popoina mai o tato tala fo le ya uli ya mo mai fo ni va en lo pena tupu to no so tato to no ia ngata fo le ya o tato to no nei sa mo ya o le taimi ya fia la fo mo wala va no ya le ama fa tasi to fo male so ya tasi tu to le va ia wale tulanga fa wina tulanga tato por kala ni vanga le out ia malo se fo man wiari lo fio ia fatalo fatu Jerry malo fo le on sai malo fo nga lue ia wa fo te tuino tato wa tunu le yaso ia e mo ile ia na o ma ia tule fa o pongo muli ia o tato telefo e pe ona tapelina Sabrina Casiano ia misi tala mai Samoa ia te tua fa o pe sunga ia tase salam sam ia le o tato ia ile te o sfululua te la for sfululua i te New Zealand ia ile aso luas fulfitu nei ia e moni le lei ia ole nei foi vai tau ia o vai tau la foi o aso fia ma tafaonga ma maftanga ainga ia e manatu ia sa manu ia foi le am tanga foi ma fai ngon vai so Jerry ma le Christmas ma le Christmas ala sunga foi ma le ainga ia te sila fia le foi ala ta mai pe ole ale me ia ile ai ani tulanga foi e fale ton se lau pasene mea uma ma war fia ia ole tulanga fo ia Christmas ia i se wa ia se mea ia na watu fa funga mea la tunu ia na fai fo ia le fo ile le nai fi au blai til mo ino le vao ma le tulanga fo ia na tanga mea watu fa funga mai ia ma tulanga fo ia so si ma le pedi tamati tu le fale ia ma no fo ia tu le fale ia ma fo la ile fala fo ile ia ma fa ile tama kirikiti tu ina ia wala va ma to ina mo ma to ai ala suwa ma na ia te le fa longo atu pe o fo le o la u tala no mai pe wa o te fisile du pe se me sa tu pule ainga ia fa la parale le o tala mai ia le ali tu no le ho ya la uma do ni tau sanga e tau fai ia ai fa afta ia me sin la mai tau atu ia le sa fai al tau ki si masi se o fatua ma se fo isi o fa na ia i tu le fale ia ole o ki si masi pito sili na na ta u ma na ia ole ma futa fa ta si maltina ia ma fa na ia ma fia ma ta fa ma lo le fale ia wa pesi fo fa ma ni tai ia pe ona fa sili fo ia tia ia e tu lang ma sani la fo yo na ato toro fia na ato toro fia ia le ai ma se mea na tupu le ai ma se va nga fo le na pina tau fa la ai fo ia le vai tai mer Christmas la tau ia ma nga i mai fo le amatanga ni vai so o se na o fia okay ia le ai se men tupu ma fo le ma le tu ta ora na ma le nganga fo na o fa ungo tau sanga ia mau le fia ia mau le maftanga mafana ia mau fo ia le tal no fa tasi ma ainga ia mi se fo ia we asia si mai ia mai fo isa asia si atu ia la fo la wa ma na ia fo la wa a mata fo le vai aso o ka se ma na ia e fo inga fo inga la wala e le me se men tupu ia ole na ia le tali atu le la sunga le lo ia le tali como lo ia le fa fanga tate le tali ngo fisili ia le mai tawa ia sa fa ai ole fa un vai aso te nei Jerry le aso e la ngona fa tangata fo ile fa tangata fo le sa vala ia ina yaso ma maltinara ia ni la ngona fo ile ia ile to ese ai o tinare ainga fo i monna yaso ia maltemin to peini wa le fa e ole se langona fa pe sa e yai fo pe se langona fo le ia wa o tere i mo to ia langona fa pe na pe ia on sa tu tal no fo le telo taimi mo ila to fo ia malanga isi ia e fa amuni isi
Ia, le la sa ia ila usunga ile nai vai aso te nei. Po ani ula ngona. Ia. Te mfo ile leu, la to esea ia tina le ainga pe nei ula ngona fu le fa noa, ia pe ile fu na we emisia. O meri na le lo ia lo o maria. Ole tuna ngala wafsi. Ole fo ia tari lafsi. Ia, ane. Ole sele te longa o eli te longa eli tas. Ia. O o pifa tele ina lo fi tutusa. Le winga la tala. Ia wa mal tua o ia alultina le ainga lo wa fa mo multina le ainga ia o ole o faia o matamaiti. Ia. O ole a faia fe au tina sa tauna ia wa mal tua o fia va ia so sa lo. Ia o fe au me tautina. Ia lo fa mo multina le ainga. Ia e ma faina fai e lo to o lua me ai sa unga lo matua le ima se me pe se hotel ia wa fe ma si yo mo si la nga vo le wo fie fie wa tali ton win nai o lo to fa le tala lo to sorry o le mele ye o eri le no foto to sieri e dem fa yo no mele o fa pe o pe wo fie fie pe pe no foto ai oi o fie pe na ngo te mana o ya ele fa pe tia se fo le la tate te le o we mama o ar tu langa na te le mana langa e fa nga taro ai matota miti o le tu langa le te mama fo o nga le o mana i o lo wa se e tari tonu wina i o lo tolo e le nga se nga se lo tolo o fa ya no la ya e le ai la wa te ila lo matu le sauma ia o le watu po ia tanga mea ia o ta maiti ia o fa ia ba ia no to se fia ele solo muli ela ta mari wan sa ora ma teri ma ai le ia o fa meno ia le o matolo tina ai sa ori o el to fa o le fatia o se la le fatura se o le tala le no fa e ma to se ata me ala na e checks atua lo fatia se o te fe ma checks ma na nga le checks ma yo le tau fai atu ia fo ngai na ma fu no o fai mo o so ta ia tu ia te oe no na e ia la ngono misia fu lele me vena na la ina le misia la checks atu ia so uma sia kia tu oe winga so na nga lu lo to lo e misia wa tu lo ia fu lele se wa le wa alu se tu lua ia le fu lele tau fu ono utango e sia kia tu oe fa amuli ia wai le lopo atu langa e o iai wai iai ata mau o ai iai e o lo taito o sa mo te vai e sa vali la wala ma lu va pe u ia ila ele va pe na la tambari ili e wa vai mai ai e mama o ala tamama melna anga wa ilo anga le ia anga o la tamare e gasi gasera wala si mai nga na usau no u texa tu ai si aki atu el version te nei ia o te tami mai lu mo lo fale listing ia ele ia afu la e foi le wole le atu le pa next door ia afu tua oi ia afu tua oi ia o ia afu tua oi o fa pe so tangwa sia ki so uso va itanga na lava na e o felele ia tu o le pa next door na e upe mai afu ia le mesila na o le ia fu next door tua malo le mesila na o tau no mo fo le fainga malanga le fatua ia ai fa tai ia le ala o tari tonu nei la le ai la o oe o se tangata ia oe o se mai sili lo tau pelida ja lo fatua ia ana moli ia fa pe fo ia le fatua ia si lulu Bolton ma lo la ma futa mai tatu we vai vanga nei taimi ia le tele ai ma lo tatu proclame pe ona ia ai masalo foi ia ole vai aso muli foi nei o proclame si fonga la mua lua fero tolu io e pe ona ia foi nei vai aso ia to vai aso foi nei o tatu tu ole nei foi tau sanga ia e manatu ia o lo maua pe le tatu o tinu ia le fia ia le mafuta fia le maftanga ia le ngata ia inga o lo asia si mai ia e fa pe foi la tu la fa malanga foi sa mo ia o lunga ia le wala le asfa manatu mo la tu la wala wa pe ona mai tatu telefone le uli savelina ia le foi ta o le fa vla foi ta ta vale le na ile te o sfulu na le la po le lata fo le tu la sfulu ia le asfa manatu ma sani jerry no la wala mana ia tu langa ia fa manatu o le ta ia ta sisa o tala tu le tu le wala ki ole si va nga vo le
toi fa mafa ia wa le mena tupuni le tai au na o follow mai tu o le tavale na tua mea vo io felea vo io le tavale le fa ia pa ia o le felea la o le ma ia wala o le felea o fo will o le tavale ma walunga tama fo rangers vo ie o tamala na ale lea ia vo o te i wala ki le mama o le ma va pe 5 mita o le te oso totono le awala i le tatu ale le alol tamana ale le tonu al tamana al watu ata le le ia lungo ole o nga tonu le awala sawa ia ole winga la foi le tulanga la famanatu ole mana ia ho i ole tamu fai le va mamau ia e te ilo ai le me te tauona fai le na wa ai tu lo pa u le melna ia nga ulo ina ia alo i lungo le tavale ia ola tavale sa wa tu e ma wala lo no winga e wa fa ina pe pa o tavale ia sa o ai tu alo le tulanga mana i le tai ole ni ele tele tavale ia ai o me fa pena e maua ia fa la velave ia o le famanatu ai mo ni tai ia o le famanatu tawona ia va ai le tulanga le sila mamau le tulanga i me tupu ai e se al tato va ai tu le tulanga vo le lo tava le la ia e tato te le ilo ala wa ia ila taimini o la ava tu e tu o tava le na va tu le va fa ngota pistanga tai le fa ngota ia lo no winga ia le taimi va pena e pa ui fo ile ofu pa ui fo to inga me va pena wa monto ia le taimi ngalo me va pena o le talatu ana nafi oi po se asa va zutem no o tau el telefoni telefoni na pa ulu o tai telefoni de leia ai pe ele mo faina tu ele mo faina tu tato e piki telefoni e lungo le motorway ia ai na over ai atua o le telefoni ma le kava la pa ulu le pa u ia me va pena a wai isi taimi wa ango wa no tato tu langa o me o mo le tafaonga ai ngalo le telefoni o le masina lua tolu masina talu ai o la te tuina i moli i yautea ai tu ta vale la paka la tu ma la tu moli o le wallet o le ta man tu le mele o le hook fo le tua le tu le pampa le pampa vole o la ta tia i lungo le wallet i au tafa lo ngola utala atu tupi ato la ile tupi ia lo ngola utala e ile te mi alu ta to ma fa le tele ta pena ina ta pena ina le tele me tu tupu ia ai me va pena ngalo o le telefoni ia wa le to nga me vole le la o mayame ata ko tu va pe telefoni na uma lola ia e sau e o so ton tavale ala ngalo le telefoni ia ona va nga ta ona ton to fa mana to ia me shala me na ta o le telefoni o le ato tupe ia onisi me ta ia na o pe o tulanga ia fa mana tu ni ta ia va ai ana i me la tina e afo e o me ta ia wa o mai fo nei la le tulanga o asofia sia ai le lo na me ia o tupe vo ia to su e fa ta o telefoni ia o tupe vo ia e mana o mi le kari me o tupe mana o mi o le vai i por kala me o le o asofia fia mana ia fa mana tu mana ia te fa mana tu nei fo ia uli ia le la tau statu pese vai fo le taimi ia tatu tal no atu le fo tatu tinu ia pe ona ile ve aso fo la fo famlianga o le tau sanga fo ia e fia vala au mal nei uli e memori o lo faanga famlianga le tau sanga fo se wainga ia na wa talatu e cherry tatu leina le tolva lima ro fatas ia e te vala au mai ai ia tatu e vai fa statu tala mali fo le nei fo ia uli ia nei fa fianga mo nei va ngale uli ona le pese na la sau cherry se pese vo le fa solo i ma fo fonga pese vo le siva pese ma ia lo tu pese le o tama tai sa mo e la le e tu langa le la ta to yes fe sire nei ia la to telefo la to la le ale mana ia fo ringa tu langa vo yo o tu langa as fe sire tu langa ia e mo tino e po le aro tango fio tu langa va pena ia ma tu langa o e lo le fia e lo ina le ia e o le ia tini chamo la tutto pese va velia ia ona batona i pese ma fa fonga ia ma va solo tolta por kala me va nga la so tas ma lo va tai ia alo i tani nga suam tama ftanga o le uli ia ma papa kiu fo ia fa etete ia te wa mu fo si papa kiu nei a uli ia fa pe tamia nei lumal tato ofisa lima tasi man Kevin Avenue ia na lo pasia nei lumal tato ofisa fa e mal pula uta vale to lu pe to lu fa e pula uta vale ia
ma tu lo le ia net fa long mai oi va pe mai tolu nei lo le ala cha ia tau le fa ia tu na me ia o le na mai le tu ia ta tu ma fa le ia ta tu va fiang o le uri ia
Nai va vi fianga nei va ngole oli no o tso sumar fa na minuto no tale le tu la tasi e le tau tomra unanga le tato wala le tasi ono te simre tasi vamo ia e pe ona ia ile nei va ngole aso lo sumar fitu le nei o te sema ia lua fe lo sumar tolu pe ona tuna sa o tato fa sala longa nei lima sumar tasi man Kevin Avenue ia ilona i nei ve porua Wellington ia pe ona ia le tato live le nei va ngole aso ia malo sa malo fa tasi lo sa nei aso Malosi tātua sino manatu na ua sao ia fo itau maftanga fo ia to tele ia me se fo ia to tele ainga na lo mafuta le taimini nei tala noa ia pe fa pe ola ia se au malanga mai Samoa po ise se ainga mai Samoa la sa malanga mai fai Krismasi mai fai tau sanga fo e na lo mafuta le taimini nei ia fa fonga mai le tatu tau tua le nei le si fonga lo mo Wellington ia malo lava le on sai malo fo le malanga ia malo fo le tali malanga ya ila tau e mese ainga o lo tali malanga lo malanga mai Samoa ya le mese fo ile ave fa ta fau you ai pe o vaenga ye anga ye tangata ye no fo nei atu no nei ya fa ta fau vaenga le malanga mai Samoa ya ba sa o le pe mai tau atu le tulanga fo i o lo ye tato Samoa ya ngata fo le onisi fo i to telo la tunu le sa malanga mai manisho le o fa ia tu mo sa mo temine fa me o le temine sa mo o matua i fa ia sina pisi to tele fo i o tanga tai o malanga tu sa mo ia pe ro tatu va ia ia o sa fa apoi ponga ia o aso fa nau ia o nisho la to lo malanga tu sa mo tu langa o fa inga malo longa ma tu langa fia ia o se tu langa mana ia tele ia na ila ni sio la to sa malanga o aso o te mi mo ia wo a tu lo la ia o sa va ia te was text mal ta malo me yo ia le to sa mui a malo la tu sa va ia wala la tu sa va ia e moli lo tu sa la fa to ai lo ta mai ia o le me tonu ale ta o pusi masi isamo e vai mo ta to ni ia to a mo se su to a mo se moli ia peila o lungole a pia foringa ia o le te vai te su e solo po ni a inga e ni la to mori te ia ai watu Samoa e moli atu asa lo longa e tau o ile tu asa ia o la moli lo ia male sila vai nga volele na mana ia volele wale sia o mai ia o meu por kalame vo ia e kalesia ia ma por kalame anu ia ta fa solo a to volele ele ise popole va pe te ola ve ane se o si vai ngane se sa mo i vai taimine a ta fa a ia ta mai te le ai ma se popole vo le fa pe te ua fasiane se te ua la ve ane se si po le pe ona ia tunu ia o ta to sa mo ia ta fa solo a to ta mai te o le si ai ngai lu mo fa lo le si ai tu sa pe le ni tu pe a mo wal palu ia sola ia o le tu pe tilina ta o te mi fa pe nei ia pe ona e ta o vai ngana ia sa o le o mo ri la pe ona ta o sole tasi le na vaenga i lau mai tau ia i sa mo le taimine nei i no ma fio anga i tua sole mo le teu wina o maota malao i fale i fale vo le fai ai tau ai ia mo li emo se i o lai le po e le nu na no mata le version te nei o uta i le awalanga lue vo le uta i maumanga se ua o i na fale o ainga le taimina watu vo le asia singa ta avale tangata o le nuu fo le wa ai ene fa fua lele ase singa le taimi e pongi sa ia i romo ori le taimi la na alu le ta avale i utara waranga alu le awasias sole alu le ta avale ta va tu tamu mo e ane povi povi fo le tamu mo e ane ia tu ta avale ia tau tuli tu povi o fale vo ila la yuta o fa nua na inga inu itua o sole fa ia to le mana na io mori o le swinga tu ai mana i al family angale wa maua e a se tala no foi ma se tasi foi o so fa a ono fa fitu no saunga ruenga fa vai tem la wa mau tu lo no fale ia matulanga o me fa pea ia le ala ti alta il fam tala ina se tasi foi o niso la to le na malanga ai mai lana tala mai na ia le fale na wa tu ma lo tu le ia poi ia o le fale ia lu mal fale tele foi le pe o ma fale ta ma sania ta tu sa mo e il tato fale tu api o fale tele le iluma e vai mai la aio se pole ale o le tali la iluma mo tangole le a inga fai fole le fai fale le ia ai fai to tonu papo
ia fai ai tonu le fale vole le sa ia Yesu ia ma Maria ma yo se fa mar pepe ai fai me la au vole le so fa pe so ia na la te ia la tau mai so to a uloa le o kusi masima tau sanga fo me lo no wa sa mo ia ma si da va nga ta u vole o le meole ta u o le tu fa ta so wa ma to nu ya sa e ono le fitu e kalesia o lo la ile fai un tau sanga e fai la mena ta so fa tas so e kalesia fai uma e fai ia pese lotu ta wa pese lotu ia fai la ia le so le taeao ia fai le susino le tanga vai mo tulanga tu nga va fe ausi o le tiofoni au le tiofoni o le malafoni malafoni fai tu malafoni a mata tu sa taua ia fai kiwikiti fai voli fai talo te to e kalesia ia ono e kalesia uma ia ono pe fitu ia no orola ia ato le ia vai aso ia ma fai la mala e fai la mala au male mela na o meu po aile a inga mana ia le lato e ki le lato la au le ono a ta pe le fitu tai au e saula fai la tusi le e sa e siaki po aile le afo po aile a inga mana ia na mo le fai longa la ia sona ia o le tanga raisa tanga suka tanga falau mata ia me manao mia fai tongi o mia ia le tongi uma to e fai la temine o te leo le temine a leo te whalongo o le te ia wai martu o me ni e pe tate o lo i la Christmas ia la va pe sole la fai for so fatas ia o te lo ala le temine pe o lo whalongo ia bo suina i fe au ia sai ia wa le va ngala sa fai fe au ia le sunga le sia sai ia le kalesia metis ia tu lo la swinga fe au na ia ma ia la tau fai ia toi fai o no se tulanga tau e toi e fa lo fani e kale si ma tupulanga ia ma to vo ile se to inga ma vo inga va pe e kale si le ama le ya o ai e kale si lo o mona le to tono le matonu e tu tusa o ma to ia o le tulanga ma na ia na ia e te vai tunga ia la sa le sosoani pope sa wala inuti mai i le sea ia sa le sea va tunga la ta fa mai o la ta fa mai o fa le pikopo e va pe na le tulanga sa ia so va pe ni a se tulanga sa ma to vai e se le mana ia te le yo fe autawa ia ono tulanga lo ta fa so ono tulanga Christmas mana ia ona o ni foi vai tal fo ye swinga le al swinga tulanga pe ona o le o to mo a so la pe a tu no lo ia nei vai nga foi le o lo mau o lo fa o pel temine a o le tele o vai nga sa ta tu mai ta wina ya sola tu as sui al temine ia ona o pau foi ia o le sa o le soi fuanga ma le nei foi o langa le anga i duma ia wa sola ia ta fa wa ia le se tupe te ia o ta ele le vai ia na uma ta ele le vai o ta sauto ia le volia le si ainga le fai mai ia na uma ta wo o ta ai na uma le volia le si ainga la ile o uli o ta le la va ile la ia ele o mau ele mela te mana oi o ta le si ia na o ta vai atu o le voli la fa mai ia le fo e tumu mai ia i tanga ta foule ile pinko le si ainga wa so na to fora ainga to ti to fora ainga na to pinko ia ta lu ia na ia o ta pinko ai ia ta vai atu matu te le la pinko e le tau mal to nga tala vole ta ia ta vai por esta longa voile le po se si foi voli la tumu mai tanga ta fo e vai ile ia ma si ta tu na sa mai le o le fai o voli la tumu ai tene au le na fa pela ia o la to ai le ai tinga na munga la ai la male si o me fai ai bot e voi sa la mai le o ante le vai ia na la mala mai le ia ma si me na tu ia ai alea ua la tatu isi pese ia ona to e vatu leo tatu telefon tala mai Samoa wa le la tasi ati la tasi ui ai mana e fo tatu fatu falo ma tatu ia ma le tatu tulu ia e fa talo fatu ma to e taimi nei o le la mai al tatu tu e lungo la leo le tasi ono te si ma le tasi fa mo ia mo le atu le fa tai tele lava i te tapo inga i nei matua sunga ona le tu la to lo fa nga mai lungo nei ala leo le tasi ono te si ma le tasi fa mo le tatou tautua nei ia so fa te tele lava le tatou maftanga mo le tau na leila se ipa e mal nei taimi la fa mai nei le tatou tautua ia matou te fa malu lua tu fo ia a ua sala fo ise ngana o se upu le tau tamani i lau fa fo mai ia malu ave fali fini ngalo le tinu
mangalo sta tua ma le unanga le ale au fainga luenga e tatu tu e fero i tal te masani ale la tatu pese le ia fa tu ai ia ila tu ro fa longo mai ile leiti o ia ona vatu lo leo telefon ma tala mai sa mo ia tatu eva tu ile fo ile tatu tal no ile te o tas se ia pa ia le tu lai lua ia ma tu te fa so i fu atu mo ila tu o ro fa fongo mai le ni taimi fa mo ni le tu i fu ngore ni yaso filo i tau le tu lai fitu ia le la tatu le sunga te tatu pese ona so lo le ma tatu telefon ia ma tala mai sa mo ia i le fo ia uli
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le laumua mo le nei au auli. E to tolu ni tangata na manunu aina o whetawini ta avale rimu taka hio le Wellingtone le fōlinga na mafo ile mo se tasi o ta avale. Ile na talata le itu lai se fulu tae ona le la. Sa tāpuni ai se tasi o mga ala i le itu i Featherston mo wala pata ia i fo i tangata whewa i le whaatuwai o whewa inga i le vaenga Wellingtone. I o mai lea so o to ono tangata mali liu i whaalavlave. I lunga o awala titele talo na amata whaamamalua so malo lo le kewisi masima le tausanga fau. E to o tasi se tangata na maliu i se whaalavlave Canterbury le Boana Bo. E to o lua i se tangata na avel falemai mo tonga fitinga maolo o whaawau bea ia i suenga. O whaalia se tasi o whaito whaal soifua maloloina, e te tau i tangata New Zealand o na sui tu ainga o tau mafa, whaapia fo ile tele male la itite o tau mafa e a ai, o na sali potia le Consumer New Zealand, le mawalunga tele o le maasima i oloa pe o chips nga o sima le pateta, o tamato tu apa male salami. O saili linga i alfa la potonga i tau mafa nga osi, mai nisi fo i o tau mafa e au fiele nga o mea ai maasoa, suka wha o popo maisi, na saunua Crans Schofield. O se polo fesa mol soifua maloloina lau tele i le University o le Tekonolosi o Kilani, wa mai ona fausia le leile tino, ina ia tala fea ngai fo i le maasima e ave iai, o tau mafa o processed food, o le whaafi tau li tele lea, pe ona i le tel tonunga al polo fesa, ona i le mawhai ona tofo ina le maasima i le tele o loa o tau mafa, o le muesli bar e i le maasima i tonu, o le keke e iai fo i le maasima, mai umane ua tele le maasima i te tono le tino na ilo le tūlanga mo umiaina pe ona saunua le polo fesa. E iei nisi tangata e manatu e le o se tūlanga te lebe i tai o se whaafita au li tele ilo na manatu e mafua ona o loa e tu e tangata i tono lātou whaataunga i vai aso te tasi wa wala au Schofield i tangata New Zealand. Ina ia toe tangatanga i le leilawa i tau mafa o loo a ai, mawha i titia tau mafa ni e toe ngā osi mai i se tau mafa e peo ngao tau mafa masoa mai si lava tau mafa. O se ngaluenga tele o ni fale e tolu se lau e whaapitoa mō tangata e mawala lalo tupe maua po social housing. Sa whaatuai ona whaatinoina i te tono Wellingtone, wali puti o le atoianga i eise fuafuanga e whaawau. E lata i le valu se lau ai ngai Wellingtone, o le aono i le lisi whaatalitali moni fale le tau sangfo. Peona ta ua le Post. O le nofuanga laka inga ora i Arlington, e awhi i se fale se fulu na funga fale, na talepe i lalo le tau sanga i lua awhi lua sfulu. Mani fuafuanga e whaua i se fale suia i, ma e te tau ona mai a fale momo e tolu se lau i le tau sanga nei, pe i tai o mai le taimi nei, e le i tai ona mai ala ngā luenga. Mana ta ua e leo lo o whaaululu i ei lea polo keti, o le taunga tau le ngā luenga talu mai le taimi na amatai, o toi whaiai nisi fuafuanga masuinga, ma o le ato e talo sanga i nai se pe mita fau i le lua awhi lua wha. O soifua e 5 ia na mau, ina ua mule fale o le lofa slot i le masina o me, i Newtown, ua manino i le tūlanga mo o mia o ia fale, pe ona sauna o le whaipule o Wellingtone o ngā titonu, ona o le tootele o tangata, o loo wai le lisi whaatalitali mo ia fale. Sa fautuaina le Consumer New Zealand le atunu ina ia nofo sila fia i a lātou wa ia tatau, pe au ina toi whaafoi, pe whaafesuia i a lātou mea lofa po ni o loa. I lalo tu la fono le Consumer Guarantees Act, ele o yeise a yeinga e ala ngā tatau le whale o lona toi whaafoi, se tupe a se tangata pe a whaina whaatau e lea tangata se o loa, o na toi sui le olo na mawhauwhau i se taimi mulimuliane, pe tai na sanua Jessica Walker o le so upol Consumer New Zealand, e iai lava nisi o whale o loa e le lei tele a lātou polisi, pe ato e whaafoi ni o loa, a e tatau na mauti noa, o lo tau file li city po o se wha mauninga o le o loa na whaatau, pe ona whaali e Walker, sa lapata ina fo ila Consumer New Zealand le atunu o, ina ia awane i whaapopo ina ni tau te tongi, po o taimi e o fo mai le whale o loa, e mawhaiona lātou whaali le iei o loa pe a whaale tonu. I taimi e whaataweni o loa i le nei vai tau, o lo lava le puipuinga mō tangata i lalo le tū la fono o le Consumers Guarantees Act, a iei se vai ngai whaale tonu o le o loa, e anga waa le tangata whaatau i le toi whaafo i atu i aiola na tupe, tu salava pena whaatau i se tau pa uu, na tūtumu whaatau ngai lea soana nafi pa uu whaapitoa,
a whale o loa i le Boxing Day. Masai se whaafita uli na tola e mai i le mall i le Westfield, Newmarket. Le na whaatanuina tangata e o i whafomosina taimi i le taimi pisi o whaataunga ina uafe e whaailo ona o masine whaapasia le aso na se seo na ki po le te o le se fulutasi i le tae au. Ua fautuaina le tunu o anga i le vai ma le sami na ia tautua na fautuanga masani a ila taulo o whaianga alwenga lavea i matawhanga. Taluai, e se fulu ma le tolu ni ngā alwenga lavea i mani ngā alwenga fsosani se fulu, sao la tau whaia i le aso o le kevisimasi. E au whise tangata na whaasau ina mai piha, ina ua le whaalongo i fautuanga ino fuanga saunga le mū. E te tawana ta e le ai, na whaalia po le silo le Surf Life Saving Steve Fisher, se manu lava e mau se soifua i ngā alwenga lavea i, ma o se taulanga le langona i le whaanoa noa, ona ole le whaalongo tangata i a lātou fautuanga, mata i ala uatu uina atu, ele o lātou oni leo i matawhanga, a e ala ona iai, ina ifsosani tangata e whaini whai unga le lei, ma e laki ole i o tangata o lo ngā lulue, e fesosani e whaasao ma lavea i tangata pēao ina tutupuni whaalavlave, e to ofani tangata na lavea ina le matawhanga i wainui, i tawhatafa o Kispan i le asonga fua, ina ua maua i se vaenga tatafe o le sami, e to olua ni tangata na taofia i whale mai, ona o se whaalavlave i le sami i o take, i le afiafi o le aso keresimasi. E to otasi se tangata na maua ua umalo na soifua ona o se mū i se whale i puke kohe pe ona ta ua leo na wala awina au nanga la vea ai. Mosef sosoani se whale Victoria Street pe tu sa o leono i le afiafia na nafi o lo ufa ngā solo su e ngā leo i le mafu anga le mō fa atase ma le vaenga au nanga mō fa alavla fa afose i le fence. O lo ta pa leo le sosoani le atunu i le sa ilingo se tinana le iloa a o asesi atu i se whanua maleo i Hamiltone i le tai awana nafi. O le taimi muli na wa ai Karen fitu tau sanga le matua i le Newstead Cemetery betu sa o le sifutasi tai au pe na ta ua leo. Mai ele talutonunga o le numero ta avale na malanga i Karen o le NFE ono valutolu ma o lo ofia maua leo ni wha matalanga i nisi o sila fia ina lea mata upo. E afe male lua se fululua ni talo sanga na talia ina le ACC polo ofisa mo tau e whaalavlava fosee ile tau sanga taluai. Ona o manuanga le whainga o barbecue, mai lata ile 2 miliona tala na whaatupe nai tonga fitinga o tangata na tu ina atu ia talo sanga. Wauna ina le ACC male au nanga mo ma whaalavlava fosee ia New Zealand. Tangata umaina ia whaia male whaae tete, pea o ina susunu pe whaini barbecue. Na ta wesai lilinga o le telo manuanga e lo lava o vaenga e tutupu peitai e mawhai o na puipuia po le mawhai fo o na tutupu pe a whai ma le whaae te ete. O whaamaunga le ACC o le lua lua wa mātau wina ia la teina whaaluaina leo whaingo le tu pāwali i e manunua i le whaingo barbecue pe a whaatustusal fo numero to maitai. O le tele o manuanga o le tino o vaenga pito i lalo le tua sivi so o ai malima po tapulima pito iai tama i lima po o 5 matua o tangata i le wāle fast fulu ma le 5 iwa tau sanga le mātutua i pito to o tele iai le au manunua mai to o tolu se lau onus fulu tolu na whaia la tau talo sanga e au fie fo ita mai te la aite eni whaalawlawe tutupu i le whainga o barbecue. E lata i le 5 afe leo whaingo ni mea alofa le kewisimasi ua wa ia ilunga o le upenga o whiwhaatawa ingo le Trade Me e fōlinga mai o tangata New Zealand ia e le o fia ia la tau mea alofa mai silia i la tau le maua o se tupe na ta ua Tiana Barnes o le so upo le Trade Me e o maili tu lai se fulu li tai o na nafi ua lata i le 5 afe leo whaingo mea alofa ua wa ia ilunga le upenga ta whailangi e au fi se tu aingo whalai loloto i kukai le moa e 5 se lau tālalo na tau o se wila mo se tangata i leilo ti e ai ma se whangu whaamanongi moa lii na se seo na whaatau mo se tamaitai. E fia tele New Zealand ma tamata le Trade Me i le aso le Boxing Day e siaki ni mea alofa e le o fia i tangata o le tausanga taluai e se lau tolus fultasi afe sa i lilinga i lunga le Trade Me mo mea alofa le mana o mia i le aso lua se fuluono te sema. O fautuina le tunu uina ia mate tu mamatala ini blue bottle jellyfish po itu aingo meola le sami ia ua wa ia ilunga matawhanga i vaenga ese o le tunu matawhanga ia ua whaapitoa ia lapta inga mo le saunga le mo e ai wai mairi o Samna
Scarborough, Taylor Smith Stake, ma South Brighton Beach. O isi matafanga i sauti sisifol talafata i le motu i matu, watu inatu fo iaini la patainga e au fia Foxton, Himatangi, Otaki, Paikakariki, ma Waitarere. Ele masani o na faina i se soifua pe apapa i le blue bottle jellyfish i le tino o le tangata. Peita i matua faina i lava i le ti ngā, ma o nisi taimi e puu, ma o nisi fo i taimi e umi o na paka ma faina i le pa o le tangata. Ulo i fautonga masani mo le atunu o pe au i na faina ma ia vaenga o le sami. I whawhata New Zealand to o lima ua maliliwe au fisi tēnei te iwa tausanga sa leilo loa i le taimi o matangi malolosi i totono se whaata whenga o Suawai i le tu i Sautu Brisbane i Ausitalia na ta ua leo na mawale tēnei titi mai alatou sa i linga i le pōle a solua. E i se tangata nei lunga o sewa ana sa i le talawhātai o Brisbane na umaluna ola a o sa i le isi to alua o le waa lefa pe to o sfutasi tangata na ave ai mai to o walu ua i le whale mai motonga fitinga. Ini usa wele se olo ini la pata inga matangi malolosi ma wila mawhai titili ma lo walu u Sydney, Creighton, Newcastle ma Central Coast ni timu aisa. Talawhauia malisi ufonga le lang mua mo le nei vaenga o le awa ule. Whatalawhantulu tātou tino u leisi whaopoponga le nei. O a tātou talafou mai Samoa, usi mai e le whaafonga. Wa le mai le silsila le malo le toia lia e mai o le whaatupula ia lo le whainumera. O i lantou o lo a fia le siamo le COVID-19 flui vai le nei vai tau. E pe foi o le sila fio se tausanga ese le nei. E le whaatumulia o lo tātou atunu i malo malanga mai whafo. A o leo o mai tawina, o leo o atu i le 5 mon tupu tangata a fia le siamo le COVID-19. E maua mai wha maunga i whare mai te tonu le atunu. E se sauna ang lapita i le fionga le suipa le mia, le fionga tuala Josefo Bonifacio. Na toetu o lalo atuai i le atunu i nei vai tau. O lea fōi wa whailo mai e le matanga ruenga le soifua maloloina. Le toi si tia ai o le numero i la tau wa pesia i le COVID-19 furuiva. O le tatalo le tātou malo wha mole mole. Ia utangia puipuinga wha le soifua maloloina o lo fautuaina e le soifua maloloina. E le lei o na whaila utali fafonga e anga i mai ino fuanga whaitele ma vaenga e tumutumu ai tangata. A whai foi e wha ata otolia i le fulu maunga wha pena o le fautuanga masani malolo i le ainga ma vaai se fo mai mo se fsoswani. O le anava masani lava le soifua maloloina e le leile puipuia nai lo le tautonga fitia. E le pepo whamtalanga ua whaeloai. Wa o atu le whaita ua whae tangata sa mo wa fia le COVID-19 furuiva tal mai le amatanga. E le se fulu no afe valu se lau valu se fulu wha. O lo val au pea le soifua maloloina il totelo le atunu e le i whaia tui pui o i lanto wanga vaa. Mai lanto e le i mai a lanto tui pui ma whaasolo atua i mo i lanto e mana o mia le whaia le tui o le posta mo le una ia leo le tūlanga le pui nga ia saunga le muai mai lea a fia i sia maul wha mai. Wha lia le whaatonu sili o le mtanga ruenga se fu maloloina e au sia lo le whai numero i lanto wa a fia e te tau wai o na whaia pui nga ma siaki wha soi fu maloloina le malai wa lele ma le wafu wha vau malo. O na tui nā tulo leo se whautuanga le kāpeneta e whaatino i loa pui nga ie vaenga e lua. Wa whaamaunia mai le sui kom sena o mtanga ruenga o leo le sunga papali i Mona Lisa tia i keti. E o mai le so e le i maua lava le mtanga ruenga i lantou i to tolu wa pito i sili o na mana o mie nisi o lantou su e suenga o lo whaatino i se mata o politemi nei. Whai loe papali i wa tāpai leo le mamalu le atunu po ai nisi o lantou i loni whaamtalanga ia i lantou o lo tausa i lia ia vave whaafso ta iane se ofisa o leo la tāne. O i lantou o lo sa i lia au fiai
Le tau le e swafa ia whawena le au tuli to ese sua po Samuelu Sam Smiko e loa i le to tele e fasfutasi tausanga mai tawha ingata sa polu salolonga matanunga manono. Malitama ita e swafa ia Marie Tusikepi po ko tine loa i e tangata e luas fultausanga o le soifua e mai a fio ango tanunga manono masasa ai. Malitama itai e swafa ia si vai kepe ma mea po o rupi e sila fia ia le to tele e totus fruiva tu sangol soifua e mai ia fio ango sa ai vai tele sa tupaitea papa mama lolo le lei e fautu ina le mtanga luenga o leo mfatpui pui bal soifua ta ina le mama lolo le antunu o se soli tu la fono le tau mo fai e ta ofi pe fa alafi se tasi o i lato wolo sai lia. E se fulma le 5 miliona ta la se tasi foi of Soswani le malo New Zealand, le foi uofo mai molo tato watunu, o le Soswani na sainia e le vao le minstao tupe, le fionga lautumu ia a fo se va ai, ma le komisina le malo New Zealand sa monei, ia Dr. Trevor Matheson, o le malienga e whaapitua il whainga pa angai tūlanga tau tupe me tā opui swinga o le tau. E te le se vaenga o le a ngai e whainga pa angai au fiai, lui tau wha au waupe o swinga o ngongo le tau, ma ma tā opu tau ipui ngolo tātu o te no. O i tūpito i silion tau o na whaai loe le whiunga lau timu ia, o le wha ta atia leo ne fuafuanga e langolong wai fuafuanga le malo Samoa, ina ia mawhai o na puipuia mai ia fianga o ngongo le tau. E le whesiringi e pēr nisio le tunu o le mafuanga, ua tau fia e matanga luenga o leo nisio ta avale e le i mawhauwhawina, ia lātou so esu enga i se mata o polo whaanga solo pēr, mua se lia ma le lua tau sanga talu mai. Ua tali mai le sui komsina o matanga luenga o leo papa li Mona Lisa tia i keti, o ta vale iolo o yei masau salonga o le whaavilawe na maliwai na o mai le soifua se talavou i tausanga ua mawai. Ma o ta vale au fie minivan na sue leo. O lo whaonga ai na ise vaila au na viso swani mai le vaenga sue leo au se tālia. E whaonga e whana ai le pito i lalo o ta vale o lo o masalumia. Mai o le vaila au lea, e mawhai o na mawai po pipi i ei se toto i se vaenga o le ta vale, tu salava po le ale umio le whana me lave. Mai o lo wha au wau pesu e su engal mtanga luenga, ai o se mata opu o lo mulmulta i e to tele, ona o lo alia e mai ei ni tua inga e whaasanga i nisi o whaipule o le pane mene. E ese mai lea mata opu, wa wha alia fo i papari i le file e mua le kirisi masi, e le lea i o ni wha alavilave mata tia na tutupu mai, se i wanga na ai wha alavilave tau ta vale peitai e le ima mawai se soi fua. Ma le tala whai u, ua ripotia le li tio whaavau maloa ni usila, o su ngā nisi o li matama i tai sae nisi al Pasifika, o nisi o vai Samoa e mawhai on te pe eisia mo le COVID-19. Ripotia o lo sa ilia le au sae nisi Pasifika se vai ngai mawai se fesoa suani, e whaaua wai alato su enga. O le au su mai le Universitea au Kilani, Victoria, ma le Ross, o lo su ina pe feo na wha o ngā whaatasi vai Samoa, ma tong fitinga whafo mai, ma o ia fo su enga, o lo awa iai ma tau la sea Samoa. O a tātou tāna fo ia le o ngā tutono neiva yaso whasoi fo ia. Ia le nau whaafonga ma le tātou tunu le nei vaenga o le awa uli, ia le tui nātu muli na o tātou talafau le nei aso mo le atu le nganga le whaaftai tele lava ia i la tau, ia lo ngafa fo i matulanga o tātou talafau le tātou hala leo. Ia o alongo pui ali o le tātou tunu i mea o lo tutupu le nei taimi ma o le atutupu ma o lo tutupu pea, ia o halo tātou whenga ia i fo i matulanga o aso fia, ia ma le whamana tui no le Christmasi ma le tausanga fau, ia ma ne tasi mana ia tele tūlanga le sa.
a whaalongolongo atu ai le talafou le na mai le tofine ia Sevelina. I le meo le vahenga le consumer, le ala tau mawhai la tu toi wa ai le tūlanga o mea ai e mahalosi le masima. Masima, e mo i le leia, ia e sao lei pe o salami, o le o chips. Ia, o chips. Ia fia tele ia nei whanau i chips, ia mo whalo loa. Ia le ngata whanau e fia fo, ile toa tele o tangata mātutua. Ia ai sao le lei, e ia mea aina e pe o na laulau ina tu Savelina. Ia fia ia tātou, ia o le tele o le masima o lo ia te tonu. Ia. Mese ia nei whanau. Ia, e mo ia o fulele, ia ai le mwhai ia ona, ia e le mwhai o le tuinga tūlanga fulele, e le mwhai ona utau fia, ia oe te eri pe awha pe te fia, ia. Ai ama whau tanga te se i tūlou fo ia, ni ngana i lona ia soi fua malolo ina. Ia mwhai ia na, ia nta ofi. Wai pole ala una i wha cherry. Se wa lava na tausami chips. Aia ele tangwala cherry e ta ofi. Ia. O mea na tupu mai ai, pe ona awa ia langa e sao. O le maasima e whai asi a whaina i o le soi fua malolo ina tangata. Mana ia te tūlanga lea tasi o le maasina te anu nei. Oe, e se lo ia ta sa o harta la vole me ale o ona le me ele ia ele mane se marie fo ele mana ia to fo o sa ro fo le ma ia watu ia sa o ale me ale sa fo me fo ma ia ta ia na ma wa yo le me o le cancer o yo le ele ma ina fai mai o le suka na mai la ele fo le ma ia le fala au la titina tamo fai ina ia tamo fai ona lu eselo male le afo i lo tama fa le mele o le sua maria ma o no le mea ia fa pa le ni le suka le suka voile ia fa afta o le na o sau to si aki le va ngana au sa wo fai mai ia le fai ia forma o le vo ton ona ta ona ile suka ia sa o ma lo si te lo ma lo si te lo tango fio le masima ma lo si vo lo tango fio le ia sa ola o te fa ma ni le tala le anga e fai ia singa o se ia me se ata to me ai nei masima e se vo le ma lo o te lo ia pe e to fo ina se pe le ki le fa su kai le fai le teni fa mal tato office ia le suka ma tu ia ti vo le pe ola o te mai tau sita le fo ia le sunga le leo ia ele a fai mai ne tau mai mia la te fe me sta puti o fe ni suka mai ele se suka ia sa o le ala fa pe o te le o au te alu fa o fa pe po le ale mana io le tofole o le ale mana io le tofole le io se o se suka ele ai fo se ma sima ia sa le ia ai fo le ono tatu office tele la u inutiva pena ia no vai fa mo le so fu malo loina ia wa o me aia ia o me aia tai mi uma aso uma ia sa le ia ele tai mana ia sta tu samire tu mutato ai tu lo ngana pe ale tele se masima pe ale le telefu suka tono se me ai ya ole fa inga la le male onga vai wa pe ya ole ma ye sa ole ya mana ya wa fo le wa tawe le tama fa ona ole taimi le ole tele ole papa q ya o taimi ole ya ola fo le tailo e so e fina ngalo alo manatu tasi ya manatu ole to tene ni tonu ia o mea ai ane o le tau te whai ele nei te imir kiusi masima tau sanga fo. O mea ai fo ia le tau te whai yaso le vai yaso. Ia ele wa pea la e wa atau anga wale fo ile le isa ta whamta langa iso tatu i te imir tatu mai. Ia langa sau wa ai ia lo te tala no atua au i ero mātou fo i Samoa. E pei o le paule o le taimi e mau o i se awa noa e whai ini me wa pea pea se le proitai fo ile le. Ia o le oa o te mai le tala fo le tūlanga le māsimam. Ia tātou whautuanga foi, o le si whautuanga le le mo tātou tunu taimi nei. Ia awa apea foi o le ua, mo whaile tūlanga le papakiu, e le se me le anga, mea nai. Ia whautauta, ia i le tūlanga la le o le sosi, o le ono le maasima, ia wantua, ia o le alu foi le sosi to tono le, o le papakiu. Ia le to alu watu ma le sosi, ia alu watu ma le maasima. Ia ua matua o ona, ia tūlanga foi o mea tau mafa, o le vai, ia to telo la tau ia o tele na le mana o inu vai paipa
le vai foi le fa tau mai ia a pe o tama i o tava ia i o fa tau wa ba so le no o fa tau pick and save le alu le na wa man tona i le special pick and save e i vai va se le apai no vo le lo tropical la e man tua la lo su fa tama le ton e au a ngole si inga me ta meta i tonu ta i fa ia le na ia o le tulanga vo le mo le tulanga o le saunga o le so fo maloloina ia le tata no toita ua ia mo i le ia wa o le suka ma le masima ia e fo le le so fo maloloina le tangata le tio fo ia fatu sa ina ia mi o tangata i me le masima a tau le fo e fo le tangata fo le fa ula fa fo le e pe la ngana pe a mi masima te fa mai sole o wa mi pe onna masima pe fa tusa mi o tangata ile masima onna ya na foi la fa ta inga pe o fa ta ingo pe o la sunga foi le te alu sta mai ta a walu ora la fa a ingo le tama pe fa tu allora tu vai a tu le tama le o no na fini ali io sunga ri pe te ula e te longa o le matua i o ona o me le fai o fini va pe sole fa ta inga para me le va tu sai va pe o le so ya ta so be a so ma die no winga le ya na a ona ona mio pe o mio antelea ya fa tu sai ona masima ia ole na mena le fa tu sa mi o tangata mo le ona masima ona e ata ulo le ona e se mea le no vinga le masima le masima mananya a ona wa mi o fa pena fo le ona masima te no vinga le tai mi ala te tau sa mi le o vai la tau sa masima ia e mana tu ale mata la le vai atu no vinga e ona ma to ona ele no vinga le o tangata le o ona la wa mi ale ono sa ia tua manaya ya ai o lesi vanga na mai tatu tala o rimu taka hiele ia ia lena la vencha vale ia lona winga ia fa tete la tatu masalo ai wa ngao nei taimi po to nga solo le leita vale ia wale o le te fulu lena mai telefone na a fieta vale na i rimu taka hiele ia male to ono la le wa mali liu tanu mai as fia malo longa o Christmas le wa to ono tangata New Zealand mali lulu awala ya fa manatu taimi nei ya alo fa o se fa na mo se to lua marua inga ya fa mali la uta avale lungo awala ya afa pe fu tango fia le afa se o fe wai wa ta si va na va ngai ma foi ona la ve ta avale tango fia le malos ya na ala ya ele so manatu lo mo ma fa te mine te lo ta u avo ya le ta fa fonga le tunu umata to fa longo sitina le na le ilo le na le ilo mai o ilunga i la i fe he montone ele sa wene le news le si fa tu anga ta u ale mata to tunu mai sia ila to wai e o fa ungo tausanga masina e ye ni so tatu a inga sa tatu sa fa ilangi fo la mo tausanga te nei la wa le ma fa vuli le matulanga mo va pena ya e ila le taimi e alu le tina le alu e asisiana le savali ia le tupu mali mele le ilo ia o le fautuanga vo ila mar tu ala lo tatu ala le ia afa apeo e ilo la le wa alu lo tina e asisiana mana mem tulanga va pena o tai to lua ma ia mana tu al telefoni mea umana ia wa e ristem ia ole wano ngi lo wano il fa ingo papa ki ma tulanga o fiafianga o Christmas ia ale ala tu pu mal le New Zealand sa ilungai Hamilton ia na tu na sa ngali mo me sira ta tu ama tua ia wa fiafia vanga na sa vali taimi fo ile ole o uli mana ia le malu ole ea ma le la ia e fiafia la to sa vali ia le fa mana to le taimi ia o ta pena fo il ta to fa fe ia tu le tau sanga fo ia le verso fo ia lo tato ia tono le fiafia le verso muli o le masina o te sema ia fo il tato fo longa lua fe mal tono no verso muli nei o e sa usini mo lua fe bo fale o le vana ia la sini no we se ta o tu verso le sanga fo o le vana ia le resolution o le tama lo lua fe lua fa
Ai tu lang le tau sanga. Na ye ni vai ngan tau nu, nei ni vai ngan fa ale. Te le vai ngan tau nu. Le. Matua le ma se me le tau nu. Oh. Na o me tau nu wa me ya sa o e tau sanga le. Ai ni me na so fa ala va ni tau nu. Ia no so ala ve na telefone me na so fa ala va na o tau ya le a. Ia to so muri tua. Ia me foi na Ia, me sa vai taimi nei. Ia. Ia le au foi le vai foi le te washo ne fa la vela vela foi. Ah, ne fe tau. Ah, le fe tau, se tu lima. Tu lima. Tamana na tau. Tu vai. Tu vai. Ne te ia wa to sasi la foi nga malanga le to e faso. Ia. Ai sa le me la foi nga malanga mai ia no wa. Tau mo le taimi le. Ai ia la le fili mo ti Apollo vole e ono so fa ia o le faso le o lo manai. Tamala nai au te anu au te au tino yai mo ini yai le ai au te ini te la ve ai tamana wa pe yo mai fa au tafa tamana pi enge mai foi lele tamana tau tau mo le vai tau mo le vai sau mo le mo ya tau mo le ya ai tasta do presente le tasta do presente tamana ai halu so se bea Alu lima alu vai alu mole ulu. Ia, mana ia. Ia ora o faia. Ora o faia melna. Ora o le la faia. O yo na ia se me o fa. Le no fa longo no fa longo to ia. O ia le. Ia sta to fa fianga le taimi. Ia. Ma lo lava le mafuta mai. Si fonga la mua. Tato table in Pacific love. If I might on a ball, the opportuna, elelo lolo, it's a lay my for yai. Ever my, ever yen fancy, I know bye bye. Yati, ties, tia, sector, visa, music that's a gift yai. So my lo banga, fa manga yai la we banga. E uma ole polu ko for ya ko si oi fa ma fa fanga. Yeah, ale ai for yo lenga, ko isau kasi ma fa fanga. Seki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. Hey, move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body. Jump up and down. Say Maya, sing the fun. Say Pamano, still away. Make it gassy, make it was so let's say 544. Fire Lima, fire away. Yeah, everything on the way. S, Malo Musica, it's a vibe of Maya. Yati, Ties, Tia, Seka, Visa, Musica, it's a VFI. So my lo banga, fa manga yai la we banga. E uma ole polu ko for ya ko si oi fa ma fa fanga. Yeah, ale ai for yo lenga. Isau kasi ma fanga fa seki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. Hey, move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body. Jump up and down. So my lo banga fa manga yai la we banga. E uma ole polu ko for ya ko si oi fa ma fanga. Yeah, ale ai for yo lenga. Ko isau kasi ma fanga. Fa seki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. Hey, move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body. Jump up and down.
Nai whaafianga mo tātou le nei vaenga o leo hauli a whiangai fo te tātou tunu I whiau mga ruenga pēra masani iai. Ia, mahano le onu sai mahano le tau a tai mahano le ngā rurua le tātou mano tele o le tātou tunu.
ia ile nga maulunga ia olo solo le por kala me fa nga solo le nei vai nga le oli a fe nga fo tatu tunu ni solo tatu tunu ia ole na wa fe nga ila to manga luenga ia ai pe o to tele lava ila to ia ole na e fe nga pe ila to ma so malo lo ne ia so ia we ia a fai fo yo na we tango tu ila ka ia wa le wa le se wa uma ia le holiday pay ia ele se me la vesi e fu na me wa na sa vatuale tu alalo mare ia foi le fai pa le ni le ma fai le paketi o vaiaso ale winga na le winga na ta pesele na tan o na le ngor pesele na inu le o sa ia le na tonu wa inu le o sa ia inu le o sa ia awete fai awete tu ia le leanga i les a tolu tolu le inua o ya na fa so ina le tupe ma le sira me no mo wa tu la so no ngalen fa nitas ia e te tauna o mo tau sanga le te tauna e se ta tolu me le tu wa ya ima o ya le na ma fu na o mo tu e ma na ia fo ila le va ngana we mo ia tiri ai sa o le ia le me le o le tu wa tu wa le ro la po ile mo i po ile sa o le me wa tu wa ye lesi o lesi wa tu wa ye lesi ape a matalo lua fe lua fa o te fa ngo ina le upuna o tu wai ai a fa pe a mo le tatalo no ne wo umar fa so a le a tatalo no sa o i tau no o tu lua fe lua fa i o fa pe ma sorry han o a u le na umar tupi na a pe fo la wo umar ta mal ai ia o e nana wo umar tupi e tau na fa pe mai ia sa o le ia o so to o a u le na umar tupi ma ane ngata fo ina i me tau tupe a so se mea o tonu ala inga te fa longo le upule se ana le fa longo tu nga me pe na o e ana fa mai tolo o e ana fa mai se fa ile va yaso wa upuana te fa i misa ngali e masena no fa ya tevi ya te longa o elitas da fa so el bele e fai mai lo stanga te au fa pena u se o tango to fa vai mai ya o le na ma o fi na fa se me pe te vai fo na ku so wa lava le tala le o fai me te si o se ma tu e wa to lo tele ku so lo fai mai sa o o le wa ma fu lo no wingo le ala o le ala tu fe tu se me o tu ai mai o ne mana o le fe se me so o si le lo tango lo fa manga lo fa pe la fa manga lo pe la tanga tale la ta tu ileri o le mana fe se me no o le mana o le lo sa o pa la ngi le o give up ia wa se uma te lo ai stanga te e fai atu e ia la tala foi le fai mai ia e tu fa so fie lo mana ai a fai mai lo stanga te va pe o ele na mafu ai na umar tupi o ele na mafu ai na le lo matua mo va tsainga o ele na mafu ai na murtama o ele na mafu na le lo na la verta vale ia o e fai lo se sole ia sa o le vai le tu o le va matalanga sa pa o mele on sa ia famile upule pesene veni ia inu on sa ia o fi o me on sa o iso le talo fa ia o to o fi o no sa isole ia pa o me ia to on sa te ma sang on sa ha fa pe o le lava tali lo le fia o fa mai fo o le lava on sa ia to ma fa ai fa mai o le lava se mo ini me fa pe on sa tango tau le upule on sa o fea e oi ia on sa o fea e oi le tunga maue ia ma fai matalta no fia ia wa ia ni mai ia isu ngari foi te fa no to ela to mis fami ana le fia poto e fa to te o avele si va so te nei il maliu il maliu o to ainga lo atu lo tang ia la atu ia ala o fa mai ia a mea foi nala no le fa atu va atu foi o winga pe te musu e to te ave ia le so so ani le maliu si va ainga la ia le to fa mai mal tina na ia o le ata o mai na maliu le foi maliu
Ya la le te fangu mali ula le na ave ya la utup. Vai a tele ali. Vai sa tau fe taponi. Ya ai to fa malo tu le tei. O la to foi wo ta fanga. Yo le uma na ya tau do vai atu le wa mana ya mel tau to pitonu ni por Roma Wellington. Ya ai ya fa manatu tu pena I fa na wa ta maiti na tau nu wa le sami va nga ta lo. Na o ta maiti na tau nu wa le sami ma le vai va nga ta lo. Le na fa manatu tu pena ma tua. Ya tau tua nana ya fa na wo le a o ta ele ma fa ta fa le ta fanga. Ya ina ia fa mo pea le la tu sa ngale mo ma ta tua ne. Ya I vai nga umala fa pena pe ona ya fo. Ya o ya fo ia ta tu tinu ya me sine fo le fa na tu ina os fia. Kisi masi ma tau sang fo. Ya ta tu wanga ya mo le nei fo I vai aso. Se o te ni ropo le mea nei ona o sau pe lo ma fa ve aso nei mo le le o le loto fa mangalo. Ya lo bro. Te ni ropo le mea nei ana tu mo lo ma fa le to e fa aso o ria tau sang fo. Tu mo le pe lo ma fa me le o le loto fa mangalo. Ai te fiu te ma fa po ye se fo le o le fie ya. Ya le la sa o le ma fo na la tu ya. O fa pe e yai la tangata fo le o la e pi o le fia vili mai te. E o te fa mangalo tu la tu o te fia ma fo pe intanga fa pena. Fa pe. No ya la nga la fa fo tanga fa pe. Ta mala fiu e vili tu mo tino ai te yo mai la e o ata mala i ru. La fa pe e mai mo te me vili. Tamala e anu tamala I lunga ya anu wari o ya te se ya ole na ole I umale ni tau sanga ole to e fa so ya na on matu tu iatu na matu lalo atu ya vili lo uso vili lo tu fini vili la wo ya fa mangalo mai oi wa matal va ya so le lua fe lua fa e te I fa mangalo ina la wo ia te lo sta usanga lea o nga ni te usanga lua fe lua tot ia fa pe fo e fo le no tatu tal no tatu tal ye il me le va altina ma tama ia si ya se me ana na tama altina fato ese tangi vai atu ele vai atu tama fa fonga mai vai atu ele malia ia se uto lu le fato ese se tangi malingi roi mata oi se vai atu ele ngawa I mele lotro tina se matua tangi la lo tuli tangi la lo tuli e fa tu la fa meshe e me tangi ma fuma tangi la tuli ya wa langa le o fato esenga o me to fato esenga ya tina fo ya ise me o na nal tina tama se o le vai aso ale nei o le o fa le ringa fato esel tina tama fa ise ya le me le na u mana e ta wa tu ya te oi alo facilitas le ale me e tele na mana o tanga te fa la to fa le ringa le fa umul na to sanga ki se mas me to tampo ia tanga te fo ile mana o ia mata le lua I tau sanga fo wa mame uma awa e fa pe ise me fo ile la fa le tonu la te na tonu lo loto ai mata tu tau sanga fo o lo ia e te leo sa o loto ele o sa o loto lo nofo malau lua maftanga ma to maftanga le ainga ai fa mangalo le aso te va ai mata tau sanga fo te fa longo atu lo tino matua se lau pasene ia o le simelo pu e va ya o litas olea a per sa ta inga le ta o le na ta fe se a ta fe tau ile a wala ta te le te tip tilo ai ia te mile le ta fe se ai u sa te wi fa o watu te le fia e te le fa pena e te le fia a fa le lo la mata fa mangalo ia lo no winga ina o umbar mena ai o mol mena o bili la fa malama e fa e mare pu uso ai ia na pena na ta ebo na tonua ia le fete vai eu fa lo ngona te mina pe alu fa le malo uso ma la wo ma tu se avenga ma tua ma se ma tu tu se avenga ma sa le le ale tala na ma tu tu se avenga ma ai no fo ia le o langa na o le vole o le na
te whaalongo tu ai, te ola e te whaalongo tu ai, le se lau pasene lau whaalongo. E iai ale mea le mana oe, musu mai. Leva tele ina leva tele na Ia to tele vanga le sao lai le olanga fatu ese. Fatu ese atu le sunga solo malanga ma lo la tasi tanga vai te longo fia tanga te fia fatu ese te vai tali e ma futa mai. Sao loto. Le mea na tātou le tu pātama. Ia ai se mea fu le pe ia ona ta ua. Ia wa te rofa atinga taringa fo ilisi tanga ta fa pese. Wa halu le nei masina pese mai me jare li urupo ole. Ia. Wa lu nei masina pese mai fa mai. Elo le tunu. O le mele wa e man malo mai. Le na tonu wa cherry wa e maua mai. Ia. Le mea tonu wa ne. E to dalo ile steimi. Ioi, wo manu malo mai ai, wo fole wo wina mai ai la ngona ma. Ia. Ma so stangata e loto fa manga, te va ai fo linga e la titi. Le titi. Ioi. To e ole lei. I to e ole lei. Ia. To e mata mana ia. To e mata be mata. Te pe mata parang. Mata parang mo le. Almena. To anga fa to ese. To anga fa le lei. Ole sila na ole nga ole mero fa to ese. Ioi. E moseletino. Te la ititi e. Pe fai mai wa fitus fulu tau sanga ono fulu fa lima fulu. Ai mau le nganga loto fa manga. Ti vai pe ya le ti lu futas. E te savali atu le wala fa mai le si vai ngana le lama. Te wist so mai tanga ya oi. Ai sa tupi. Ya ole na wa tatu tal no alanga ta ua te le vaenga le ole loto fa mangalo. Ole fu tatu ye le va so muli. Ia. Na tatu tatali e fa pe fa folinga e mali e. Ya alanga e lo mai e le o tau. Ya e fa mangalo. Ia e lo fo le fa mangalo fo o lo ni se wo. Ya wa uia. Ya. Lei ma se vai il mele te lua se lau pasene lo fia le. O fia. Ona uma tu vaenga vo le sa uma fo sa tau fai vo le. Ave ese. O ila le wa mo. Ya? O ila le wa mo. La wa mo tanga te tau ona moina vai ma pena. Ava pea la ele o talia lo fato esenga. Ya. Me sidia na o matu watu ya. Na foi sila mai ta malo fa sili. Ai te longa oi, so se te mi o te vai ia oi. O te fai ia le tala vol. Ja. Ta fia oi ia. Ja? Ta fia oi ia. Ai o mo ta te. Io ya sa mai wa mai ale ta tu o ne yaso. Mia e momoli atu le nganga fa fitai tele lava. I lungo o tātou upenga te whailangi, i e li tātou atunuu, tātou maftanga mai lava le tāia o na leila, se ia pā ia mai nei taimi o le tātou tautua lewa wha mai nei lela tāre lua. Ia tautu toi mafuta fo le taimi a whapene le aso a tāia au, ia wao leo tele ina malolo, ia proklame, ia o le tautu toi mafuta fo ila mai li tula e fitu, se ia pā ia fo le tula ia tasi mea o le tāia o a tāia au, o le aso a tāia au, le foi la tali witato fa salonga I la lovaya e le sunga ata sesa ye le tula tasi ya e mole atu le nga fa tele ma tu te fa malulu atu foi sa mole atu pele ya wa sala foi le ngana ya e ala le tau tua la fa inga luenga I upu foi la foi lungo le tatu pokalame ya ma tu te fa malulu atu fa mangalo so ma tu fa le tonu ai ya manuia lava ya ta faonga foi o malolonga ma futanga ta faonga foi ne ya so tatu tunu ya me se foi la tu lo nga lue alofa tele atu mo tātou watinu, tātou tu e whelo I tai au, le tu lai fitu le taimasani, ia whamunia tele atu o le tātou watinu Samoa, ia mamātou whātou wha soifua, ia le mamano le tātou watinu, wha soifua ia. Wha soifua ia. Yes.
While